Génesis. Génesis capítulo 1. Chiknaj spisil bitik ay. Ta xjajch'ibal Dios la spas spisil te bitik aye, ch'ulchan balumilal. Te balumilal jich nax ay, ma chajbanbiluk, spamal ay ta ijk'inal te ja'e. Te Espíritu yu'un te Diose xlichet ta ba ja'. La yal te Diose: Ak'a sakubuk k'inal, xchi. Jich a sakub te k'inale. Dios la yil te bit'il lek te sakil k'inale, sok chak' k'ejp la yak'. K'ejp k'ot te sakil k'inale, k'ejp k'ot te ijk'inale. Dios la yak'be sbiil te sakil k'inale, k'aaleltik sbiil k'ot yu'un. Sok la yak'be sbiil te ijk'inale, ajk'ubal sbiil k'ot yu'un. Te yijk'ubel k'inal sok te sakubel k'inale, ja' sbabial k'aal abi. Sok la yal te Diose: Ak'a chiknajuk muel xyaxal te ch'ulchane, ak'a sk'ep sba muel ta sbat te ja'e, sok ak'a spaman sba ta ye'tal, xchi. Jich pastaj yu'un. Jich la xchiknantes muel xyaxal ch'ulchan te Diose, para te la yak' te ja' te ay ta ye'tal te xyaxal ch'ulchane, para te la yak' te ja' te ay ta sbae. Dios la yak'be sbiil te xyaxal muele, ch'ulchan sbiil k'ot yu'un. Te yijk'ubel k'inal sok te sakubel k'inale, ja' xchebal k'aal abi. Sok la yal te Diose: Te ja' te ay ta ya'nil xyaxal te ch'ulchane, jun nax ya'bil ak'a k'otok. Ak'a chiknajuk te lum k'inale, xchi. Jich pastaj yu'un. Dios la yak'be sbiil te k'inal te takejemixe, lum k'inal sbiil k'ot yu'un. Ta bay la stsob sba te ja'e, mar sbiil k'ot yu'un stukel. Lek la yil te Diose. Jich yu'un la yal: Ak'a ch'iuk te'etik sok ch'in wamaletik ta lum k'inal. Te wamal te ya yak' sbak'e, sok te'etik te ya yak' site, chikan bi yilel sit ta jujujchajpe, xchi. Jich pastaj yu'un. Jich a ch'i spisil te'etik wamaletik te ya sitinik ta lum k'inal, te ch'in wamaletik te ya yak' sbak'e, te te'etik te ya yak' site, chikan bi yilel sit te jujujchajpe. Lek ay ta spisil la yil te Diose. Te yijk'ubel k'inal sok te sakubel k'inale, ja' yoxebal k'aal abi. La yal te Diose: Ak'a chiknajuk bitik xlemlajanik ta xyaxal te ch'ulchane, swenta yu'un ya xchiknaj k'inal ta balumilal yu'un. Para te ya xk'ot te k'aaleltike, sok para te ya xk'ot te ajk'ubale, swenta yu'un ya yich' ajtael a te jujun k'aal, te jujun u, sok te jujun ja'wile, xchi. Jich pastaj yu'un. Dios la spas cheb muk'ul lusetik te ya xtilike. Ja' ya swentain yak'el sakil k'inal ta k'aaleltik te muk'e, te ch'ine ja' ya swentain te ajk'ubale. Sok la spas te ek'etike. Dios la yak' ta xyaxal ch'ulchan, swenta yu'un jich me ya sakub k'inal ta balumilal a. Ta k'aaleltik sok ta ajk'ubal, ya me sjel sba te sakil k'inal sok te ijk'inale. Lek la yil te Diose. Te yijk'ubel k'inal sok te sakubel k'inale, ja' xchanebal k'aal abi. La yal te Diose: Ak'a chiknajuk te bitik ya xkujxinik ta ja', sok mutetik te ya xwilik ta sba te balumilale, xchi. Jich pastaj yu'un. Ja'nix jich Dios la xchiknantes muk'ul xchanul ja', sok spisil te bitik ya xkujxinik ta ja' te ya x-ainik tey a te jujujchajpe, sok spisil ta jchajp mutetik te ya xwilike. Lek la yil te Diose. Jich yu'un la yak'be bendición, jich la yal: Esmajanik, nojesaik te ja'etike, mutetik, esmajanik ta balumilal, xchi. Te yijk'ubel k'inal sok te sakubel k'inal, ja' yo'ebal k'aal abi. La yal te Diose: Ak'a chiknajuk ta lum k'inal spisil ta jchajp chambalametik, te alak'il chambalametik, sok te ja'mal chambalametike, sok te chanetik te ya stas sbaik ta lum k'inale, xchi. Jich pastaj yu'un. Dios la spas spisil chambalametik ta balumilal ta jujujchajp. Lek la yil te Diose. Sok la yal: Ya me jpastik winik te jich yilel te bit'il jo'otike. Ja' me ya swentain spisil te xchayul ja'etik, spisil te mutetik, spisil te alak'il chambalametik, te ja'mal chambalametik, sok spisil te chanetik te ya stas sbaik ta lum k'inale, xchi. Jich pastaj yu'un Dios te winike, jich yilel te bit'il Diose. Tul winik sok tul ants la spas. Dios la yak'be bendición, jich la yalbey: Esmajanik ta lek, nojesaik ta spamal te balumilale, tuntesaik te k'inale. Ja' me ya awentainik xchayul ja'etik sok te mutetike, sok spisil te chambalametik te ya xbeenik ta lum k'inale, xchi. Dios la yal: Ay awa'iyik stojol, kak'obeyex awe'elinik spisil awal ts'unubil te ya xju' ta tuntesel sit te ya yak' ta lum k'inale. Sok spisil te te' te ya xju' ta lo'el te site, ja' me ya awe'elinik. Ta spisil te ja'mal chambalametik te ayik ta balumilale, sok te ya sta sbaik ta lum k'inale, sok ta spisil te mutetike, ja' me swe'elik ya xk'ot uk spisil te wamaletik te ya xch'iik ta k'inale, xi te Diose. Jich pastaj yu'un. Dios la yil te jelawen yutsil ta spisil te bitik pasbil yu'une. Te yijk'ubel k'inal sok te sakubel k'inale, ja' swakebal k'aal abi. Génesis capítulo 2. Jich ju' ta chiknantesel te ch'ulchan balumilal sok spisil te bitik nojel tey ae. Ta sjukebal k'aal lajemix yo'tan ta spasel spisil ya'tel a te Diose, sok la xkux yo'tan yu'un spisil te ya'tel te la xchiknantes ta pasele. La yak'bey bendición te sjukebal k'aal sok la xch'ultes. Ja' yu'un te la xkux yo'tan ta swenta spisil ya'tel te la spase. Jich ay sk'oplal te bit'il chiknaj te ch'ulchan balumilale. Te winik ayin ta t'ujbil awal ts'unubil Edén. Te k'alal pastaj yu'un Kajwaltik Dios te balumilal sok te ch'ulchane, ma to ayuk ta lum k'inal spisil ta jchajp te te'etik wamaletik. Melel te Kajwaltik Diose ma to ba ya yak' tel ja'al ta balumilal a, sok ma to ayuk winik te ya x-a'tej ta lum k'inale. Ja'uk me to, ay moj tel ta lum k'inal te ja' te ya yajch'es spamal te k'inale. Jich te Dios la spas ta ts'ubil lum jtul winik, la sjujch'ibey sni', jich kuxul k'ot. Jich kaj ta kuxinel ta k'inal te winike. Te Kajwaltik Dios la yak' ta awal ts'unubil ta stojol slok'ib k'aal, Edén sbiil te k'inale. Tey la yak' a te winik te pastaj yu'une. Te Kajwaltik Dios la yak' ch'iuk ta lum k'inal spisil ta jchajp te'etik te t'ujbil sba sok te lek ta lo'el site. Sok la yak' xan pejte' ta yolil te awal ts'unubil te ya yak' kuxinel. Sok ay yan pejte' te ya yak' ta na'el te bila lek sok te bila ma lekuke. Ay muk' ja' jajchem tey a ta Edén, swenta yu'un ya ya'lelin te awal ts'unubile. Chaneb k'ot ta lok'el. Pisón sbiil te sbabiale, ja' te sjoytayes spamal sk'inal a bila te ba ya xlok' oro. Bin nax yutsil te oro ya xlok' ta a bila. Sok ay xuch'il te' tey a te t'ujbil yik'e sok cornalina. Gihón sbiil te schebale, ja' te sjoytayes spamal sk'inal Cus. Tigris sbiil te yoxebale, ja' te ya x-okin k'axel ta stojol slok'il k'aal ta sk'inal Asiria. Éufrates sbiil te schanebale. Te Kajwaltik Dios la yak' ainuk te winik ta yolil awal ts'unubil te Edén sbiile, swenta yu'un ya me x-a'tej ta lum k'inal, sok ya me skanantay. Te Diose jich la spas ta mandal te winike: Spisil te' te ay ta awal ts'unubil ya xju' ya alobey sit. Ja' nax te te' swenta sna'el te bila lek sok te bila ma lekuke, ma me xalobe sit stukel. Melel teme la alobe site, ya me xlajat yu'un, xi'. Sok jich la yal te Diose: Ma lekuk te stukel ya x-ayin te winike, ya me jpasbey snujp te ya skoltay sba soke, xi'. Jich te Kajwaltik Dios ta ts'ubil lum la xchiknantes spisil chambalametik te ayik ta balumilal sok spisil mutetik. La yik'bey tel ta stojol Adán, swenta yu'un ya yil bi sbiil ya yak'bey stukel. Te bit'il nix sbiil ak'bot yu'un Adán te chambalametike, jich nix sbiil k'ot abi. Jich te Adán la slebey sbiil spisil ta jchajp chambalametik. Ja'uk me to ma wejt' snujp stukel te Adán te ya xju' skoltay sba soke. Jich yu'un te Kajwaltik Diose la yak'bey ochok swayel te Adán, k'ub ta lek te swayele. La slok'esbey jch'ix sbakel smoch. La smakbey te banti la slok'esbeye. Te Dios la spas ta ants te jch'ix sbakel smoch la slok'esbey te winike, sok la yak'bey ta stojol. Jich la yal te Adán: Ja' jbakel sok ja' jbak'etal in to, ants sbiil ya xk'ot, melel chiknaj ta winik, xi'. Ja' swentail te ya yijkitay sme' stat te winike, ya yik' sba sok te yiname. Jun a sbak'etalik ya xk'ot. T'anal ta schebalik te Adán sok te yiname. Ja'uk me to, ma ba k'exawik yu'un. Génesis capítulo 3. Adán sok Eva la sk'axintaybeyik smandal Dios. Te chane k'ax jich sp'ijil yu'un lo'laywane a spisil te bit'il yantik ja'mal chambalametik ta k'inal pasbil yu'un te Diose. La sjojk'obey te antse. Jich bal yalobat te Diose: Ma me xalobey sit spisil te te'etik te ayik ta awal ts'unubil, xi bal te Diose, la yut. Te ants la yalbe te chane: Ya la xju' ya jlobeytik sit biluk te'etik te ay ta awal ts'unubil. Ja' nax te sit te te' te ay ta yolil te awal ts'unubile, yalobbotik te Diose: Ma me xalobey sit stukel, sok ma me xapikbey sit stukel, ya me xlajat yu'un, xchi te Diose, la yut. Te chan jich la yalbey te antse: Ma meleluk, ma sna' xlajat yu'un. Sna'oj stojol Dios te bi ora ya alo'bey sit, ya me ana'ik stojol te bila lek sok te bila ma lekuke. Pajal ya xk'oex sok te Diose, xchi. La yil ants te bit'il t'ujbil sok te lek ta lo'el sit te te'e, sok la yil te lek ta tuuntesel te bit'il ya yak' p'ijil o'tanil teme ay mach'a ya slo'e. Jich yu'un la sk'ok slo' sok la yak'bey slo' uuk te smamlale. Jich ajambot sit ta schebalik, la sna'ik stojol te bit'il t'analike. Jich yu'un la sts'isik ya'benal higuera, la smak sbak'etalik a. Te k'alal yakalix ta malel k'aal a, te winik sok te antse la ya'ibeyik sk'op te Kajwaltik Dios te yak ta beel ta awal ts'unubile. Ora k'an snak' sbaik ta sit Kajwaltik Dios ta ba yolil te'etik te ayik ta awal ts'unubile. Te Dios la ya'otat tel sk'opon te winike, jich la sjojk'obe: ¿Banti ayat? la yut. La sjak' te winike: La ka'iy stojol yakat ta beel ta yolil awal ts'unubil. Xiwon, yu'un t'analon, jich la jnak' jba, la yut. Jich la sjojk'obey te Diose: ¿Mach'a la yalbat te bit'il t'analate? ¿Yu'un bal alo'bey sit te te' te la kalbat, ma xalo'bey sit te la kutate? xchi. La sjak' te winike: Ja' la yak'bon jlo' te ants te la awak'bon joine. Jich la jlo'bey sit, xchi. Jich yu'un te Kajwaltik Dios la sjojk'obey te antse: ¿Bi yu'un jich la apas? xchi. La yal te antse: Ja' la slo'layon te chane, jich la jlo' te sit te'e, xchi. Te Kajwaltik Dios jich la yalbe te chane: Te bit'il jich la apas, k'ax jich bolobix ak'oplal te bit'il spisil yantik chambalametik. Ya me atas aba te ya xbenate, sok ts'ubil lum ya alo' te jayeb k'aal kuxulat ta k'inal. Ya me kak' te kontro ya awil aba sok te antse, sok te ats'umbale kontro ya yil sba sok te sts'umbale. Ja' me ya yejch'entes sba ta ajol ta patil te alnich'an yu'une. Yan te ja'ate, yit nax yakan ya awejch'entesbey atukel, xchi sk'oplal yu'un. Te Diose jich la yalbey te antse: Ya me xtoy awokol ta alajel, ay me xk'uxul ya x-alajat. Te bila ya sk'an te abak'etale, ja' me ay ta swenta te amamlale, ja' me ya ach'uunbey smandal stukel, xchi sk'oplal. Yan te winike, jich albot yu'un te Kajwaltike: Te bit'il la ach'uunbey sk'op te awinam te la alo'bey sit te te' te la kalbate, ma me xalo'bey sit te la kutate, bolop me sk'oplal te lum k'inal ta awenta. Ay awokol ya xwe'at te jayeb k'aal ya xk'axat ta k'inale. Ya me x-esmaj ch'ixetik, ja' me ya alo'ik te bok itaj te ya xch'i ta k'inale. Buen chik ya x-ak'botat te bit'il ya ata awe'ele, ja' to te k'alal ya sujt'at ta lum k'inal, melel ta ts'ubil lum pastajat, ja' nix jich ta ts'ubil lum ya sujtat, xchi te Diose. Te winike la slebey sbiil te yiname, Eva sbiil k'ot yu'un, yu'un ja' me'il k'ot yu'un spisil yantik. Dios la spasbey sk'u' ta snujk'ulel chambalam te winike sok te yiname, la yak'bey slapik. Sok jich la yal te Diose: Pajal k'ootik sok te ants winike, te bit'il ya sna'ik te bila lek sok te bila ma lekuke. Jich yu'un ma me xyak' tel sk'ab stsakbey sit slo' te te' te ya yak' kuxinele. Melel teme ya slo'bey site, ya me xkuxin sbajtel ora yu'un, xchi. Jich yu'un te Kajwaltik la stikun lok'el ta awal ts'unubil te Edén sbiile, swenta yu'un ya x-a'tej ta lum k'inal te ja' nix pastajem ae. Jich alok'esot ta awal ts'unubil te ants winike. Ta stojol slok'eb k'aal Dios la yak' querubinetik, sok ay puñal yak ta tilel tey a te bayuk nax ya sjimulay sbae. Swenta yu'un ma me ayuk mach'a ya xk'ot ta banti ay te te' te ya yak' kuxinele. Génesis capítulo 4. Caín sok Abel. Jich te Adán la sjoin ta wayel te Eva, ja' te yiname, jich la yik' yal: Jich ayin te Caín. Ayix jtul kal, kerem yak'obon te Diose, xchi. Patil tal yuts', Abel sbiil k'ot yu'un. Te Abel la yat'elin xch'ijtesel chij, yan te Caín la yat'elin sts'unel awal ts'unubil ta lum k'inal stukel. La sta yorail te la yak'bey smajtan Dios te Caine, ja' la yak' te sit yawal sts'unube. Yan te Abel, ja' la yak' te sba yalatak xchij te buen jujp'ene. Te Dios lek yo'tan yu'un te Abel sok te majtanil la yak'e. Yan te Caín, ma lekuk yo'tan Dios yu'un te smajt'an te la yak'beye. Jich te Caín, bayal la ilin yu'un, yanaj sit yu'un te yilimbae. Te Dios jich la yalbe te Caín: ¿Bistuk ilinat? sok bistuk yanaj asit. Te yu'unuk lek te abat'ele, ma ba lekuk ak'oplal ya xk'oat yu'un te jichuke. Yan teme ma lekuk te abat'ele, ja' me ya ya'batinat te mulile. Ja'uk me to, ya xju' awu'un skomel te mulil te jichuke, la yut. Te Caín la yalbe te Abel, ja' te yijts'ine: Konik ta paxial, la yut. Jich yu'un te bit'il la sjoin sbaik bael ta paxial, te Caín la stsak te yijts'ine, ja' te Abel, la smil. Dios la sjojk'obey te Caín: ¿Banti ay te awijts'in Abel?, la yut. La sjak' te Caíne: Ma xkil. ¿Yu'un bal jo'on jkanantayet te kijts'ine?, xchi. Te Diose jich la yalbey: ¿Bi yu'un jich la apas? Ja' la yalat te xch'ich'el awijts'in te la amalbey ta lum k'inale. Jich yu'un, bolobix ak'oplal li' ta lum k'inal to te la amalbey xch'ich'el te awijts'ine. Te k'alal ya awa'y awal ta lum k'inal, ma me xyak' sit. Melmonel ya xk'axat ta k'inal, sok ma xwejt banti ya x-aynat, xchi sk'oplal yu'un te Diose. Te Caín la yalbe te Diose: Bayal ayon ta castigo, ma xkujch' ku'un. Melel ya atenon lok'el ta k'inal, sok ma xawak'benix kilbat asit. Melmonel ya xk'oon, sok ma xwejt ba ya x-aynon. Spisil mach'a ya staon, ya me smilon, xchi. Te Dios la yalbe: Teme ay mach'a ya smilate, jukeb vuelta ya x-esmaj castigo ta stojol, xchi. Jich yu'un te Kajwaltik la yak'be señail te spak'etal te Caín, swenta yu'un ma me ayuk mach'a ya xmilot yu'un. Jich alok' ta stojol Dios te Caín, ba ayinuk ta Nod ay ta stojol slok'ib k'aal yu'un Edén. Sts'umbal Caín. Te Caín la sjoin ta wayel te yiname, jich la yik' yal: Enoc sbiil k'ot. Sok la spas muk'ul lum te Caín, Enoc sbiil k'ot yu'un te lume, ja' la yak'be sbiilin te sbiil snich'ane. Ja' snich'an Enoc te Irad, ja' snich'an Irad te Mehujael, ja' snich'an Mehujael te Metusael, ja' snich'an Metusael te Lamec. Te Lamec la yik' cheb yinam, Ada sbiil te jtule, Zila sbiil te yane. Alaj te Ada, Jabal sbiil k'ot te yale. Ja' sts'umbal spisil te mach'atik snaineik nail pak' sok te ya'telinejik xch'ijt'esel te chambalametike. Ay yijts'in, Jubal sbiil. Ja' sts'umbal ta spisil te mach'atik ya stijik arpa sok te amaye. Te Zila, alaj uuk, Tubal-caín sbiil k'ot te yale. La ya'telin stenel tak'in. La sna' spasel spisil te bila ya xpastaj ta bronce sok hierro. Ay yijts'in ach'ix te Tubal-caín, Naama sbiil. Te Lamec ay jun vuelta la yalbe ta xchebal te yiname: Ja'ex Ada sok Zila, aybon awa'iy stojol jk'op ta lek. Ay jtul winik la jmil, yu'un la yejch'enteson. La jmil jtul kerem, yu'un la smajon. Teme jukeb vuelta ya x-esmaj castigo ya yich' te mach'a ya smil te Caine, yan te mach'a ya smilone, te jukeb vuelta ya x-esmaj 99 vuelta castigo ya yich', xchi te Lamec. Yoxebal yal snich'an Adán sok Eva. Te Adán la sjoin xan ta wayel te yiname, ayin yal te Eva, Set sbiil k'ot yu'un, melel la yal: Dios la yak'bon yan kal swenta sjelol te Abel te la smilbon te Caín, xi yu'un. Ayin snich'an te Set, Enós sbiil k'ot, ja' yorail te kaj yalbeik wokol ta stojol Kajwaltik te ants winiketike. Génesis capítulo 5. Kajal kas sts'umbal Adán. Jich ay te lista yu'un sts'umbal Adán. K'alal Dios la spas te ants winik, pajal yilel sok Dios te la spase. Jtul winik sok jtul ants spastaj yu'un, sok la yak'be bendición. K'alal pastajik, Dios la yal: Ants winik me ya xk'ot te sbiilike, xi. Ay 10 sjuk winik ya'bilal a te Adán te k'alal ayin te snich'ane, Set k'ot te sbiile. Pajal yilel sok te state. Cha'bajk xan ja'bil kuxin te Adán te k'alal ayinemix a te Set, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 10 sjuk winik yoxbajk ja'bil kuxin te Adán, laj bael. Ay jo'eb swak winik ya'bilal te Set te k'alal ayin snich'an, Enós sbiil k'ot yu'un. Patil kuxin xan te Set jukeb yoxbajk ja'bil, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 15 swak winik yoxbajk ja'bil kuxin te Set, laj bael. Ay 10 yo'winik ya'bilal te Enós te k'alal ayin snich'an, Cainán sbiil k'ot yu'un. Patil, 175 ja'wil te Enós, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 586 ja'wil kuxin te Enós, la jbael. Ay 120 ya'wilal te Cainán k'alal ay snich'an, Mahalaleel sbiil k'ot yu'un. Patil kuxin xan te Cainán 150 ja'wil, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 186 ja'wil kuxin te Cainán, la jbael. Ay 25 ya'wilal te Mahalaleel k'alal ayin snich'an, Jared sbiil k'ot yu'un. Patil, 125 ja'wil kuxin xan, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 154 ja'wil kuxin te Mahalaleel, la jbael. Ay 220 ya'wilal te Jared k'alal ayin snich'an, Enoc sbiil k'ot yu'un. Patil, 200 xan ja'wil kuxin te Jared, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 250 ja'wil kuxin te Jared, la jbael. Ay 25 ya'wilal te Enoc k'alal ayin snich'an, Matusalén sbiil k'ot yu'un. Sjoy sba sok Dios te Enoc te la spasbey sk'anjel yo'tane. Patil, 150 xan ja'wil kuxin k'alal ayinemix a te Matusalén, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, kuxin 510 ja'wil te Enoc. Sjoynej Dios te la spasbey sk'anjel yo'tan. K'ot yorail te ma chikanuk bay bajt, ik'ot bael yu'un Dios. Ay 710 ya'wilal te Matusalén k'alal ayin snich'an, Lamec k'ot te sbiile. Patil, kuxin xan te Matusalén 250 ja'wil, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 250 ja'wil kuxin te Matusalén, la jbael. Ay 210 ya'wilal te Lamec te k'alal ayin snich'an. Noé sbiil k'ot yu'un te snich'ane, yu'un jich la yal: Skaj te la yak' bolobok sk'oplal lum k'inal te Diose, ja' ay jwokoltik ta a'tel ta jk'abtik yu'un. Te alale, ya me yak'botik jkux ko'tantik, xi' sk'oplal yu'un. K'alal ayin Noé, 175 ja'wil kuxin xan te Lamec, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ta spisil, 250 ja'wil kuxin te Lamec, la jbael. Ay 220 ya'wilal te Noé k'alal ayin te snich'nabe, Sem, Cam sok Jafet sbiil k'ot yu'un. Génesis capítulo 6. Amen yo'tan te ants winiketike. K'alal kaj esmajuk ants winiketik ta balumilal, sok te k'alal ayin yal snich'nabik, te mach'atik yal snich'an Dios, la stsaik ta bay buen t'ujbil te yantsil nich'nab te ants winiketike, jich la yik' yinaminik ta bay la smulanike. La yal te Kajwaltike: Ma xkak' te ya xkuxinik sbajtel k'inal te ants winiketike, te melel bak'et nax, 60 ya'wilal ya xk'ot yorail jujujtul, xi sk'oplal yu'un. Te mach'atik najtil winiketik chiknajik ta balumilal te k'alal la yik' sbaik sok yantsil nich'nab winiketik te snich'nab te Diose, sok chiknajik xan ta patil bael. Ja'ik te mach'atik pujk'em sk'oplalik te bit'il tulanik ta namey k'inale. La yil te Kajwaltik te bit'il toyix te bila amen ya spasik te mach'atik ayik ta balumilale, sok la yil te bit'il ma lekuk te bitik ya snopilay ta yo'tanik spisil ora. Jich yu'un, bayal la smel yo'tan yu'un te la spas te ants winiketike. K'ax to xan la smel yo'tan. Jich yu'un la yal: Ya me jtub ta balumilal spisil ants winiketik te pastajem ku'un, sok te chambalametik, te chanetik te ya sta sbaik ta beel, sok te mutetike, yu'un tojol pasta ku'un, xi. Yan te Noé, lek ilot yu'un Kajwaltik stukel. Noé la spas barco. Ja' sk'oplal te Noé. Toj yo'tan te Noé, spisil ora la sch'uunbe smandal te Diose, ta spisil te mach'atik ayik ta k'inal, ja' nax lek yo'tan stukel, ya spasbey sk'anjel yo'tan Dios ta spisil ora. Ayin snich'nab te Noé, Sem, Cam sok Jafet sbiilik te oxtul snich'nabe. Te Dios la yil te nojemix ta mulil sok ta uts'inwanej ta spamal k'inal, melel bolobenix spisil te ants winiketike. Te bit'il la yil te Diose, jich la yalbe te Noé: Jnopojix te ya jtub spisil ants winiketik, yu'un ja' ta swentaik te bayal uts'inwanej ta balumilale. Jich yu'un pajal meyaj lajin sok spisil te bitik aye. Yan te ja'ate, pasa jun barco ta te' te ay xuch'ile, stsalatsal me ya apas te barcoe. Ya me apak' ta xuch' ta yutil sok ta spat, swenta yu'un ma x-och ja'a. Jich me smuk'ul ya apas. 175 metros najtil, sok 850 metros sjamalul, sok 130 metros toylejal te barcoe. Ox kaj me xapas, sok ya me apasbey sventanail te barco. 1 me metro ya xlok' ta nopol sba ya xk'ot, sok ya me apasbey sti' te barcoe. Melel ya xtal pulemal ku'un ta balumilal, ya me xlaj spisil ants-winiketik sok chambalametik te kuxajtik ta yanil ch'ulchan. Spisil ya xlaj bitik ay ta balumilal. Yan te ja'ate, k'axel me ya xk'ot ta wenta te trato ku'une. Sok ya me x-ochat ta barco, sok anich'nab, sok awinam, sok yinamik te anich'nabe. Spisil bitik kuxajtik, cheb cheb me ya awik' ochel ta barco jujujchajp, stat sok sme', swenta yu'un pajal ya xkuxinat sok. Ta spisil ta jchajp mutetik, sok ta spisil ta jchajp alak'il chambalametik, sok ta spisil ta jchajp chanetik ta k'inal, cha'chajkojt jujujchajp ya awik' ochel, swenta yu'un jich me ya xkuxinik. Sok spisil ta jchajp we'eliletik, tsoba ochel ta barco. Ja' me ya awe'elinik sok te mach'atik ya ajoyintay a, sok nix te chambalametike, xchi sk'oplal. Jich la spas te Noé spisil te bitik albot ta mandal yu'un te Diose. Génesis capítulo 7. Tal pulemal. Te Kajwaltik la yalbe te Noé: Ochan ta barco sok spisil mach'a ay awu'un. Melel ta spisil te mach'atik ayik ta k'inal, ja'at nax atukel te ya apasbon sk'anjel ko'tan ya kile. Te chambalametik lek sk'oplal, ya me awik' ochel jukeb ta jkojt stat sok jukeb ta jkojt sme' ta jujujchajp. Yan te chambalam te ma lekuk sk'oplale, ya me awik' ochel ta jujujchajp kojt stat sok kojt sme'. Ja' nix jich te ja'mal mutetike, jukeb ta jkojt stat sok jukeb ta jkojt sme' ta jujujchajp. Swenta yu'un jich ma xtub sts'umbal ta spamal balumilal. Melel ta sjukebal k'aal ya xtal ja'al ku'un ta balumilal 40 k'aal sok 40 ajk'ubal, sok ya me jtub spisil bitik kuxajtik te pasbil ku'un ta balumilal, xchi. Te Noé jich la spas te bit'il pasot ta mandal yu'un te Kajwaltike. Ay 300 ya'wilal a te Noé k'alal tal pulemal ta balumilal. Och ta barco te Noé sok snich'nab sok yinam sok yinam te snich'nabe, skaj te pulemale. Te chambalametik te lek sk'oplal sok te chambalametik te ma lekuk sk'oplale, sok mutetik, sok spisil te bitik staslajan ya xbeen ta lum k'inal, ochik ta barco sok te Noé. Kojt stat sok kojt sme' te jujujchajp, jich bit'il pasot ta mandal yu'un te Diose. Ta sjukebal k'aal a, tal pulemal ta balumilal. K'alal ay 300 ya'wilal te Noé, ta sjuklajunebal sk'aalelal te schebal u, jich ora t'om lok'el tel ja'etik ta mar, sok jich ora mal koel tel ja'al ta ch'ulchan. 40 k'aal sok 40 ajk'ubal la yak' ja'al ta sba te balumilale. Ja' yorail och ta barco te Noé sok te snich'nabe, te Sem, Cam, sok te Jafet, sok yinam te Noé, sok yinamik te oxtul snich'nabe. Sok och spisil te ja'mal chambalametik sok te alak'il chambalametik ta schajbal chajp, sok spisil chambalametik te staslajan ya xbeen ta balumilal ta chajbal chajpe, sok spisil ta jchajp te mutetike. Och sok Noé ta barco cha'chakojt jujujchajp ta spisil te bitik kuxajtik ta k'inal. Ta spisil bitik kuxajtik, kojt stat sok kojt sme' ochik sok. Jich nix bit'il pasot ta mandal yu'un te Diose. Te k'alal ochemikix ta spisilik a, Dios la smakbey sti' te barcoe. 40 k'aal noj moel ja' ta sba te balumilale, jich mujk' ta ja' te balumilale. K'alal yak ta toyel te ja'e, likot moel yu'un te barcoe. Yan yan ta toyel te ja' ta balumilal, spisil mukot ta ja'. Yan te barco kajaj ta ba ja' stukel. Mukot ta ja' te balumilale, sok ta bay toyol witstikil mujk' ta ja'. K'axem ta 6 metro mujk' ta ja' spisil te witstikile. Jich laj spisil te ants-winiketik ta balumilal, sok mutetik, sok alak'il chambalametik, sok te yantik ja'mal chambalametik, sok spisil chambalam te staslajan ya xbeen ta balumilale. Laj spisil te bitik kuxajtik ta balumilal te ya yich'ik ik'e. K'axel laj ta balumilal spisil ants-winiketik sok chambalametik, chanetik, sok spisil ta jchajp mutetik. Stukel xanix kuxul jilel te Noé sok spisil te bitik kuxajtik sjoinej ta barco. 118 ta ja' te balumilale. Génesis capítulo 8. Ts'uj koel te ja'e. Te Diose la sna' te Noé sok spisil chambalametik sok spisil bitik kuxajtik sjoinej ta barco. Jich te Diose la yak' tulan ik' ta balumilal, jich sts'uj koel te ja'e. Majkik ta bay t'om lok'el tel ja'etik ta mar sok ta bay mal koel tel ja'al ta ch'ulchan, jich kom te ja'ale. K'unk'un ts'uj te ja' ta balumilal. K'axix 18 k'aal a. Ta sjuklajunebal k'aal ta sjukebal u, k'o'onajuk te barco ta witstikil Ararat sbiile. Skech konax ta ts'ujel koel te ja' k'alal ta slajunebal u. Ta sba k'aalil te slajunebal u chiknaj te jol witstikile. K'axix 20 k'aal a, te Noé la sjambey sventanail te barco te pasbil yu'une. La skoltay lok'el jkojt mut te joj sbiile. Wil bael, bayuk nax bajt, ja' to k'alal tub te ja' te ay ta balumilal. Sok la yak' bael jkojt tsumut, yu'un yo'tan yil teme chikanix te lum k'inale. Te stsumute ma la sta bay ya xlujch'a. Jich sujt tel ta barco, yu'un ay to ja' ta spamal te balumilale. Jich te Noé la yak' lok'el sk'ab, la stsak ochel ta barco. La smailiy jukeb xan k'aal, la scha' lok'el xan bael ta barco te stsumute. Malix k'aal a te sujt'el ta stojol te stsumute, slutoj tel ya'benal olivo. Jich la sna' stojol te Noé te bit'il chikanix te lum k'inale. La smailiy xan jukeb k'aal, la scha' lok'el xan bael te stsumute. Tey ma ba sujt'ix tel ta stojol a. Jich tub ja' ta balumilal ta sba k'aalil ta sbabial u. Te ayix jun sbuluch winik xcha'baj ya'wilal a te Noé. Jich te Noé la slok'esbey smajk'il te barcoe, la sk'eluy te k'inale, la yil te bit'il takejemix te lum k'inale. Ta 26 k'aal yu'un ta xchebal u, takejix ta lek a te lum k'inale. Te Diose la yalbe te Noé: Lok'an ta barco, ja'at sok awinam, sok anich'nab, sok yinamik te anich'nabe. Sok ya me alok'es spisil bitik kuxajtik, ja' te mutetik sok chambalametik sok te yantik chambalametik te staslajan ya xbeenik ta balumilal. Ak'a beenikuk ta spamal te k'inale, ak'a esmajikuk ta balumilal, xi'. Jich lok' ta barco te Noé, te snich'nab, te yinam, sok te yinam te snich'nabe. Lok'ik ta spisilik te alak'il chambalametik sok te ja'mal chambalametik, sok spisil yantik chambalametik te staslajan ya xbeenik, sok spisil te mutetike. Te Noé la spasbe skajtijib smajt'an Kajwaltik, la stsat te chambalametik sok te mutetik te lek sk'oplale. Jujuj kojt ta chajpal chajp la smilbey smajt'anin te Diose, sok la xchik'bey sk'ojt'ol ta skajtijib. Te Kajwaltik la ya'iybe sbujts' te yik' te milbil smajt'ane. Jich yu'un la yal ta yo'tan: Mayuk bi ora ya kak'bey xan castigo te balumilal ta skaj te ants winiketike. Melel ta yalalilik to te mero ma lekuk te bitik ya snopilay ta yo'tanik. Ma ba ya jtub xan te bitik kuxajtik ta k'inal jich bit'il te la jpasixe. Te jayeb k'aal te ay te balumilale, ma xch'ay te bit'il ay yorail awal sok ay yorail k'ajoj, ay me yorail sik sok ay me yorail k'ajk'alel k'inal, ay me yorail verano sok ay me yorail invierno, ay me k'aal sok ay ajk'ubal ta balumilal, xi'. Génesis capítulo 9. Dios la spas trato sok Noé. Dios la yak'bey bendición te Noé sok te snich'nabe, jich la yalbey: Esmajanik, nojesaik xan te k'inale. Ya me xnijk'ik yu'un xiwel ta atojolik spisil chambalametik te ayik ta k'inal. Ak'bilex me ta ak'abik spisil mutetik ayik ta sjamalul ch'ulchan, sok spisil bitik kuxajtik ta balumilal, sok spisil chayetik ayik ta ja'. Ja' me ya awe'elinik spisil bitik kuxajtik te ya xbeenike, ja'nix jich te bok itaje. Spisil kak'obeyex awe'elinik. Ja'uk me to, ay bi ma xju' ya awe'elinik, ja' te ti'bal te yich'oj to te xch'ich'ele, ma me xati'. Melel ja' xkuxlejal. Teme ay mach'a ya smil jtul ants winik, ya me yich' castigo yu'un. Manchuk me chambalam, manchuk me ants winik te ya smalbat te ach'ich'ele, ya me yich' milel uuk. Teme ay mach'a ya smil jtul winik, ja' nime jich ya xmilot yu'un yan winik. Melel te ants winike la yich' pasel swenta yu'un pajal yilel sok te Diose. Jich yu'un, etsmajanik bayal, nojesaik te balumilale, xi te Diose. Te Dios la sk'opon xan te Noé sok te snich'nabe. Ay awa'iyik stojol. Ay trato ya kalbeyex ta atojolik sok ats'umbalik sok spisil chambalametik te ajoynej te lok'ik ta barco. Ja' te mutetik, te alak'il chambalametik sok te yantik chambalametik ta balumilale. Te trato ku'un ta atojolike ma xyanaj. Ma ba ya kak' xan ta lajel ta pulemal te ants winiketik sok te chambalametike. Ma'yuk ya xtalix yan pulemal te ya sjin xan te balumilale. Te seña trato ku'un ya me kak' ta sbajtel k'inal ta atojolik sok ta spisil te chambalametike. Ya kak' ta stokalil ch'ulchan te arco iris ku'un. Ja' me seña ya xk'ot te trato la kalbeyex ta apisilik te ayex ta sba te balumilale. K'alal ya xtal tokal ku'un ta sjamalul ch'ulchan, ya me xchiknaj arco iris ku'un. Jich me ya jna' te trato la kalbeyex sok spisil te chambalametike. Ma ba ya xtal xan pulemal te ya slajin xan spisil te bitik kuxajtike. K'alal ya xchiknaj te arco iris ta yolil tokal, ya me kil, sok jich me ya jna' te trato kalobey ta stojol spisil te bitik kuxajtik te ayik ta balumilale. Ja' seña trato te albil ku'un ta stojol spisil bitik kuxajtik ta k'inal, xchi te Diose. Jich ak'opot Dios ta stojol te Noé. Noé sok snich'nab. Jich sbiil te snich'nab te Noé te lok'ik ta barco, ja'ik te Sem, Cam sok Jafet. Ja' stat Canaán te Cam. Ja' sts'umbalik te oxtul snich'nab Noé te ants winiketik te la snojes xan te balumilale. Te Noé jajch' ta a'tel ta lum k'inal, la sts'un ts'usubiltik. Ta patil la yuch' te vino. Yakub yu'un, t'ujxaj ta lum sok la st'anan sba ta yutil snail pak'. Te Cam, te ja' stat te Canaán, la yil te bit'il t'anal te state, la yalbey ya'iy te cheb sbankiltak te ayik ta amak'e. Jich te Sem sok te Jafet la yich'ik tel lijk k'u'il. La slijk'anik ta snejk'elik ta schebalik. Wal ak' pat beenik ochel, ba smukbeyik sbak'etal a te statik te t'anale. K'ejel la yak' sitik, jich ma la yilik te bit'il t'anale. Jul xch'ulel te Noé te bit'il yakube, la sna' stojol te bila pasbot yu'un te jtul snich'ane. Jich la yal: Boloben me sk'oplal te Canaán, ja' me abat ya xk'ot yu'un te yermanotake, xchi sk'oplal yu'un. Sok la yal xan: Te Sem, ak'a ak'botuk bendición yu'un te Kajwal te Dios ku'une. Sok ja' me yabat Sem ya xk'ot te Canaán. Ak'a smejuk bael yu'un Dios te Jafet, ak'a snainbey snail pak' Sem. Sok ja' me yabat Jafet te Canaán, xchi sk'oplal yu'un. Te k'alal k'axemix a te pulemale, te Noé, 365 ja'wil kuxin xan. Ta spisil te jayeb ja'wil kuxin te Noé, 750 ja'wil te kuxine. Jich laj bael. Génesis capítulo 10. Kajal kaj sts'umbal Noé. Jich ay te lista yu'un te sts'umbal Noé, ja' te Sem, Cam sok Jafet. Ayin yal snich'anik k'alal k'axix a te pulemale. Jich sbiilik te sts'umbal Jafet: Gomer, Magog, Madai, Javán, Tubal, Mesec sok Tiras. Jich sbiilik te sts'umbal Gomer: Askenaz, Rifat sok Togarma. Jich sbiilik te sts'umbal Javán: Elisa, Tarsis, Quitim sok Rodanim. Te sts'umbal Jafet la spuk sbaik ta ti' mar, chajpal ch'ab lum la yik' sbaik ta sk'inalik. Spisilik la stsob sbaik ta sejpel sejp sk'inalik, chikan bit'il ay sk'opik ta chajbal chajp. Jich sbiilik te sts'umbal Cam: Cus, Mizraim, Fut sok Canaán. Jich sbiilik te sts'umbal Cus: Seba, Havila, Sabta, Raama sok Sebteca. Jich sbiilik te sts'umbal Raama: Seba sok Dedán. Ja' sts'umbal Cus te Nimrod, te mach'a sbabial tulan yak'oj sba ta balumilale. Yajwal smilel chambalam ta ja'mal ta swenta sk'anjel yo'tan te Diose. Ja' swentail te jich ay ta alel. Jich yo'tan bit'il Nimrod, te mero ju'em yu'un smilel chambalam ta ja'mal ta swenta sk'anjel yo'tan te Diose, te xie. Tey manda laj a ta bay lum Babel, ta Erec, ta Acad sok ta Calne, te ayik ta sk'inal Sinar. Lok' bael tey a te Asur, k'o spas te muk'ul lum Nínive, te Rehobot-Ir sok te Cala, sok te muk'ul lum Resén, te olil ay yu'un te Nínive sok yu'un Cala. Ja' sts'umbal Mizraim te ludeoetik sbiil, te anameoetik, te lehabitaetik, te naftuhitaetik, te patruseoetik, te casluhitaetik sok te caftoritaetik te tey chiknaj lok'el a te filisteoetike. Ja' sba snich'an Canaán te Sidón sbiil, sok Het te yane. Ja' sch'umbal Canaán te jebuseoetik, te amorreoetik, te gergeseoetik, te heveoetik, te araseoetik, te sineoetik, te arvadeoetik, te zemareoetik sok te hamateoetike. Patil pujkik bael ta stojol Gerar sok ta sch'umbal Canaán. Jich ay te sts'ajk sjoyobal te cananeoetike. Te jajch ta Sidón, k'ot ta yelaw sk'inal Gerar, ta yelaw sk'inal Gaza, ta stojol ta bay Sodoma sok Gomorra, k'ot ta yelaw sk'inal Adma, k'ot ta yelaw sk'inal Zeboim, jul ta lok'el ta yelaw sk'inal Lasa. Ja' sch'umbal Cam ta jujujchajp sok ta jujun sk'opik ta jujujsejp sk'inalik. Ay sch'umbal te Sem, te ja' bankilal yu'un te Jafet. Ja' sch'umbal Sem spisil te patil alnich'anetik yu'un Heber. Jich sbiil te sch'umbal Sem: Elam, Asur, Arfaxad, Lud sok Aram. Jich sbiilik te sch'umbal Aram: Us, Hul, Geter sok Mas. Ja' sch'umbal Arfaxad te Sala. Ja' sch'umbal Sala te Heber. Ay cheb snich'nab te Heber, Peleg sbiil te jtule. Yu'un kuxul to a k'alal la spuk sbaik bael ta lum k'inal spisil te ants winiketike. Joctán sbiil te yijts'ine. Ja' snich'nab Joctán te Almodad, Selef, Hazar-mavet, Jera, Adoram, Uzal, Dicla, Obal, Abimael, Seba, Ofir, Havila sok Jobab. Jich sbiilik spisil te sch'umbal Joctán. Ja' la spuk sbaik ta sk'inal Mesa k'alal ta sk'inal Sefar. Ja' te witstikil te ay ta stojol slok'ib k'aale. Jich sbiilik te sch'umbal Sem ta jujujchajp sok ta jujun sk'opik ta jsejpelsejp sk'inalik. Ja' sch'umbal Noé ta jujujchajp ta sejpelsejp sk'inalik. Ja'ik te la spuk sbaik te la slumalinik te k'inal ta sejpelsejp ta spamal balumilal te k'alal k'axix a te pulemale. Génesis capítulo 11. Muk'ul toyol ts'ajk ta Babel. Pajal sk'opik spisilik ants winiketik ta balumilal, jun nax sk'opik. Ja'uk me to, lok'ik tel ta stojol slok'ib k'aal, k'ot staik muk'ul spamlej k'inal ta Sinar, tey k'otik ta nainel a. Jich la yalbe sbaik: Ja' lek, pastik ladrillo, ya jchik'tik ta k'ajk', xiik. Ja' ton k'ot yu'unik te ladrillo, sok ja' mezcla k'ot yu'unik te xuch' te stukel ya xlok' ta lum k'inale. Sok jich la schajbanik: La'ik, pastik muk'ul lum, sok ya me jpastik jun muk'ul toyol ts'ajk te bayel ta kaj muel, k'alal ta ch'ulchan ya xk'ot ku'untik. Ja' lek, muk'a k'a k'otuk jk'oplaltik, ma me xpujk'otik bael ta spamal balumilal, xiik. Te Kajwaltik kojtel yil te muk'ul lum sok te muk'ul toyol ts'ajk te yakalik ta spasel te winiketike. Jich la yal te Kajwaltike: Jun nax te lume, sok jun nax sk'opik ta spisilik. Jajchikix ta a'tel. Mayuk mach'a ya xju' yu'un ya xkomotik yu'un ta spasel te bitik la snopix ta yo'tanik spasele. Jich yu'un, ja' lek, kookotik bael, ya jk'atp'umbeytik te sk'opik, swenta yu'un jich me ma xya'ibey sbaik sk'opik jujujtul, xi te Kajwaltike. Jich la spuk bael te ants winiketik ta spamal balumilal te Kajwaltike. Kejch'a ta pasel yu'unik te muk'ul lum te k'an spasike. Ja' swentail te bit'il Babel sbiil k'ot te lume. Yu'un Dios la sk'atp'umbey sk'opik spisil ants winiketik, sok la spuk bael ta spamal balumilal. Kajal kaj sts'umbal Sem. Jich ay te lista yu'un sts'umbal Sem. Schebalix ja'wil xk'axel pulemal a, ay 25 ya'wilal te Sem k'alal ayin te snich'an Arfaxad sbiile. 25 xcha'baj ja'wil kuxin xan te Sem k'alal ayinemix a te Arfaxad, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 15 xcha'winik ya'wilal te Arfaxad k'alal ayin te snich'an te Sala sbiile. Patil te bit'il ayinemix a te Sala, 3 xcha'baj ja'wil kuxin xan te Arfaxad, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 10 xcha'winik ya'wilal te Sala k'alal ayin snich'an te Heber sbiile. Patil te bit'il ayinemix a te Heber, 3 xcha'baj ja'wil kuxin xan te Sala, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 14 xcha'winik ya'wilal te Heber k'alal ayin snich'an te Peleg sbiile. Patil te bit'il ayinemix a te Peleg, 10 xcha'winik xcha'baj ja'wil kuxin xan te Heber, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 10 xcha'winik ya'bilal te Peleg te k'alal ayin snich'an te Reu sbile. Patil te bit'il ayinemix a te Reu, 120 ja'bil kuxin xan te Peleg, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 13 ya'bilal te Reu k'alal ayin snich'an te Serug sbile. Patil te bit'il ayinemix a te Serug, 26 ja'bil kuxin xan te Reu, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 10 ya'bilal te Serug k'alal ayin snich'an te Nacor sbile. Patil te bit'il ayinemix a te Nacor, 20 ja'bil kuxin xan te Serug, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 120 ya'bilal te Nacor k'alal ayin te snich'an te Taré sbile. Patil te bit'il ayinemix a te Taré, 116 ja'bil kuxin xan te Nacor, sok ay yantik snich'nab, keremetik sok ach'ixetik. Ay 100 ya'bilal te Taré k'alal ayin te snich'nab Abram te jtule, Nacor te yane, sok Harán te yane. Sts'umbal Taré. Jich ay te lista yu'un te sts'umbal Taré. Ja' snich'nab Taré te Abram, Nacor, sok te Harán. Ja' snich'an Harán te Lot sbile. Ja' nel laj bael te Harán te snich'an Taré. Tenix ta bay ayine, ta bay Ur ta sk'inal caldeoetik. Te Abram nujpin sok te Sarai, te Nacor nujpin sok te Milca, ja' te yantsil nich'nab Harán te Milca sok te Isca. Ja'uk me to ma x-alaj te Sarai, mayuk jtuluk yal. Te Taré la yik' bael te snich'ane, ja' te Abram, sok te xch'in mam, ja' te Lot te snich'an Harán, sok te yalibe, ja' te Sarai te yinam Abram. Lok'ik bael ta Ur te ay ta sk'inal caldeoetik, k'an bajtikuk ta sk'inal Canaán. Ja'uk me to, ja' nax k'otik ta lum Harán, tey k'otik ta nainel a. Ay 120 ya'bilal te Taré k'alal laj, tey laj ta lum Harán. Génesis capítulo 12. Tsa'ot yu'un Dios Abraham. Te Kajwaltik la yalbey te Abraham: Lok'an tel ta alumal sok ta sna atat, ijk'itaya jilel te mach'atik ay awu'une. Baan ta k'inal te ya kak'bat awile. Muk'ulum ya xk'oat ku'un, sok ya me kak'bat bendición, sok muk' ya xk'ot ak'oplal ku'un, sok ay me bendición ta stojol yantik ta awenta. Ya me kak'bey bendición mach'a jayeb lek yo'tan awu'un, te mach'a jayeb ma lekuk yo'tan awu'une, boloben me sk'oplal ku'un ya xk'ot. Ja'at me ta awenta te ya kak'bey bendición ta stojol spisil ants winiketik ta balumilal, xi sk'oplal yu'un te Diose. Jich lok' bael ta lum Harán te Abraham, jich bit'il albot yu'un te Kajwaltike. Ja' la sjoin bael te Lot. Ay 150 ya'bilal te Abraham k'alal lok' tel ta lum Harán te bajt ta sk'inal Canaán. Te Abraham la yik' bael te yinam ja' te Sarai, sok te snich'an yijts'in te Lot sbile, sok spisil sbiluk tsobajem yu'un, sok spisil mach'a och ta swenta ta lum Harán. Lok'ik tel tey a, bajt'ik ta sk'inal Canaán. Yakalix ta k'axel bael ta sk'inal Canaán te Abraham, k'ot ta Siquem, ta bay tekel jijte' te More sbile. Te cananeoetik ja' yajwal te k'inale. Te Kajwaltik la yak' sba ta ilel ta stojol Abraham, jich la yalbe: Ya me kak'bey sk'inalil nats'umbal te k'inale, xi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Jich te Abraham la spasbey skajtijib ta chik'el smajtan tey a te Kajwaltik te bit'il tey la yak' sba ta ilel ta stojol a. K'axan bael te Abraham, k'ot ta witstikil ay ta stojol slok'ib k'aal yu'un Betel, tey la stejk'an snail pak' a. Ay ta stojol smalib k'aal k'ot te Betel, ay ta stojol slok'ib k'aal k'ot te Hai. Tey la spasbey yan skajtijib ta chik'el smajtan a te Kajwaltike. La smilbey jkojt chij ta stojol, jich la yalbe wokol a te Kajwaltike. K'axan bael te Abraham, xkechkon nax been bael ta stojol k'inal te Négueb sbile. Abraham ta Egipto. Ay bayal wi'nal tey a, jich te Abraham bajt ta Egipto. Yo'tan k'an nainuk 20 ja'bil tey a, yu'un ay bayal wi'nal ta k'inal te bay naineme. K'alal nopol ya xk'ot ta Egipto, la yalbe te Sarai, ja' te yiname: Ay awa'iy, jna'oj stojol te bit'il buen t'ujbil antsat. Jich yu'un, teme ya yilat te egipcioetike, ya me yalik: Ja' yinam, xiik me, ya wan smilonik, yan te ja'ate ya yak' xkuxinat atukel. Jich yu'un Ya me awalbe ya'iyik te bit'il kijts'inat, swenta yu'un jich me lek ya xk'oon ta awenta, sok jich me ya xkuxinon ta awenta, la yut. K'alal k'ot ta Egipto te Abram, te egipcioetik la yilik te bit'il buen t'ujbil ants taj yalel te Sarai. Te sjo'tak ta a'tel te faraón la yilik te Sarai. Buen lek sk'oplal k'ot yu'unik ta stojol te faraón, te muk' ajwalil yu'un Egipto. Jich ik'ot bael ta sna faraón te antse. Te faraón la xk'uxta te Abram ta swenta Sarai, la yak'be ta majtanil tsobol chijetik, wakaxetik, burroetik sok tsobol winiketik antsetik te ak'bot smosoine sok tsobol camelloetik. Ja'uk me to, te Kajwaltik la yak'be buen tulan castigo te faraón yu'un te antse. Ak'bot chamel sok ta sjunal sna ta skaj Sarai te yinam Abram. Jich yu'un te faraón la yik' tel te Abram, jich la yalbe: ¿Bistuk jich la apasbon? ¿Bi yu'un ma jamaluk la awalbon te bit'il ja' awiname? La awalbon te awijts'in te antse. Jich yu'un teb ma la kinamin. Ila te awiname, ik'a bael, baan sok, xchi. Jich te faraón la spas ta mandal te swiniktak te ya me slok'esik ta Egipto te Abrame. Jich la stikunik bael sok yinam sok spisil te bitik ay yu'une. Génesis capítulo 13. Abram la yijkita sba sok Lot. Jich lok' tel ta Egipto te Abram, ben bael k'alal ta sk'inal Néguev sok yinam sok spisil te bitik ay yu'un. Sjoyne bael te snich'un Lot. Ay bayal sk'ulejal te Abram, ay bayal xcham sbalam, sok ay bayal oro sok plata yu'un. K'ax tel ta Néguev, k'unk'un k'ot ta Betel ta bay la stejk'an snail pak' ta nelal. Olilbe ay yu'un Betel sok yu'un Hai. Ta banti la spasbey skajtijib ta chik'el smajtan Dios ta nelal. Tey la yalbey wokol a te Kajwaltike. Te Lot, te sjoyne ta beel te Abrame, jich nix ay bayal xchi, sok bayal swakax, sok ay bayal nail pak'etik yu'un. Te k'inal te banti ayike, ma tik'uk ya x-ainik ta xchebalik a, melel bayal te xcham sbalamike. Jich yu'un ma spas te junax ya x-ainik a te k'inale. Te jkanan chambalametik yu'un te Abram la yut sbaik sok te jkanan chambalametik yu'un Lot. Tey nix nainemik a te cananeoetik sok te ferezeoetike. Te Abram jich la yalbey te Lote: Ma me jpas jbajtik ta kontro, te melel kermano jbajtik. Ma me skontroin sbaik te jkanan chambalametik ku'untike. ¿Ma bal muk'uk te k'inale? Bayuk ya xu' ya xbat. Ya kalbat wokol te yakuk kijkitay jbajtik. Teme stojol norte ya xbat te ja'ate, stojol sur ya xboon te jo'one. Teme stojol sur ya xbat te ja'ate, ta stojol norte ya xboon te jo'one, xchi. Te Lot la stoy sit, la yil spamal te spamlejal yu'un Jordán k'alal ta lum Zoar. La yil te mayuk swokol yu'un ja' tey a. Yu'un jich ay yilel te bit'il t'ujbil awal ts'unubile, ja' pajal yilel sok te sk'inal Egipto. Jich ay te spamlejal te k'alal mato xinot yu'un Kajwaltik a te lum Sodoma sok te lum Gomorra. Jich yu'un te Lot ja' la smulan sk'inalin spisil te spamlej yu'un Jordán. Ben bael ta stojol slok' ik'al te Lot, jich la yijkita sbaik. Te Abram tey jil ta nainel ta sk'inal Canaán stukel. Yan te Lot tey k'o nainuk ta lum te ay ta spamlej, nopol ay ta lum Sodoma. Ja'uk me to, amen yat'elik te yajwal lum Sodoma, mero jmulawiletik ta stojol te Kajwaltike. Te k'alal k'ejel bajtix a te Lote, jich albot yu'un Kajwaltik te Abram: Toya asit. Ilawil spisil te k'inal ta sjoyobal ta bay tek'elate. K'alal ta stojol norte, k'alal ta stojol sur, k'alal ta stojol slok'ib k'aal, k'alal ta stojol smalib k'aal. Melel spisil te k'inal te chikan ta asit ya awile, ya me kak'bat ak'inalin sok ats'umbal ta sbajtel ora. Jich me yipal ats'umbal ya xk'oat ku'un te bit'il ts'ubil lume. Ma xju' ta ajtael te ts'ubil lum, sok ja' nix jich ma xju' ta ajtael te ats'umbale. Jajch'an jiche, oklinat te k'inale, te bi yilel smuk'ul sok te bi yilel sjamalule, yu'un ya me kak'bat ak'inalin, xchi sk'oplal. Jich te Abram la syantesbey yawil te scampamento, k'o ainuk ta jijte'eltik yu'un Mamre, te ay ta nopol lum Hebrón. Tey la spasbey skajtijib ta chik'el smajtan Kajwaltik a, te la yak'bey milbil smajtan ta yalel wokol. Génesis capítulo 14. Abram la skoltay Lot. Jich ora ochem ta muk' ajwalil yu'un Sinar te Amrafel, Sok ochem ta muk' ajwalil yu'un Elasar te Arioc. Sok ochem ta muk' ajwalil yu'un Elam te Quedorlaomer. Sok ochem ta muk' ajwalil yu'un Goim te Tidal sbile. Te chaneb muk' ajwaliletik la yak'beyik guerra te jo'eb muk' ajwaliletik, ja'ik te muk' ajwalil yu'un te lum Sodoma te Bera sbil, sok te muk' ajwalil yu'un te lum Gomorra te Birsa sbile, sok Sinab te muk' ajwalil yu'un te lum Adma, sok Semeber te muk' ajwalil yu'un Seboim, sok te muk' ajwalil yu'un Bela, ja' te Zoar yan sbile. Te jo'tule la stsob sbaik yu'un guerra ta bay spamlej Sidim, ja' ta bay te Mar Muerto. Melel 18 ja'wil la yak' spatanik ta stojol Quedorlaomer. Ta 13 ja'wil la sjajchesik k'op yu'un. Ta 14 ja'wil tal te Quedorlaomer sok te jayeb muk' ajwaliletik sjoine. La stsalik te refaitaetik ta lum Astarot Karnaim, sok te zuzitaetik ta lum Ham, sok te emitaetik ta lum Save Quiriataim, sok te horeoetik ta witstikil Seir. La snutsik bael k'alal ta spamlej k'inal Parán te nopol yiloj sba sok te muk'ul jochol takin k'inale. Sujtik tel te Quedorlaomer sok te mach'atik sjoine sba sok, k'otik ta En-mispat te Cades yan sbile. La sjinik te k'alal k'axik tel spisil ta sk'inal amaleketik sok te sk'inal amorreoetik te nainemik ta lum Hasesón-tamar. Yan te muk' ajwalil yu'un lum Sodoma, yu'un Gomorra, yu'un Adma, yu'un Seboim, sok yu'un lum Bela te Zoar yan sbile, bajtik ta spamlej Sidim. K'ot stsak sbaik sok te chanebik. Ja' la yil sbaik sok te Quedorlaomer, Tidal, Amrafel sok Arioc. Chaneb muk' ajwaliletik la stsal sbaik sok jo'eb muk' ajwaliletik. Ta spamlej Sidim ay bayal ta jsejp k'inal te ay xjuch' tey a. Lok'ik ta anel te muk' ajwaliletik yu'un lum Sodoma sok yu'un lum Gomorra, tey ts'ajbajik koel ta xuch'. Te jaytul xan muk' ajwaliletik te jilemike, anik bael ta witstikil. Jich te muk' ajwaliletik te ju' yu'unik tsalawe, la spojbeyik bael spisil te sk'ulejal te lum Sodoma sok te lum Gomorra, sok spisil te swe'elike. Jich sujtik bael ta slumalik. Te bit'il nainem ta Sodoma te Lot te snich'un Abram, la yik'ik bael uk sok spisil te sbiluke. Ja'uk me to, ay jtul lok' ta anel. K'o yalbey ya'iy te Abram te hebreo winik te nainem ta jijt'e'eltik yu'un amorreo winik te Mamre sbil, te yermano sba sok te Escol sok te Aner, te jun yo'tan sbaik sok te Abram. K'alal la ya'iy stojol te Abram te bit'il ik'ot bael ta chukel te yermano, la xchajbanbey yat'ibik te abatetik yu'un te nainemik ta snae. 176 winik ta jtul. La snutsik bael te muk' ajwaliletik k'alal ta sk'inal Dan. Ta ajk'ubal te Abram sok te swiniktak k'ot stsak sba sok te muk' ajwaliletike. La yejch'entesik sok la snutsik k'alal ta Hoba te ay ta norte yu'un te lum Damasco. La spojbey ta sk'abik te bitik yich'ojik baele. Jich yu'un te Abram la skoltay lok'el ta k'abal te Lot te snich'un sok te sbiluke, sok la nix yik' tel te antsetik yu'unik sok te yantik winiketike. Melquisedec la yak'bey bendición Abraham. K'alal sujt tel te bit'il la stsal jilel te Quedorlaomer sok te jaytul ajwaliletik sjoineje, te Abram lok' ta tael yu'un te muk' ajwalil yu'un Sodoma. Tey taot ta spamlej yu'un Save, ja' te spamlej yu'un muk' ajwalil sbile. Te muk' ajwalil yu'un Salem, te Melquisedec sbile, ja' te mach'a yich'oj ya'tel ta sacerdoteil yu'un te Dios te toyol ay stukele, la slok'es waj sok vino. Te Abram k'ambot bendición, jich albot yu'un: Ja'at Abram, ak'a yak'bat bendición te Dios te toyol ay stukele, ja' te mach'a la spas te ch'ulchan balumilal. Binax yutsil te Dios te toyol ay stukele. Melel la yak'batix ta ak'ab te jayeb awajkontro, xchi sk'oplal. Ta spisil biluketik te yich'oj sujtel tel Abram, jun la yak'bey smajtanin ta slajunebal te Melquisedec. Te Abram albot yu'un te muk' ajwalil yu'un Sodoma: Ak'bon te ants winiketik, ja'at ya awich' te biluke, xchi sk'oplal te Abram. Te Abram la sujtesbey sk'op te muk' ajwalil yu'un Sodoma: Jk'axel la kalix ta stojol Dios te toyol ay stukele, te la spas te ch'ulchan balumilal, te bit'il jnijlijkuk hilera, nijlijkuk xchujkil xanabil ma xkich'bat, swenta yu'un ma me patiluk ya awal. Jo'on la kak' ta k'ulejal te Abram, ma me xaukat. Ja'nax te bitik la swe'elinik te abatetik joineje. Ja'nax ya jk'an abi. Yan te Aner, te Escol sok te Mamre, ak'a yich'ik jayeb ya xk'ot ta swentaik stukelik, xi'. Génesis capítulo 15. Dios la spas trato sok Abraham. Ta patil, te Abraham k'oponot yu'un Dios te chiknaj ta sit yilel, jich albot: Ma xiwat, Abraham, jo'on jkanantaywanejon awu'un. Muk' me amajtan ta bay nax k'alal, xi sk'oplal. Te Abraham la yal: Kajwal Dios, ¿banti ya xtuun ku'un te jmajtan ya awak'bon te bit'il ana'oj te mayuk jnich'ane? Melel mayuk awak'ubon jtuluk jnich'an. Jich yu'un, ja' ya yich'bon jilel jnajbiluk te mayordomo te Eliezer te Damasco winike, xi'. Ja'uk me to, albot yay yu'un te Kajwaltike: Ma ja'uk ya yich'bat jilel abiluk. Ja' ya yich'bat jilel abiluk te mach'a mero anich'ane, xi sk'oplal. Sok ik'ot lok'el ta jamalal la ya'iy yu'un te Diose: Ila awil te ch'ulchane. Ajtaya jayeb te ek'etike. Teme ya xju' awu'un ya ajtayele, jich me yipal ats'umbal ya xk'ot, xi sk'oplal. Jich te Abraham la sch'uun yo'tan te bila albot yu'un te Kajwaltike. Jich bit'il toj yo'tan ilot yu'un Dios te Abrahame. Sok jich la yalbe xan ya'i: Jo'on awajwalon te la kik'at lok'el tel ta Ur te ay ta sk'inal caldeoetike, swenta yu'un ya kak'bat ak'inal in ink'inal to, xi sk'oplal yu'un. La yal te Abrahame: Kajwal Dios, ¿bit'il ya jna' stojol teme jo'on ya jk'inal in te k'inale? xi'. Te Diose jich la yalbey: Tsabon tel chambalametik te ox oxeb ya'wilalike. Kojt me' wakax, kojt tentsun, sok kojt tat chij, sok le'ben tel kojt puliwok, sok kojt tsumut te alal toe, xi sk'oplal yu'un. Jich la yik' tel spisil te bila albot yu'une. La sjat ta bojel, ta jujujat jujuj chol la yak'. Jamal la yak' jilel ta olilal. Yan te mutetike ma ba la sjat ta bojel stukel. Ay la stsob sbaik tel josetik ta sba te milbil chambalametike. Te Abraham la stij bael. Malix k'aal a, och swayel te Abraham. K'ub ta lek. Bayel och xiwel ta yo'tan. Ja' la xi' te mero pim abaj te yijk'al k'inale. Jich te Kajwaltik la yalbe: Na'a me stojol te bit'il ya xk'ax bael ats'umbal ta bay ma slumaluk, sok ya me x-och ta mosoil, sok ya me x-och ta woklajel bajk' ja'wil. Ja'uk me to, jo'on me ya kak'bey castigo te mach'a ya smosoinwanike. Ta patil, te ats'umbal ya me xlok'ik tel sok bayel sk'ulejalik. Yan te ja'ate, mamalatix a te ya xlajate. Jun awo'tan ya xbaat ta mukel sok te antiguo ame' atate. Ta xchan kajal ats'umbal ya xcha'talik xan li' to, yu'un ma to sts'akat te jayeb smul te amorreoetike, xi sk'oplal yu'un. Malix k'aal, ijk'ubix k'inal a, la yil chiknaj yawil k'ajk' te ay xch'ailel, sok ay yan yak ta tilel tey a. K'axik te yolil te chambalametik te jatbilik ta bojele. Jich ora a te Abraham albot yu'un te Kajwaltik ta swenta trato: Yu'un ats'umbal ya xk'ot ku'un ink'inal to, k'alal ta be ja' yu'un Egipto, k'alal ta muk' ja' Éufrates. Ja' te k'inal sk'inalinejik te cananeoetik, cenezeoetik, cadmoneoetik, heteoetik, ferezeoetik, refaitaetik, amorreoetik, cananeoetik, gergeseoetik sok te jebuseoetike, xi'. Génesis capítulo 16. Ismael te yal Agar. Te Sarai te yinab Abraham ma x-alaj. Ja'uk me to ay scriada, egipcia ants, Agar sbiil. Jich yu'un te Sarai la yalbe te Abraham: Awiloj te bit'il Dios ma xyak' te ya x-alajon. Jich yu'un wokoluk, juinat ta wayel te jcriada. Jich wan ay kalatak ya jtat ta swenta, xi'. Jich te Abraham la sch'uunbey sk'op te Sarai. Jich yu'un te Sarai la yik' tel te Agar te scriada, ja' te egipcia antse. La yak'bey yinam in te Abraham, ja' te smamlale. K'axix 10 ja'wil a te bit'il nainemik ta sk'inal Canaán te Abrahame. Jich la sjoin ta wayel te Agar, la yik' yal. Te k'alal la sna' stojol te bit'il yik'ojix yal, la stoy sba ta stojol te Sarai. Jich yu'un te Sarai la yalbe te Abraham: Ja'at me ta wenta te bit'il ay jwokol. La kak'bat ajoin ta wayel te jcriada. Ja'uk me to, te bit'il yik'ojix yal, mayuk jk'oplal ta yo'tan. Dios me ya yak' ta na'el stojol mach'a smul, teme ja'ate o teme jo'one, xi'. Jich yu'un te Abram la yalbey te Sarai: Ay ta ak'ab te acriada. Chikan awo'tan te bi ya ak'an ya apasbey, la yut. Jich yu'un te Sarai bayal jajchilbey yo'tan te Agar. Jich lok' ta anel ta stojol. Tajot yu'un te ch'ul abat yu'un Dios ta jochol takin k'inal, nopol ta slok'ib ja' te ay ta sbelal sur. Albot yu'un: Ja'at Agar, te scriadaat Sarai. Banti talemat sok banti ya xbaat, utot yu'un. Anel yakon ta stojol te Sarai, ja' te Kajwale, xi te Agar. Albot yu'un te ch'ul abat yu'un te Kajwaltike: Sujtan bael ta stojol awajwal, ch'una mandal ta stojol, la yut. Te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik jich la yalbey xan: Ya me kesbantesbat ats'umbal ta patil, tsobol ya xk'ot, ma xju' ta ajtayel. Melel awik'ojix awal sok ya me x-alajat. Te kerem te ya x-ayin, Ismael sbiil ya xk'ot awu'un, yu'un ya'iyot stojol te Kajwaltik te bit'il ay awokole. K'ajk' me yo'tan ya xk'ot, ya me skontroin spisil yantik sok ya me xkontroinot yu'unik. Ja'uk me to, muk' me ya xk'ot ta yolilik, manchuk teme ma jichuk yo'tan te yermanotake, xi sk'oplal yu'un. Jich yu'un te Agar la yak'bey sbiil te Kajwaltik te k'oponot yu'une. Diosat te spisil ya'wile, xi k'ot yu'un. Yu'un la yal: Melel bal te kuxulon to te bit'il la yilon te Diose, xi. Jich yu'un: Ja', slok'ib ja' yu'un te kuxul Dios te ya yilone, xi sbiil k'ot. Ay ta olil be yu'un Cades sok yu'un Bered. Ayin yal te Agar te ja' snich'an te Abrame. Ismael sbiil k'ot yu'un te snich'an ayin ta swenta te Agar. Ay 120 ya'wilal a te Abram k'alal ayin yal te Agar, te Ismael sbiile. Génesis capítulo 17. Circuncisión, seña trato. Te k'alal 120 ya'wilal a te Abram, te Kajwaltik la yak' sba ta ilel ta stojol, jich la yalbe: Jo'on Dioson te spisil ya xju' ku'une. Toj me xawak' aba ta jtojol. Ma me xapas te bila malekuke. Ya me jpas trato ta atojol, te k'ax bayel me ya kesmantesbat ats'umbal, xi sk'oplal. Jich te Abram la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol Dios, jich k'oponot xan yu'un. Ay awa'y stojol te trato ya kalbate. Ja' te tatil ya xk'oat yu'un bayal ta jchajp ants winiketik. Ja' yu'un Abram ma xi'ukix abiil, Abraham abiil ya xk'ot. Melel tatil yu'un tsobol ta jchajp nacionetik ya xk'oat ku'un. Ya kak' esmajuk bayal ats'umbal, sok bayal ta jchajp ants winiketik ya xk'oat ta lok'el ku'un, sok bayal ta jtul ajwaliletik ya xchiknat ta awenta. Sok k'axel ya jpas trato ta atojol ja'at sok jayeb ats'umbal ta patil. Swenta sbajtel k'inal te trato ku'un, te jo'on Dioson awu'un, sok Dioson yu'un jayeb ats'umbal ta patil. Ya kak'bat ak'inalin sok jayeb ats'umbal te k'inal ta bay benemate, ja' spamal sk'inal te Canaán, awu'un ya xk'ot sok ats'umbal ta sbajtel k'inal. Sok Dioson awu'unik ya xk'oon, xi. Albot xan yu'un Dios te Abraham: Te ja'at ya me awich'bon ta muk' te trato albil ku'un ja'at sok jayeb ats'umbal. Jich ay te trato ku'un te ya awich'bon ta muk' ja'at sok jayeb ats'umbal ta patil. Ya me awich' circuncisión ta abak'etal sok spisil te winiketik awu'une. Ja' me ya ajoybe lok'el ta bojel snujkulel sjol te abak'etale. Ja' me te circuncisión sbiile. Ja' seña ya xk'ot te trato albil ku'un ta atojolik. Ta swaxakebal k'aal yayinel a, ya me yich' circuncisión spisil alal keremetik awu'unik ta kajal kaj ats'umbalik. Sok me te mach'a ya x-ayin ta ana, sok mach'a bambil tel ta yan lum ta atak'in te ma ats'umbaluke. Te mach'a ya x-ayin ta ana, sok te mach'atik bambil ta atak'in, ya me yich'ik circuncisión ta puersa. Ja' seña ta abak'etalik te trato ku'un ya xk'ot sbajtel k'inal. Yan te mach'a ma xyich' circuncisión, ya me yich' lok'esel ta stojol alumal, yu'un ya xk'axintaybon te trato ku'une, xi. Sok jich albot xan yu'un Dios te Abrahame: Te awinam Sarai, Sarai, ma me xi'ukatix sok, Sara, xi me sbiil ya xk'ot awu'un. Ya me kak'be bendición, sok ay me awal anich'an ya xk'oat sok. Melel me xkal, ya me kak'bey bendición. Sme' bayal ta jchajp nacionetik ya xk'ot. Ya xchiknaj ta swenta bayal ta jtul ajwaliletik, xi sk'oplal. Te Abraham la stinan sba koel k'alal ta lum ta stojol te Diose. Jajch ta tse'ej yu'un. Jich la yal ta yo'tan: ¿Ban k'an taluk xan snich'an te mach'a mamalixe, te ayix 120 ya'wilale? ¿Sok bit'il k'an alajuk te Sara, te 10 yo'winik ya'bilale, xi ta yo'tan. Te Abraham la yalbey te Diose: Ja' lek ja'uk ya awak'bey bendición ta stojol te Ismaele, xi. Ja'uk me to la yal te Diose: La kalbat awa'y. Ja' la kalbat te ya me x-ayin yal te awinam Sara. Isaac sbiil ya xk'ot awu'un. Jk'axel ya jpas trato sok stukel, swenta sbajtel k'inal sok te jayeb sts'umbale. Ja'uk me to jich me ay sk'oplal ku'un stukel te Ismael. Ya me kak'bey bendición uuk. Ya me x-esmaj bayal. Te 70 snich'nab ajwaliletik ya xk'otik, buen muk'ulum ya xk'ot ku'un. Yan te Isaac, jk'axel me ya jpas trato sok stukel. Ja' me te anich'an ya x-ayin ta swenta Sara ta yan ja'bil, jich ora te bit'il to, xi sk'oplal yu'un. Te Diose laj yo'tan ta sk'oponel te Abraham, jich ijkitayot yu'un. Jich yu'un te Abraham la yik' tel yak'bey circuncisión te snich'ane, ja' te Ismael. Sok la yak'bey circuncisión spisil mach'a ayinemik ta sna, sok spisil mach'a smanoj ta stak'in. Spisil winiketik te ay ta abatinel yu'un te Abraham, la yak'bey circuncisión ta ora nax, jich bit'il pasoj ta mandal yu'un te Diose. Balun 10 yo'winik ya'bilal a te Abraham te la yich' circuncisión, sok 13 ya'bilal a te Ismaele. Ta junax k'aal la yich'ik circuncisión te Abraham sok te snich'an, ja' te Ismaele. Ja'nix jich spisil te winiketik ta sna, ja' spisil te abatetik te ayinemik ta sna, sok spisil te abatetik smanoj ta stak'in, pajal la yak'bey circuncisión. Génesis capítulo 18. Albot yu'un Dios Abraham te ya x-ayin snich'an. Te Kajwaltik la yak' sba ta ilel ta stojol Abraham ta jijt'eeltik yu'un Mamre, te bit'il nakal ta sti' snail pak' ta ya'yel axinal yu'un xk'uxul k'aal. La stoy sit, la yil oxtul winiketik tek'elik ta stojol. K'alal la yilbey sitik, la yik' tel ta ora, animal ba sk'opon, la stinan sba koel k'alal ta lum. Jich la yal: Tatik, teme lekon ta ilel ya awile, wokoluk, ma me xk'axat bael ta stojol te ababate. Ya me jk'an tel jtebuk ja' te ya apok awakanik ae. Kux awo'tanik ta yaxinal te te'e. Ya xba kich'be tel jtebuk awe'el, yu'un ya me xkom k'inal awa'iy ta beel. Patil ya me xbaex. Melel ja' swentail te talex ta stojol te ababate, la yut. La sjak'ik: Jichuk, pasa te bit'il la awale, xiik yu'un. Jich te Abraham, ora ba sk'opon te Sara ta yutil nail pak', jich la yalbe: Pasa we'elil ta ora, p'isa lok'el tel jtabuk kilo harina ya awots', ts'ajana ta ak'al, la yut. Animal bajt ta corral te Abrahame, la stsak kojt alal wakax ta bay jujp'ene, la yak'be spas te yabate, swenta yu'un ya xchajpanbey ta ora. Sok la yich' tel queso sok leche, sok te alal wakax te la yich' chajbanel yu'une, la spajch'anbey swe'ik, sok la stejk'an sba ta nopol ye'tal te', ochik ta we'el. K'alal laj yo'tanik ta we'el, la sjojk'obeyik: ¿Banti ay te awinam Sara? xiik. Ay ta yutil nail pak', xi te Abrahame. Albot yu'un te jtule: ¿Jamal ya kalbat? Ya to me xcha'talon xan kilat ta yan ja'wil. Ja' me yorail te ya x-alaj te Sara, ja' te awiname, xi. Te Sara ay ta bay sti' nail pak' ta spatik, jich la ya'iy stojol te bi la yich' alele. Mamalix a te Abraham, sok me'elix a te Sara. Ma ba yakix ta yilel xchamel te Sara te bit'il ya spasbot te antsetike. Jich yu'un tse'ej nax la ya'iy ta yo'tan te Sara, jich la yal ta yo'tan: Te bit'il me'elonix, ¿ya to bal ka'ybey xan yutsilal? Melel mamalix uuk te jmamlale, xi yu'un. Te Kajwaltik jich la yalbey te Abraham: ¿Bistuk tse'ej nax la ya'iy te Sara, sok bistuk la yal: Ya to bal ka'ybey xan yutsilal te ya x-alajon te bit'il me'elonixe, te xie? Mayuk bi wokol ta pasel yu'un te Diose. K'alal ya sta yorail, ya me sujt'un tel ta atojol. Ja' me yorail ya x-ayin yal a te Sara, xi. Te Sara la smuk' ta yo'tan: Ma ba tse'enon, xi yu'un xiwel. Ja'uk me to albot yu'un: Tse'enat nax, xi sk'oplal. Abraham la sk'anbe Dios koltayel Sodoma. Jajch'ik ta beel te winiketik, bajt'ik ta stojol Sodoma, joynotik bael yu'un te Abrahame. Jich la yal ta yo'tan te Kajwaltike: Ma ba ya jmuk' ta stojol Abraham te bila ya xk'ot ta pasel ku'un, te melel muk'ulum ya xk'ot sts'umbal, sok ich'bil ta muk' ya xk'ot. Spisil ta jchajp nacionetik ya me x-ak'bot bendición ta swenta Abraham, Melel tsabil ku'un te ya spas ta mandal yal snich'nab sok te mach'atik ay yu'un ta patil bael, te ya spasik spisil te bitik ya kak'bey snopike, te ya spasik spisil te bitik lek sok te bitik toj ta pasele. Swenta yu'un jich me ya jk'otes ta pasel te bila kalobey sk'oplal ta jamale, xi ta yo'tan. Jich la yal Kajwaltik ta stojol Abraham: Te yajwal Sodoma sok Gomorra bolobenikix, esmajix smulik ta yalel. Jich yu'un ya xkoon bael, ya kil teme jich spasojik te bit'il ay sk'oplal ka'yoj stojole. Teme ma jichuke, ya me jna' stojol, xi. Jich bajt'ik te cheb winiketike, benik bael ta stojol Sodoma. Yan te Abraham tek'el to jilel ta stojol Kajwaltik stukel. Noptsaj xan bael te Abraham, jich la sjojk'obe: ¿Pajal bal ya awak' 10 sok mach'a amen yo'tan te mach'a toj yo'tane? Te ayuk 99 tey ta lum te toj yo'tan stukelik, ¿pajal bal ya alajin? ¿Ma bal yakuk ak'uxtat te lum ta swenta te 99 te toj yo'tan stukelike? Ma niwan jichuk ya apas te pajal ya amil te mach'atik mayuk smulik sok te mach'atik ay smulike. Ma niwan jichuk awo'tan te pajal k'oem sk'oplalik awu'un. ¿Ma bal lekuk ya ya'iy chajbanwanej te mach'a swentainej chajbanwanej ta spamal te balumilale? xi. La sjak' te Kajwaltike: Teme ay 99 te toj yo'tanik ta lum Sodoma ya jtae, ya me jk'uxtat te lum ta swentaik, xi. Te Abraham jich la yal xan: Pasbon perdón, Kajwal. Melel Diosat atukel. Yan te jo'one mayuk kutsil ta k'inal. Ja'uk me to, ya me xk'opojon xan. Ja' xan teme ay jo'tul xan sk'an 99 te toj yo'tanike, te bit'il jo'tul nax ma stae, ¿ya bal awak' 10 spamal te lum yu'une? xi. Albot yu'un. Teme ay tey a 99 ta jtul, ma ba ya kak' 10 te lume, xi. La xcha'k'opon xan Dios te Abraham: Ja' xan teme ay nax 20 ta jtul te toj yo'tanike, xi. Albot yu'un. Ma ba ya kak' 10 ta swenta te 20 ya awale, xi. Sok la yalbe xan wokol: Ma me x-ilinat ta jtojol, Kajwal, teme ya jk'oponat xan. Ja' xan teme ay nax 30, xi. Albot yu'un. Ma ba ya jpas jich teme ay 30 ya jta, xi. La yalbe xan: Kajwal, ya me jk'oponat xan. Ja' xan teme ay nax jtab ya ata, xi. Albot yu'un. Ta swenta te jtab ya awale, ma ba ya kak' 10 te lume, xi. La yalbe xan: Ma me x-ilinat te ja'at, Kajwal, teme ya jk'oponat jun chan vuelta. Ja' xan teme ay nax 10 ya atae, xi. Albot yu'un. Ta skaj te 10e, ma ba ya kak' 10, xi. Jich laj yo'tan ta k'op sok Abraham te Kajwaltike. Jajch ta beel. Yan te Abraham sujt bael ta snail pak'. Génesis capítulo 19. Dios la sjin lum Sodoma sok Gomorra. Yakix ta ijk'ubel k'inal a te k'otik ta lum Sodoma te cheb ch'ul abatetike. Te Lot nakal ta yochibal ts'ajk' yu'un te Sodoma, ja' yawil te bay k'aem ta stsobel sbaik te yajwal lume. K'alal te Lot la yilbe sitik, jajch bael. La stinan sba koel k'alal ta lum, la sk'opon. Jich la yal: Jtatiketik, yakal wokol ta atojolik te ya me xbaex ta jna te awabatone. Tey me ya xk'o apok awakanik a, sok tey me ya xwayex a. Sab pajel ya xjajch'ex, ya xbaex, la yut. Ja'uk me to, albot yu'un. Manchuk, wokol awal. Tey ya xwayotik ta calle yo'tik, xiik. Ja'uk me to, te bit'il ma laj yo'tanik ta stojolik, la sjoynik bael. Ochik ta sna. La spasbey waj swe'ik te ma ba yich'oj levadura, jich la smak'lin sbaik. Ma to xwayik a, te yajwalel lum Sodoma muk' bik'it tal sjoytayik te nae. Spisil te yajwal lum la stsob sbaik tel. La yawtayik te Lot: ¿Banti ay te winiketik ochik tel ta anae? Tikuna lok'el tel, yu'un ya jmejts'an jbatik sok, xiik. Jich te Lot lok' bael sk'opon ta ti'nail, la smak jilel te snae. Jich la yal: Wokolok, te bit'il jun ko'tan jbajtik, ma me xanop ta awo'tanik mulil. Ay awa'iyik stojol, ay cheb kantsil nich'nab te ma ba tabilik ta winik, ya kik' lok'el tel, chikan bi ya awutik. Ja'uk me to, ma me bi xapasbeyik te winiketik, yu'un ochemik ta jna, la yut. Albotik yu'un: K'ej abaik, ma ja'uk xtal apasotik ta mantal te jyanlumat atukel. Te ja'ate ya ak'an awak' aba ta ich'el ta muk', k'ax jich ya awich' yo'tik te bit'il yantik to, xiik. La stenik te Lot, k'an swuyik te ti'naile. Jich yu'un te cheb winiketik la slok'es bael sk'abik ta ti'nail. La snitik ochel te Lot, la smakik te ti'naile. Sok la sk'atp'un ta ma' sit te winiketik, te keremetik, te mamaletik tek'ajtik ta k'op ta ti'nail, jich lubik ta sleel te ti'naile. Te Lot albot yu'un te winiketike. ¿Ay to bal mach'a ay yan xan awu'un? ¿Ay bal ani'altak, sok awal anich'nab, sok spisil bitik ay awu'un li' ta lum to? Teme aye, lok'esa me bael. Yu'un ya me kak'tik lajuk te lume. Melel k'otix ta stojol Kajwaltik te smulike. Jich yu'un te Kajwaltik la stikunotikix tel ta slajinel, xiik. Jich lok' bael te Lot, ba sk'opon te keremetik te chapal ya yik' sbaik sok te yantsil nich'nabe, jich la yalbe ya'iyik: Jajch'anik, lok'anik tel, yu'un ya yich' lajinel yu'un Kajwaltik te lume, la yut. Ja'uk me to te keremetike la skuyik ta ma meleluk. K'alal yakix ta sakubel tel te k'inale, te cheb ch'ul abatetik la sujik te Lot, jich la yalbeyik: Jajch'an, suj aba, ik'a bael te awiname, sok te cheb awantsil nich'nab ajoineje. Ma me pajaluk ya awich'ik castigo sok te lume, la yutik. Te bit'il yokelal ma xlok' te Lot, te cheb winiketik la stsakbeyik sk'ab, sok la stsakbeyik sk'ab te yinam sok te cheb yantsil nich'nabe. La yik'ik lok'el ta lum te bit'il ayik ta k'uxtayel yu'un te Diose. K'alal lok'ikix bael yu'un a, la yalbe mandal: Anan me bael. Ma me xasujt'es aba ta yilel, sok ma me xjalajat ta spamle. Anan bael ta witstikil, teme ma xak'an ya xlajate, xiik. Te Lot la yalbe: Maniwan, tatiketik. Te bit'il lek awo'tanik ku'un te awabatone, sok te bit'il ak'uxtayonik, kuxul akoltayonik lok'el tel. Ja'uk me to, ma xju' ya x-anon bael ta witstikil, teme repente ay jwokol ya xk'oon, sok teme repente ya xlajon ta be. Ilawil, ay ch'in lum ta nopol, ma ba muk' stukel, tey me ya xboon ta anel a. Melel ma ba muk', jich me ya xkolon awu'un tey a, xi. Albotik yu'un: Jichuk jiche, teme jich ya sk'an awo'tane, ma ba ya kak' lajuk te lum ya awale. Suj aba, ban tey a. Melel ma xju' bi ya jpas ja' to teme ya xk'oat tey a, xi sk'oplal yu'un. Zoar k'ot sbiil te lume ta swenta bit'il tsail stukel. Lok'ix tel k'al a te och ta lum Zoar te Lote. Te Kajwaltik la yak' tel azufre sok k'ajk' ta ch'ulchan jich bit'il ja'al ta stojol te lum Sodoma sok lum Gomorra. Jich la slajin te cha'pam lum sok te spamal te stenlej xatal k'inale, sok spisil te mach'a nainemik ta lumetik sok yawal sts'unubik. Ja'uk me to, te yinam Lot, la sujt'es bayil, jich ak'atp'uj ta balal ats'am. Ta yan k'aal, ta buen sab, bajt te Abram ta bay la sk'opon te Kajwaltike. La yil te lum Sodoma sok te lum Gomorra, sok te stenlej xatal k'inale. Xtomomet nax xch'ailel la yil jich bit'il xch'ailel yawil k'ajk'. Jich te Dios la yak' lajuk te lumetik ta spamlejal. Ja'uk me to, na'ot yu'un Dios te Abraham, jich yu'un la stikun lok'el te Lot k'alal la slajin te lumetik ta bay naineme. Chiknaj moabetik sok amonetik. Te Lot la xi' te ya xnain ta lum Zoar, jich yu'un ba nainuk ta witstikil ta nail ch'en. La sjoin bael te cheb ach'ixetik, ja' te cheb yantsil nich'nabe. Te wixile la yalbe te yijts'ine: Mamalix te jtatike, sok ma'yuk winiketik ta sjoylejal te ya xju' ya xnujbinotik sok jich bit'il stalel spisil te ants winiketik ta balumilale. Ja' lek, ya kak'tik xyakub ta vino te jtatike, ya jointik ta wa'yel, swenta yu'un jich me ay jts'umbaltik sok jtatik ya xk'ootik, xi'. Jich la yak'ik yakubuk yu'un vino ta ajk'ubal te statike. Och bael te wixile, la sjoin ta wa'yel te state. Te state ma la sna' stojol te bi ora la sjoin ta wa'yel sok bi ora jajch'. Ta yan k'aalil, te wixil la yalbe te yijts'ine: La join ta wa'yel ajk'ubey te jtatike. Ya me kak'tik xyakub xan ta ajk'ubal yo'tik. Ja'at me ya x-ochatix bael te ya ajoin ta wa'yele, swenta yu'un ay jts'umbaltik yu'un jtatik jchebaltik ya xk'ootik, xi'. Jich la yak'ik yakubuk xan te statike. Jajch bael te ijts'inale, la sjoin ta wa'yel. Te statike ma la sna' stojol te bi ora tal sjoin ta wa'yel, sok ma la sna' stojol te bi ora jajch'. Jich la sta yalik te cheb yantsil nich'nab Lot ta swenta nix te statike. Ayin yal te wixile, Moab sbiil k'ot yu'un. Jich te Lot, ja' sts'umbal spisil te moabetik te ayik ta k'inal ta ora to. Ja' nix jich ayin yal te ijts'inale, Ben-ammi sbiil k'ot yu'un. Jich te Lot, ja' sts'umbal te amonetik te ayik ta k'inal ta ora to. Génesis capítulo 20. Abraham sok Abimelec. Te Abraham lok' bael tey a, been bael ta sk'inal Négueb, k'onainuk ta lum Gerar te ay ta olil sk'inal yu'un Cades sok yu'un Shur. Tey la yal a te Abraham te ja' yijts'in te Sarae: Ma ba la yal ta jamal te ja' yiname. Jich yu'un te muk' k'ajwalil Gerar, Abimelec sbiil, la stikun ta ik'el te Sara, k'an yik' yinamin. Ja'uk me to, ta ajk'ubal k'oponot yu'un Dios ta swaych te Abimelec, jich albot: Ya me xlajat ta ora ta skaj te ants te k'an awik'e te melel ayix smamlal, xi'. Ja'uk me to, te Abimelec ma to bay sjoyne ta wayel a, jich yu'un la yal: Kajwal, ¿lek bal teme ya milon te mayuk bi la amen jpasoje? Melel la yalben te Abraham te ja' yijts'in te antse, sok jichnix la yal te ants te ja' sbankil ta sk'ope. Jich yu'un jun ko'tan, mayuk mulil ta ko'tan te k'an kik'e, xi'. Albot xan ta swaych yu'un te Diose: Jna'oj stojol te mayuk bi la amen anopoj ta o'tan te bit'il jich k'an apase. Jich ma la kak'bat ta le' amul ta jtojol. Ma ba la kak'bat apik. Jich yu'un, tikuna sujt'el ta stojol smamlal te antse, te melel j-alwanej ku'un te Abrahame. Ya me xk'opoj awu'un ta jtojol, jich me ya xkuxinat. Yan teme ma xatikun sujtele, k'axel ya xlajat sok spisil mach'a ay awu'un, xi sk'oplal yu'un te Diose. Jich yu'un, sab jajch te Abimelec, la stikun ta ik'el te abatetik yu'une, la xcholbey ya'iyik spisil. Bayal xiw yo'tanik yu'un te abatetike. Patil, te Abimelec la yik' tel te Abraham, jich la yalbe: ¿Bistuk jich la apasbotik? ¿Bi jmul awu'un te bit'il muk' mulil la awak'bon jmulin sok te jlumale? Ma lekuk te bi la apasbone. ¿Bi la yakat ta snopel te bit'il jich la apase? la yut. Jich k'opoj ta stojol Abraham te Abimelece. La sjak' te Abraham: La kal ta ko'tan te mayukex ta xi'el te Diose. Ya me smilonik ta skaj kinam, xoon ta snopel. Melel nix a, te kijts'in te antse, melel snich'an jtat. Ja'uk me to, ma ja'uk yal te jme'e. Jich yu'un la kik' kinamin. Te k'alal Dios la yik'on lok'el tel ta sna te jtat, jich yu'un la kalbey te kinam: Ya me ak'uxtayon, teme ay mach'a ya sjojk'obat ta bayal xbootik te bi awutojone, xi' lel, xat me ku'un, la kut, xi te Abrahame. Jich yu'un te Abimelec la yik' tel bayal xchij, sok bayal swakax, sok bayal abatetik yu'un, antsetik sok winiketik. Spisil la yak'bey smajt'anin te Abraham, sok la sujt'esbey te yiname, ja' te Sara. Sok jich la yal te Abimelec: Ila me awil spisil te jk'inale, nainan tey a te banti ya sk'an awo'tane, la yut. Sok jich la yalbey te Sara: La kak'beyix 1000 plata te axilele. Jich yu'un, ja' me smajkil ak'exlal ya xk'ot awu'un ta sit spisil yantik ajoyne. Ma me ayuk mach'a amen sk'op ta atojol, la yut. Jich yu'un te Abraham la sk'oponbey Dios. Jich kol te Abimelec, te yinam, sok te criadaetik, alajik ta spisilik. Melel te Kajwaltik ma la yak' alajuk te antsetik te ayik ta sna Abimelec ta skaj Sara te yinam Abraham. Génesis capítulo 21. Ayin Isaac. Te Kajwaltik la sna' te Sara, jich nix pasbot yu'un te bit'il albot yu'une. Jich la yik' yal te Sara, jich ayin snich'an te Abraham, manchuk me mamalix. Jich ora ayin te alal te bit'il albot yu'un te Diose. Te Abraham la yak'bey sbiil te snich'an te ayin ta swenta Sara, Isaac k'ot te sbiile. 86 yayinel a te Isaac te la yak'bey circuncisión te Abraham, jich bit'il albot mandal yu'un te Diose. 20 ya'bilal a te Abraham k'alal ayin te snich'ane, ja' te Isaace. Jich la yal ta yo'tan te Sara: Dios la yak' tse'enukon yu'un. Sok jich me ya xbujts'nay yo'tanik spisil mach'atik ya ya'iyik stojol te ayix ch'in alal ku'une. Mayuk mach'a ay ta yo'tan te ya kak'bey snich'an te Abrahame. Ja'uk me to, la to kalataybey snich'an manchuk me mamalix, xi'. Agar sok Ismael tenotik lok'el ta sna Abraham. Muk'ub te alal Isaac, jil xchu'. Pasbot sk'in yu'un te Abraham te bi ora jil xchu' te Isaace. Te Sara la yil te bit'il yak ta labanel yu'un te yal te egipcia antse te Agar sbiile, te alaj yu'un te Abrahame. Te Sara jich la yalbe te Abraham: Tena lok'el te ants sok te yale, ak'a bajtuk. Ma xju' te pajal ya yich'bat jilel abiluk sok te kal Isaac te yal jcriada, la yut. Bayal la smel yo'tan yu'un te Abraham, la sna'be yo'bolil sba te snich'ane. Ja'uk me to, k'oponot yu'un Dios te Abraham. Ma me xamel awo'tan yu'un te kerem sok te antse. Ch'uunbeya spisil te bi ya yalbat te Sara. Melel ja'nix ajtaybil ats'umbal ya xk'ot ta swenta te Isaake. Te yal te acriadae, muk'ulum ya xk'ot uuk. Te melel ja'nix anich'an, xchi sk'oplal yu'un te Diose. Ta buen sab, jajch te Abrahame. La yich' tel we'elil sok jun yawil ja' nojel ta ya'lel te pasbil ta nujk'ul. La yak'be skuch bael te Agare. Sok la yak'be ta sk'ab te yale, la stikun bael sok. Jich abajt te Agar, lok' bael ta melmonel ta jochol takin k'inal ta nopol Beerseba. K'alal laj ya'lel te nujk'ule, la yijk'itay jilel te skerem al ta yaxinal ch'in te'. K'ejel ba snajk'an sba stukel, yu'un jich la yal ta yo'tan: Ma jk'an kilbey swokol ya xlaj te kereme, xchi. Tey nakal a, jajch ta ok'el te kereme. Ja'uk me to, Dios la ya'iybe yok'el. Jich te ch'ul abat yu'un Dios la yawtay te Agar k'alal ta ch'ulchan. Bi la apas, Agar? Ma xamel awo'tan. Dios la ya'iybeyex sk'op te kereme. Jajch'an, ik'a jajchel te kereme. Tulan me xatsakbey sk'ab, yu'un muk'ulum ya xk'ot ku'un te sts'umbale, xchi sk'oplal yu'un. Jambot sit yu'un Dios te Agar, la yil te ay slok'ib ja'. Jich ba sbut'be ya'lel te nujk'ul, ba yak'be yuch' te Ismaele. Te kerem, joinot yu'un Dios spisil ora. Muk'ub xan, nain ta jochol takin k'inal. La snop smilel chambalam ta t'im. Tey nain ta jochol takin k'inal ta Parán, te Agar la slebe yinam ta Egipto te yale. Abraham sok Abimelec la spasik trato. Te Abraham jich ora tal ta k'oponel yu'un te Abimelec sok jtul yabat, Ficol sbiil, te swentainebey te soldadoetik yu'une. Te Abimelec la yalbey te Abraham: Jna'oj stojol te ya skoltayat Dios ta spisil te bitik ya apase. Jich yu'un, albon ta stojol Dios te bit'il spisil ora ma me xakontroinon sok jnich'nab sok te jts'umbal ta patil baele. Te bit'il la jk'uxtayat te ja'ate, ja' neme jich ya k'uxtayon sok spisil te mach'atik nainemik tey ta k'inal te banti nainemate, xchi. Jichuk, jich yakal ta stojol te Diose, xchi te Abrahame. Ja'uk me to, ay pozo yu'un Abraham te la spojik te abatetik yu'un Abimelece. Te Abraham la sk'opon yu'un. Jich yu'un la yal te Abimelec: Ma jna' mach'a la spas jich, sok ma la awalbon ta ora. Ja' to nax ta ora to la ka'iy stojol, xchi. Jich te Abraham la yik' tel chijetik sok wakaxetik, la yak'be smajtanin te Abimelece. Jich la spas trato ta schebalik. Ja'uk me to, te Abraham k'ejel la yak' jukeb yantsilel te chije. Te Abraham jojk'obot yu'un te Abimelece: ¿Bi swenteluk awu'un te k'ejel la awak' te jukeb yantsilel achije? la yut. La yal te Abraham: Ja'at ya kak'bat amajtanin te jukojt yantsilel te jchije. Ja' seña ya awil a te bit'il jo'on la jok' te pozoe, xchi. Jich yu'un, Beerseba sbiil k'ot te k'inal te banti ay te pozo, yu'un tey pastaj te trato yu'unik ta schebalike. Te bit'il ju'ix ta pasel te trato ta Beerseba, jich ajajch'ik ta beel te Abimelec sok te Ficol te yabat te swentainebey te soldadoetik yu'une. Sujt'ik bael ta bay sk'inal te filisteoetike. Te Abraham la sts'un jpejt tamarisco te' ta Beerseba. Tey la sk'opon a te Kajwaltik Dios te stalel kuxul sbajtel k'inale. Bayal ja'wil nain ta sk'inal filisteoetik te Abrahame. Génesis capítulo 22. Prueba ta stojol Abraham. Ta patil, Dios la spas ta prueba Abraham teme jun yo'tan ta stojole. La yalbey: Abraham, xchi. La sjak' te Abraham: Li' ayon to, Kajwal, xchi. Albot yu'un te Diose: Ik'a bael te jip jtul anich'an Isaac te bayal k'ux ta awo'tane, baan sok ta sk'inal Moria. Tey ta bay wits te ya kalbate. Ya me xk'o amilbon jmajtanin te anich'an. Sk'ojt'ol me ya yich' chik'el ta jtojol, xchi sk'oplal yu'un te Diose. Jich yu'un te Abraham, buen sab ajajch ta yan k'aal. La schajban sburro, la yik' bael te snich'ane, ja' te Isaac. Sok la sjoyn bael cheb abatetik yu'un. La sch'uybey bael si'il te milbil smajtan te Diose. Jajch'ik ta beel, bajtik ta banti albot yu'un te Diose. Ta yoxebal k'aal sbeenel a, la stoy sit te Abraham, Chikanix la yil te banti albot yu'un te Diose. Jich yu'un la yalbey te abatetik yu'une: Jilanik li' to sok te burroe. Ya xboon lum to sok te kereme. Ya xba jk'opon Dios sok. Ta patil ya sujt'un tel sok, xchi. Te Abraham och ta sts'alel te si'il te milbil smajtan Dios te sk'ojt'ol ya yich' chik'ele. La yak'bey skuch bael te snich'an Isaake. La stuch bael xujtun te' sok skuchillo. Jich a bajt' xchebalik. Te Isaac la yalbe te state, ja' te Abrahame: Jtat, xchi. Bila anich'an, la yut. La yal te Isaac: Ay k'ajk' sok ay cuchillo, pero ¿banti ay te chij te ya xtun yu'un milbil smajtan Dios te ya jchik'betike? xchi. La sjak' te Abraham: Jnich'an, Dios ya slebotik te chij ya xtun ku'untik ta spasel te smajt'ane, la yut. Pajal yakalik ta beel bael xchebalik. K'alal k'otik ta bay k'inal albot yu'un te Diose, jich yu'un te Abraham la spasbey skajtijib ta chik'el smajtan Dios. La schajpanbey si'il te k'ajk'e, la sk'ol ta chukel te Isaac. La sjawan ta sba si' ta skajtijib te smajtan Dios te la spase. La stsak ta sk'ab te skuchillo, k'an slow a te snich'ane. Ja'uk me to, k'opoj te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik ta ch'ulchan: Abraham, Abraham, xchi sk'oplal. La sjak' te Abraham: Li' ayon to, Kajwal, xchi. Albot yu'un: Ma me xyal ak'ab, ma me xamil te kereme. La jna'ix stojol te bit'il awich'oj ta muk' ta melel te Diose, yu'un ma ja'uk la ana'be yo'bolil sba te jip tul anich'ane. Jun awo'tan ya k'an amilbon jmajtanin, xchi. Jich te Abraham la stoy sit, la sujt'es sba. La yil ay tat chij te kijk'aem xulub ta pimil ch'ixtikil. Ba stsak te tat chije, ja' la smilbey smajt'anin te Diose, ja' sjelol te snich'ane. Te Abraham la slebey sbiil te ch'in k'inale, ya slebotik spisil te bila ya xtun ku'untik te Kajwaltike, xchi sbiil k'ot yu'un. Jich yu'un ta ora to jich ay ta alel: Ta wits ya yak' Kajwaltik te bila ya xtune, xchi sk'oplal. Te Abraham cha'k'oponot xan yu'un te ch'ul abat yu'un te Kajwaltik k'alal ta ch'ulchan. Jich la yal: Yaloj te Diose, te bit'il jich la apas, te ma ba wokol la awak'bon te jip tul anich'ane, jun awo'tan la awak'bon. Jich yu'un jelawen to xan ya kak'bat esmajuk bendición ta atojol. Jelawen to xan ya kak' esmajuk ats'umbal, jich yipal ya xk'otik te bit'il sji'al mar, sok te ats'umbale ya me stsal spisil yajkontro. Ta swenta ats'umbal ya x-ak'bot bendición bayal ta jtul ta spamal balumilal, yu'un la ach'uunbon jmandal, te xie, xchi sk'oplal yu'un. Jich yu'un te Abraham sujt bael ta bay jilem te abatetik yu'une, jajch'ik ta beel. Jich la sjoyn sbaik bael, bajtik ta Beerseba, tey naen a te Abrahame. Snich'nab Nacor. Patil tal albotuk ya'iy te Abraham. Te awijts'in Nacor tsobolix yal snich'an sok te Milca. Uz sbiil te bankilale, Buz sbiil te ijts'inale, Kemuel sbiil te yoxebal ijts'inale, ja' te stat Aram. Sok ay yantik snich'nab, ja' te Quesed, Hazo, Pildas, Jidlaf, sok te Betuel, utot. Te Betuel ja' stat te Rebeca. Jich sbiilik te 60 snich'nab Nacor te yijts'in te Abrahame, te sme'ike ja' te Milca. Sok ay yan ants la yinamin te Nacor, Reuma sbiil. Ay snich'nab sok, ja' te Teba, Gaham, Tahas, sok te Maaca. Génesis capítulo 23. Laj te Sara. Te Sara 120 ya'bilal a te k'alal laje. Tey laj ta Quiriat-arba, te Hebrón yan sbiil te ay ta sk'inal Canaán. Te Abraham la yok'etay te Sara, bayal la smel yo'tan yu'un. La stejk'an sba jajchel, ba sk'opon te sts'umbal Het. Te jo'one k'ejel talemon, ma'yukon ta jlumal. Jich yu'un yakuk ach'uunbon jtebuk ak'inal te banti ya jmuk te mach'a lajem ku'une, xchi. Jich yu'un te sts'umbal Het la sjak'beyik sk'op te Abraham. Tatik, aybon awa'iy te bila ya kalbat. Bayal ayat ta ich'el ta muk' ku'untik. Chikan banti ya amulan ya amuk ta mukenal ku'untik te mach'a lajem awu'une. Ma'yuk mach'a bi ya yalbat yu'un, xiik. Jich yu'un te Abraham la stejk'an sba jajch'el. La stinan sba ta yalel wokol ta stojol te mach'atik nainemik tey a, ja' te sts'umbal Het. Jajch ta k'op. Teme yu'un ya awak'bon permiso te ya jmuk te mach'a lajem ku'une, ya me ak'oponbon te Efrón jiche, ja' te snich'an Zohar, te yakuk xchonbon te nail ch'en Macpela te ay ta sti'il te sk'inale. Ya me kak'bey te mero stojole, jich me ku'un ya xk'ot te mukenal manchuk me ay ta awolilik, xi'. Ja'uk me to, te Efrón, tey nix ay a te pajal sts'umbal sok te Het. Jich yu'un te Efrón, te heteo winike, la sak'bey sk'op te Abrahame. La ya'iy stojol spisil te sts'umbal Het, sok te mach'a jayeb yakalik ta beel k'axel ta yochibal te lume. Jich la yal: Manchuk, tatik, ya kak'bat amajtanin te jk'inal sok te nail ch'ene. Ya me ya'iy stojol spisil te jlumal te bit'il ya kak'bate. Ban, muka tey a te mach'a lajem awu'une, xi'. Te Abraham la stinan xan sba ta sit spisil yajwal te k'inale. Spisilik la ya'iyik stojol te bit'il la sjak'bey sk'op te Efrón. Wokolok, aya me awa'iy stojol te bila ya kale. Teme yu'un ya awak'bon te ak'inale, ya jtojbat. Li' ay to te stojole. Ich'a, ya xba jmuk tey a te mach'a lajem ku'une, xi'. La sjak' te Efrón: Tatik, ya kalbat, bajk' me ta sejp plata stojol te jk'inale. Ja'uk me to, ma'yuk swentail, ban muka tey a te mach'a lajem awu'une, xi'. Te Abraham la schap sok te Efrón, jich yu'un la yajtaybey ta stojol sts'umbal Het te jayeb tak'in albot yu'une, te jbajk' ta sejp plata, jich nix te bit'il yalal ta jsejp plata tey a. Jich te Abraham la smambey sk'inal Efrón, ja' te ch'in sk'inal te ay ta Macpela, te ay ta stojol slok'ibk'al yu'un Mamre. Jich la yich' te k'inal sok te nail ch'en sok te jayeb ste'el ta sejpele. Jich la yu'unin te k'inale, la ya'iy stojol te sts'umbal Het sok spisil te mach'a jayeb yakalik ta beel k'axel tey a ta yochibal te lume. Te Abraham tey la smuk a te yiname, ja' te Sara, ta nail ch'en te ay ta ch'in sk'inal Macpela, ta nopol Mamre te ay ta stojol slok'ibk'ale, ja' te Hebrón yan sbiil te ay ta sk'inal Canaán. Jich te Abraham la yich' te k'inal sok te nail ch'ene, ja' la smukenalin te k'inal te chombot yu'un te sts'umbal Het. Génesis capítulo 24. Abraham la slebey yinam Isaac. Mamalix a te Abraham, ak'bot najt yorail yu'un te Kajwaltike. Bayal la ak'bot bendición yu'un. Te Abraham la yalbe te jtul mayordomo te mamalixe, ja' te abat te swentainebey spisil te sbiluke: Ak'a tel ak'ab ta ye'tal ka'. Ya me awalbon ta stojol Kajwaltik, te Dios yu'un ch'ulchan sok balumilal, te bit'il ma ba tey ya alebon yinam jnich'an ta bay yantsil nich'an te cananeoetik te ayotik ta yolilike. Ya me xbat k'alal ta jlumal ta bay te kermanotak, teme ya xk'o alebon yinam a te jnich'an Isaac, la yut. La sjak' te yabate: Ja' xan teme ma sk'an ya st'unon tel te ach'ixe, ¿ya bal kik' bael te anich'an ta bay lok'a tele? xi'. Ja'uk me to, albot yu'un te Abraham: Ma me xawik' bael tey a te jnich'ane. Melel te Kajwaltik Dios te ay ta ch'ulchan, te la yik'on tel lok'el ta sna te jtat, ta jlumal sok ta slumal te kermanotake, ja' la sk'oponon, jich la yalbon: Ya kak'bat sok ats'umbal ink'inal to, te la yutone. Ja' me ya sneltes bael te ch'ul abat yu'un te bit'il ya xk'o alebey yinam a te jnich'ane. Teme ja' ma sk'an ya st'unat tel te ach'ixe, ma awentauk ya xk'ot abi. Tey ya xlaj sk'oplal a te bila awalobon ta stojol Dios. Ja' nax teme ma xawik' bael tey a te jnich'ane, la yut. Jich yu'un te yabat la yak' tel sk'ab ta ye'tal ya' te yajwale, ja' te Abrahame. La yal ta jamal te bit'il jich nix ya spas. Jich yu'un la stsa bael lekil majtaniletik ta sbiluk te yajwale, sok la yik' bael 10 kojt scamello. Jich abajt. Been bael k'alal ta sk'inal Mesopotamia ta bay slumal Nacor. K'alal k'o ta ti' lum, tey k'o yak'bey xkux yo'tan a te camello ta bay pozo. Malix k'al a. Yorail te bit'il ya xtalik ta yich'el ja' te antsetike. La sk'opon Dios te abat: Kajwaltik, te Diosat yu'un te kajwal Abrahame, ya kalbat wokol te yakuk akoltayon yo'tik, te yakuk ak'uxtaybon te kajwal Abrahame. Te bit'il ayonix ta pozo te banti ya xtalik ta yich'el ja' te ach'ixetik li' ta lum to. Te mach'a ach'ixil te ya kalbey: Wokolok, kojtesbon te ak'ibe, yu'un ya jk'an kuch'bat te awa'ale, teme ya kute, uch'a jiche, sok ya ka'bey yuch'ik ek te acamelloe, teme xie. Ja'uk me te mach'a tsabil awu'un, te ja' ya yinamin ya xk'ot te awabat Isaake. Jich me ya jna' stojol te yu'unix ya ak'uxtaybon a te Kajwale, xi'. Ma to xlaj yo'tan ta sk'oponel Dios a, la yil yak ta talel te Rebeca, te yantsil nich'an Betuel, Sk'echotel ta snejk'el te sk'ibe. Te Betuel ja' yal te Milca te yinam Nacor. Te Nacor ja' yijts'in te Abrahame. Buen t'ujbil ach'ix, ma to tabiluk ta winik. Ko bael ta pozo. La snojes lok'el tel sk'ib, k'an sujt'ukix bael a. Te yabat te Abraham animal ba sk'opon. Ak'bon jtebuk kuch'bat ta awa'al te ay ta k'ibe, la yut. La sjak' te ach'ixe. Yakuk, tatik, uch'a, xi'. Ora la skojt'es te sk'ibe, la yak'be yuch' te ja'e. Laj yo'tan ta yuch'el, te Rebeca la yalbe: Ya xba jlok'esbey tel ja' yuch' uuk te acamello, chikan jich yipal ya sk'an yuch'ik ta spisilik, xi'. Ora ba skojk'anbey ta yuch'ul ja' chambalam, animal ba slik tel yan ta pozo. La yich'be tel ja' yuch'ik spisil te scamelloe. Te winik ma ba k'opoj yu'un. Bayal k'opoj yo'tan yu'un teme ja' te Dios te jich yak ta k'oel ta pasel yu'une. K'alal laj yo'tanik ta yuch'el ja' te camello, te winik la slok'es jun ch'okowil pasbil ta oro te la yak'be ta sni', te ay niwan 6 gramo yalal. Sok cheb xan stak'inal snuk' sk'ab pasbil ta oro te k'axem ta 24 gramo te yalale. La yalbe: Wokol albon ka'iy, mach'a yantsil nich'anat. ¿Ay bal jochol sna atat ya jmajanbey xwayon a? la yut. La yal te ach'ixe: Jo'on yantsil nich'anon Betuel, te Milca sbiil te sme'e, Nacor sbiil te state. Jochol te nae, ya xju' ya xwayat tey a, sok ay swe'el acamello, xi'. Te winik la skejan sba ta yalel wokol te Diose. Jich la yal: Bin nax awutsil, Kajwal te Diosat yu'un te kajwal Abraham, te jun awo'tan la k'uxtaybon te Kajwale. La atojteson tel ta be, la awik'on tel li' to ta sna te yermanotak te Kajwale, xi'. Animal bajt te ach'ixe, k'o yalbe ya'iy spisil te mach'a ay ta sna. Ay jtul xi'lel te Rebeca, Labán sbiil. Animal ba sk'opon te winik ta pozo. Yu'un la yil te bit'il yich'ot ch'okowil ta sni' sok cheb stak'inal snuk' sk'ab te yijts'in ach'ixe. Sok spisil la ya'iy stojol te bila k'o yal te ach'ixe. Jich me la yalbon te winike te xi k'oel la ya'iye. Jich te winike tek'el ta sts'el scamello k'o sta ta bay pozo. Jich k'o yalbey: Konik ta jna ja'at te awich'oj bendición yu'un te Kajwaltike. ¿Bistuk k'ejel ayat? La jchajbanix te jnae, sok banti ya x-ain te camelloetik awu'une, la yut. Jich la sjoin bael ta sna te winike. Jich yu'un te k'alal k'ot ta sna, te Labán la skojt'esbey yijkats te camelloetike, la yak'bey swe'elik. La yak'bey ja' spok yakan a te winik sok te jayeb sjo'take. La spajch'anbey tel swe'el. Ja'uk me to, la yal te winike: Ma xju' ya xwe'on, ja' to teme ya kalbat ta awa'iy te bila talon yu'une, xi'. K'opojan, xi sk'oplal yu'un te Labán. Jajch ta k'op te winike: Jo'on yabaton te Abrahame. Bayal ak'bil bendición yu'un Dios te Kajwale, jk'ulej yu'un, ay bayal xchi, ay bayal swakax, ay bayal oro sok plata yu'un, ay bayal manbil abatetik winiketik sok antsetik yu'un, sok ay bayal camelloetik sok burroetik yu'un. Te yinam Abraham ja' te Sara. Alaj to manchuk teme mero me'elix a. Te yal te Sara ak'botix spisil bila ay yu'un te state. Sok la yak'bon kal ta jamal ta stojol te Diose: Ma me teyuk xalebon yinam te jnich'an ta bay te yantsil nich'an te cananeoetik te ayon ta yolilike. Ya me xbat k'alal ta sna te jtat sok te kermanotake. Tey me xalebon yinam a te jnich'ane, la yuton. Ja'uk me to la kalbey: Ja' xan teme ma sk'an ya st'unon tel te ach'ixe, la kut. La yalbon: Te Dios te jun ko'tan ayon ta stojole, ya me sneltes bael ch'ul abat yu'un ta atojol, ya me stojtesat bael. Tey me ya xk'o alebon yinam a te jnich'an ta bay kermanotak ta sna te jtate. Teme k'oat tey a ta bay te kermanotake, teme ma sk'an yo'tanik te ya yak'bat te ach'ixe, ma awentauk ya xk'ot te bila la kak'bat awal ta jamal ta stojol Dios, la yuton. Jich yu'un te naxe, te k'alal julon ta bay pozo, la jk'opon te Diose: Kajwal te Diosat yu'un te kajwal Abraham, ya me atojteson yo'tik te banti ya sk'an ya xboone. Tek'elonix ta pozo. Jich yu'un, teme ay ach'ix ya xtal ta yich'el ja', teme ya kalbey: Ak'bon kuch'bat jtebuk awa'al, teme ya kute, teme ya yalbon: Yakuk uch'a, sok ya me jlok'esbey tel ja' yuch'ik te acamello, teme xie, ja'uk me te mach'a tsabil awu'un te ya awak'bey yinamin te snich'an Kajwale, xon ta sk'oponel Dios a. Ma to xlaj ko'tan ta sk'oponel Dios a, te la kil yak ta talel te Rebeca, sk'echotel sk'ib ta snejk'el. Ko bael ta pozo ta slok'esel te ya'ale. La kalbey: Yakuk awak'bon awa'al kuch', la kut. Ora la skojtesbon sk'ib, la yalbon: Yakuk, uch' atatik. Sok ya me jlok'esbey ja' yuch'ik te acamello, la yuton. Jich la kuch' te ja'e, sok la yak'bey yuch' te camelloetike. La jojk'obey: ¿Mach'a yantsil nich'anat? la kut. La yalbon: Ja' yantsil nich'anon te Betuele. Te Betuel, Nacor sbiil te stat, sok Milca sbiil te sme'e, la yuton. Jich yu'un la kak'bey ch'okowil ta sni' sok stak'inal snuk' sk'ab. Sok la jkejanbat ta yalel wokol te Kajwaltike. La kalbey bayal wokol yu'un te kajwal Abraham te bit'il la stojteson ta be. Ja'nix te yantsil nich'an te xchapomal te la yak'bon jk'anbey yinamin te snich'an te Kajwale. Jich yu'un te ja'exe, teme ya k'uxtaybonik te Kajwale, jamal me xawalbon ka'iy. Yan, teme ma xju' ya k'uxtaybone, jamal me xawalbon ka'iy jiche. Jich me ya jnop te banti ya xbone, xchi. La sjak'ik te Labán sok te Betuel. Yu'unix jich ya sk'an a te Kajwaltike, ma xju' bi ya kaltik yu'un te jo'otike. Ya xju' ya xk'ot ta awenta te Rebeca. Ik'a bael jiche, ya xju' awak'bey yinamin te snich'an te awajwale, jich bit'il yalon mandal te Kajwaltike, xiik. Te yabat Abraham la ya'iy stojol te bila la yalike, jich la spajk'an sba ta lum, la yalbey bayal wokol te Kajwaltike. Sok la slok'es bayal majt'aniletik pasbil ta oro, ta plata, sok k'u'il pak'al, la yak'bey te Rebeca. Sok la yak'bey buen t'ujbil majt'aniletik te xi'lele sok te sme'e. Patil och ta we'el te winik sok te mach'a jayeb sjoynej tel, ta patil bajt'ik ta wayel. K'alal jajch'ik, la yal te winike: Ya me awak'ukonik sujtel bael ta sna te Kajwale, xchi. La sjak' te xi'lel Rebeca sok te sme'e. Ak'a sjoynotik xan 10 k'aal te ach'ixe. Patil ya xju' awik' bael, xiik. Ja'uk me to, la yal te winike: Ma xju' ya ajalateson, te melel chajbajonix ta swenta te Kajwaltike. Ya me awak'bon kik'ix bael ta sna te Kajwale, la yut. La sjak'ik: Ya me kik'tik tel te ach'ixe, ya jojk'obeytik te bi xie, xiik. Jich la yik'ik tel te Rebeca, la sjojk'obeyik: ¿Ya bal ak'an ajoyin bael te winik? la yutik. La sjak' te ach'ixe: Yakuk, ya joyin bael jiche, xchi. Jich la yik'ik bael te Rebeca sok te ants te ch'ijtesot tel ta yalalil yu'une, sok te yabat Abraham sok te so'tak ta beele. La sk'anbeyik bendición ta stojol Rebeca: Ja'at kijts'in ach'ixat. Ja'ukat me sme'at tsobol ta jmil. Ak'a yu'uninbeyik slumal ya jkontro te ats'umbal baele, xiik. Jajch ta beel te Rebeca sok la sjoyin bael te criadaetik yu'une. Moik ta spat camelloetik, ik'otik bael yu'un te winike. Jich bajt sok te yabat Abraham te Rebeca. Te Isaac sujtemix tel te xk'otok ta bay pozo, ya yilon te kuxul Dios te xi sbile, melel nainem ta sk'inal Néguev. Te Isaac lok' bael ta tek'etel ta paxial ta akiltik ta malk'al. La stoy sit, la yil yakal ta talel te camelloetike. Jich te Rebeca la stoy sit, la yil te Isaake. Jich koj tel ta scamello. Te Rebeca la sjojk'obey te abate: ¿Mach'a te winik te yak ta beel tel ta akiltike? xchi. Albot yu'un: Ja' me te Kajwale, xchi. Jich te Rebeca la smuk sba ta sreboso. Te yabat te Abraham la yalbey ya'iy te Isaac spisil te bila k'oem ta pasel. Jich te Isaac la yik' yinamin te Rebeca. La yik' ochel ta nail pak' te bay nain te anima sme'e, ja' te Sara. Nujpbin sok, sok buen k'ux ta yo'tan la ya'iy. Jich muk'ub k'inal la ya'iy te Isaac te bit'il lajemix te sme'e. Génesis capítulo 25. Sts'umbal Abraham sok Cetura. Te Abraham la sley yan yinam, Cetura sbiil. Alaj jnich'naj sok, jich sbiil te alaletik yu'une: Zimram, Jocsán, Madán, Madián, Isbac sok Súa. Te Jocsán ja' stat te Seba sok Dedán. Te Dedán ja' stat te asureoetik, letuseoetik sok leumeoetik. Te Madián ja' stat te Efa, Efer, Hanoc, Adiba sok Elda, ja' te yal snich'nab te Cetura. Ja'uk me to, te Abraham Ja' la yak'bey jilel Isaac spisil te bitik ay yu'une. Yan te yalatak te yantik antsetik la yik' yinamin te Abraham, ja' nax la yak'bey smajtanik stukelik. Jich la stikun bael ta stojol slok'ib k'aal te k'alal kuxul to a. Ma la yak' sjoin sba sok Isaac te yantik snich'nabe. Laj Abraham. Te jayeb ja'wil kuxin te Abraham, 150 ja'wil. Mero mamalix a te Abraham te laje. Mamalub ta lek sok ak'bot najt yorail. Jich ba sjoin te mach'atik neel lajemik yu'une. Te snich'nab Abraham ja' te Isaac sok Ismael. La smukik ta nail ch'en Macpela, te ay ta sk'inal Efrón te snich'an Zohar te heteo winike. Te sk'inal Efrón nopol ay ta Mamre ta stojol slok'eb k'aal. Ja' te k'inal te chonbot yu'un te sts'umbal Het te Abrahame. Tey muk' a te Abraham te baynix mukul te Sarae. Lajemix a te Abraham, ak'bot bayal bendición yu'un Dios te Isaake. Nain ta bay pozo ya yilon te kuxul Dios te xi sbile. Sts'umbal Ismael. Jich sbilik te snich'nab Ismael te snich'an Abraham, ja' te yal Agar te scriada Sara. Jich sbilik te jayeb snich'nab Ismaele. Te sba snich'an Ismael, Nebaiot sbil. Ayin xan te Cedar, sok te Adbeel, Mibsam, Misma, Duma, Masa, Hadar, Tema, Jetur, Nafis, sok Cedema. Ja'ik te snich'nab Ismael, jich ay te sbilik, sok nix sbilik te sk'inalik, sok te scampamentoike. Te 30le, 30 chajp lok'emik a. Te Ismael, 127 ja'wil kuxin ta balumilal k'alal laj. Jich ba sjoin te mach'atik neel lajemik yu'une. Te mach'atik jayeb ay yu'un, la spuk sbaik k'alal Havila, k'alal to ta Sur, te ay ta stojol Egipto ta sbelal Asiria. Tey nainik ta spisilik, manchuk me kontroinot yu'un te yermanotake. Ayin Jacob sok Esaú. Yan te Isaac te snich'an Abraham, jich ay sk'oplal stukel. 20 ya'wilal a te Isaac te la yik' yinamin Rebeca, te yantsil nich'an Betuel, te arameo winik te nainem ta Padán Aram, ja' xi'lel te Labán sbile. Te Rebeca ma x'al a, ja' yu'un te Isaac la sk'oponbey Dios te yiname. Tsakbot sk'op yu'un te Diose, jich la yik' yal te Rebeca. La yak'bey sbaik guerra te cheb alaletik ta xch'ujt. Jich yu'un la yal te Rebeca: Teme jich aye, ¿bistuk te kuxulon to? xi. Jich yu'un ba sk'opon te Kajwaltike. Albot yu'un: Cha'chajp nación ya xlok' a te alaletik awik'oje. Cha'chajp lum te ay to ta ch'ujt a te skontroine sbaike. Te jtule k'ax jich ya xju' yu'un a te bit'il te yane. Te bankilale abat ya xk'ot yu'un te ijts'inale, xi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Te k'alal la sta yorail ayin yal te Rebeca, lo' alaletik la yalatay. Te mach'a neel ayin, tsajal alal sok skojt'ol ay stsotsil, jich yu'un Esaú sbil k'ot yu'unik. Te k'alal ayin te yijts'ine, stsakobey te yit yakan te Esaú, Jacob sbil k'ot yu'unik stukel. 23 ya'wilal a te Isaac te k'alal ayin te snich'nabe. Esaú la xchon te bila ay ta swenta yich'el. Muk'ubik te alaletike. Te Esaú yat'eline beel ta witstikil. La sna' ta lek nutsojel stukel. Yan te Jacob la smulan te ya x-ayin ta sna. Te Isaac ja' k'ux ta yo'tan te Esaú, yu'un ya x-ak'bot ti'bal sti' yu'un. Yan te Rebeca ja' k'ux ta yo'tan te Jacob stukel. Ay la spay tsajal chenek' te Jacob, yan te Esaú luben sujt'el tel ta beel ta witstikil stukel. Jich yu'un la yalbey te Jacob: Yakuk abak'bon tebuk jwe' te atsajal chenek'e, yu'un ya xlajon ta wi'nal, xi'. Ja' swentail te bit'il Edom sbiil la k'ot te Esaú. La sjak' te Jacob: Jeltik ta chenek' jiche te bila ay ta wenta te bit'il ba alalat atukele, xi'. La yal te Esaú: Lajelonix ta wi'nal. ¿Bistuk ku'un te bila ay ta jwenta te bit'il ba alalone? xi'. La yal te Jacob: Albon ta jamal ta stojol Dios te bit'il puersa ya awak'bone, la yut. Jich la yal ta jamal ta stojol Dios te Esaú te bit'il ya yak'bey Jacob te bitik ay ta swenta yich'ele. Te Jacob la yak'bey waj swe' sok chenek', jich we' te Esaú. Laj yo'tan ta we'el ujch'ajel, jajch, lok' bael. Jich mayuk sk'oplal k'ot ta yo'tan Esaú te bitik ay ta swenta yich'el te ba alal stukele. Génesis capítulo 26. Te Isaac bajt' ta Gerar. Tal wi'nal tey a ta lum k'inal ta bay nainem te Isaac. Jich nix bit'il tal wi'nal k'alal kuxul to a te Abrahame. Jich yu'un te Isaac bajt ta lum Gerar te banti ay te Abimelec te ajwalil yu'un te filisteoetike. Te Kajwaltik la yak' sba ta ilel ta stojol Isaac, jich la yalbe: Ma me xkoat bael ta Egipto, nainan te banti ya kalbate. Teme xnainat a te bay k'inal ayate, ya me joinat, sok ya me kak'bat bendición. Yu'un ya me kak'bat ak'inalin spisil sok ats'umbal te k'inale. Sok ya me kak' k'otuk ta pasel te bila la kalbey te atat Abrahame. Ya me kak' esmajuk ats'umbal, jich yipal ya xk'otik te bit'il ek'etik ta ch'ulchan. Sok ya me kak'bey sk'inalin spisil in k'inal to te ats'umbale. Ta swenta ats'umbal ya me x-ak'bot bendición ta spisil ta jchajp mach'atik ayik ta balumilal. Te melel la xch'uunbon jk'op te Abraham, sok la xch'uunbon jmandal, sok la xch'uun spasel spisil te bila la kalbeye, xi sk'oplal yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un te Isaac nain ta lum Gerar. Te winiketik ayik tey a la sjojk'obeyik te bi yut to te ants sjoineje, ja' te yiname. La sjak' te Isaac: Kijts'in ach'ix, xi'. Yu'un la xi' te ya yalbey ya'iy te bit'il yinam, melel la yal ta yo'tan teme ya xmilot yu'un te winiketik ta skaj te Rebeca, te melel buen t'ujbil ants. Ja' lajemix bayal k'aal tey a te Isaake. Jun buelta te Abimelec te ajwalil yu'un te filisteoetik la yil ta ventana, yak ta smeyel Rebeca te Isaake. Jich yu'un te Abimelec la stikun ta ik'el te Isaac, jich la yalbe: Bistuk, kijts'in ach'ix, xat yu'un te ants ajoineje, awinam ya kil, la yut. La sjak' te Isaac: Yu'un la kal ta ko'tan, repente ya smilonik yu'un, xoon, xi'. La yal te Abimelec: Bi yu'un te jich la apasbotike? Ja' wokol te ayuk mach'a way sok te awiname, jich la jta jmultik awu'un te jichuke, xi'. Jich yu'un te Abimelec la yalbey tulan mandal spisil te lume: Ma me ayuk mach'a ya yuts'in te winik sok te yiname. Teme ay mach'a jich ya spase, ya me x-ak'ot ta lajel ta ora, xi'. Te Isaac la sts'un yawal sts'unub tey a. Lek asitin k'ax ja'wil, yu'un bayal ak'bot bendición yu'un te Kajwaltike. Jich esmaj sk'ulejal te Isaac, yan yan ta tsobajel sk'ulejal, buen k'ulej k'ot. Bayal me xchi, bayal swakax, bayal swiniktak, hasta bik'tal o'tantayot yu'un te filisteoetike. Te k'alal kuxul to a te Abraham, ja' te stat Isaac, te abatetik yu'un la sjok'ik pozoetik. Ja'uk me to te filisteoetik patil la sbut'beyik ta lum, jich la smakbeyik. Te Abimelec la yalbey te Isaac: Lok'an bael li' to, melel k'ax jich ak'ulejal te bit'ilotik, la yut. Jich lok' tey a te Isaac, la sk'e sba. K'ejel ba stejk'an snail pak' ta bay stenle xatal k'inal yu'un be ja' Gerar, tey nain a. La sjam te pozoetik te la spas Abraham, ja' te state, te k'alal kuxul to ae, te la smakik te filisteoetik k'alal lajemix a te Abrahame. Jich nix sbiilik k'ot te pozoetik yu'un te Isaac, te bit'il nix sbiilik yu'un te state. Te abatetik yu'un Isaac la spasik yan pozo ta spam lej. Ay slok'ib ja' la staik tey a, spisil ora ma xtub. Jich yu'un te jkanan chijetik ta spam lej Gerar la yut sbaik sok te jkanan chijetik yu'un Isaac, jich la yalik: Ku'untik te pozo, xiik. Jich yu'un Guerra sbiil k'ot te pozo, yu'un ay guerra. Patil la spasik yan pozo, ja' nix jich ay guerra k'ot yu'un, kontroinel sbiil k'ot. Jich la yijk'itay jilel te Isaac, k'ubul ba spas yan pozo. Mayukix guerra k'ot yu'un stukel. Jich yu'un, libre ayotik, xi sbiil k'ot. Yu'un la yal te Isaac: Dios la skoltayotik ta bay te k'inale, li' me ya x-esmaj te jbiluktike, xi yu'un. Ta patil bajt ta Beerseba te Isaac. K'alal k'ot ta Beerseba, Dios la yak' sba ta ilel ta ajk'ubal ta stojol, jich la yalbe: Jo'on Dioson yu'un te atat Abraham. Ma me xiwat, joinejat spisil ora. Ta swenta bit'il k'ux ta ko'tan te kabat Abraham, ya me kak'bat bendición, ya me kak' esmajuk ats'umbal, xi. Jich yu'un te Isaac la spasbey skajtijib ta chik'el smajtan Dios, la xchik'bey jkojt chij tey a, sok la skejan sba ta stojol Dios. Tey la stejk'an snail pak' a, sok te abatetik yu'un la sjok'ik jun pozo. Isaac sok Abimelec la spasik trato. Te Abimelec lok' tel ta lum Gerar, tal yutsil k'opon te Isaac. Tal sok te mach'a jun yo'tan sba sok, te Ahuzat sbile, sok te Ficol, te capitán yu'un te soldadoetik. Ja'uk me to te Isaac la yalbe: ¿Bi yu'un tal ak'opononik? Te melel ma k'uxuk la awa'iyonik, la atenonik lok'el ta k'inalik, la yut. Jich la sak'ik: Yu'un kilojtik te bit'il la ajoynej te Diose. Jich yu'un la kaltik: Konik, jpastik trato sok, xotik tel. Yu'un ya jk'antik ya jchajbantik trato te bit'il ma ba ya awuts'inotik, yu'un mayuk bila amen la jpastik ta atojol. Lek ko'tantik awu'un, sbelal la jtikuntikat lok'el tel, melel te ja'ate ay bendición ta atojol yu'un Dios, xiik ta stojol. Jich yu'un te Isaac la spas muk'ul k'in, we' ujch'ajik ta lek. Sab jajch'ik. La yalik ta stojol Dios te bit'il jk'axel k'ux ya ya'iy sbaike. Jich la sk'oponik xan jilel te Isaac, jun yo'tan bajt'ik. Nax to nax bajt'ik a te tal te abatetik yu'un te Isaac, jul yalbeyik te bit'il k'ot te pozo yakalik ta sjok'el. La jtajtikix ja', xiik julel. Jich yu'un te Isaac la slebey sbiil te pozo, Seba sbiil k'ot yu'un. Ja' swentail te bit'il Beerseba sbiil k'oem te lum k'alal ta ora to. 20 ya'bilal a te Esaú te la yik' cheb yinam. Judit sbiil te jtule, yantsil nich'an Beeri, te heteo winik, sok Basemat sbiil te yane, yantsil nich'an Elón, te heteo winik nixe. Te Isaac sok Rebeca bayal ak'botik mel-o'tan yu'un. Génesis capítulo 27. Isaac la sk'anbey bendición Jacob sok Esaú. Te Isaac mamalix ta lek, ma xyilix k'inal yu'un bolobenix te site. Ta yorail la stikun ta ik'el snich'an, ja' te Esaú te bankilale. La yalbe: Jnich'an, xi. Bila jtat, xi te Esaú. La yalbe: Mamalonix, ma jna' bi ora ya xlajon. Jich yu'un, ich'a bael at'im sok ya'tejibal, baan ta nutsojel, ba milbon tel ti'bal jti'. Pasbon me buen bujts'an ti'bal jti', jich nix bit'il ya smulan ko'tan. Ich'bon tel jwe'elin, jich me ya jk'anbat jilel bendición te bit'il ma to xlajone, la yut. Yak ta ya'iyel stojol te Rebeca te bila yak ta alel te Esaú yu'un te Isaake. Te bit'il baem ta nutsojel te Esaú, yu'un ya sle smil te ti'bal ya yich'be tel te state. Te Rebeca jich la yalbey te Jacob: La ka'iy stojol te bila la yalbey abankil Esaú te atate, te bit'il: Ba lebon tel ti'bal jti', pasbon tel buen bujts'an ti'bal ya jti', jich me ya jk'anbat bendición ta stojol Dios te bit'il ma to xlajone, la yut. Jich yu'un, kal: Ch'uunbon te bila ya kalbate. Banta bay ch'in chambalametik ku'untik, tsaka tel jkojt'on jujp'en alal tentsun, ik'bon tel, ya jpasbey te buen bujts'an ti'bal ya smulan te atate. Ya me awich'bey bael, ya me apachbey sti', jich me ya sk'anbat bendición te bit'il ma to xlaje, la yut. Ja'uk me to, te Jacob la yalbe te sme'e: Te jbankil Esaú bayal stsotsil ta skojt'ol, yan te jo'one ma'yuk jtsotsil jtukel. Teme repente ya spikon ya'iy te jtate, tey me ya stabon jlot a. Jich ma me bendiciónuk ya sk'anbon, ja' me ya sk'anbon te bila swenta castigo, xi. La sak' te sme': Kal, jo'on ak'a k'otok ta jwenta te castigo ya awale. Yan te ja'ate, ch'uunbon te bila ya kalbate. Baan ik'bon tel te alal tentsunetike, la yut. Jich bajt te Jacob, la stsak cha'kojt alal tentsun, la yik' tel yak'bey te sme'e. Jich te sme'e la spasbey te bujts'an ti'bal te mulanbil yu'un te state. Sok la yich'bey tel buen lekil sk'u' spak' te Esaú te bankilale. Melel te Rebeca sk'ejobey ta sna. Ja' la yak'bey slap te Jacob te ijts'inale. Sok la spak'bey te snujk'ulel te alal tentsune ta sk'ab sok ta snuk' te banti ma'yuk stsotsile. La yak'bey bael te Jacob te buen bujts'an ti'bal sok waj te la schajbane. La yich'bey bael te state, jich k'o yalbe: Talon, tat, xi. La sjak' te state: La' me. Mach'at a jnich'an, xi. Jo'on Esaúon, te sba anich'anon. La jpasix te bila awalbone. Jajch'an, najk'an aba, ti'at te ti'bal te la kich'bat tele, yu'un ya me ak'anbon bendición, la yut. Ja'uk me to, te Isaac la sjojk'obey te snich'ane: Bit'il ay a te la ata ta ora te ti'bale, nich'an, xche. La sjak' te Jacob: Ja' te Kajwaltik, te Dios awu'une, la skoltayon ta sleel, xchi ta lot. Te Isaac la yalbe te Jacob: Noptsajan ta jts'el, ya jpikat ka'iy teme melel te ja'at jnich'an Esaúate, la yut. Te Jacob tal ta sts'el te state. Jich te Isaac la spik ya'iy, la yal: Ja' sk'op ya ka'iy te Jacob, ja'uk me to ja' nix sk'ab ya ka'iy te Esaú, xchi. Jich ma la sna'bey sba teme ja' te Jacob, yu'un bayal stsotsil te sk'abe, jich nix te bit'il sk'ab te Esaú. Ja'uk me to, te bi ora te sk'oplal ya yak'beyix bendición te snich'ane, la to sjojk'obey xan ya'iy: ¿Melel bal te ja'at jnich'an Esaúat? la yut. Jo'on, xchi te Jacob. Jich yu'un la yalbey: Ich'bon tel te ti'bal jiche, ya me jti'bat ka'iy ati'bal te jnich'anate, patil me ya jk'ambat bendición, xchi. Jich te Jacob la yak'bey ti'bal sti' te state, sok la yich'bey tel vino yuch'. Te Isaac la yalbey te snich'ane: La' me, jnich'an, bujts'iyon, la yut. Jich tal te Jacob, la sbujts'iy te state. Te Isaac la ya'ibey yik' te sk'u' spak'e, jich la sk'ambey bendición. Ja' yik' ya ka'iy te jnich'an. Jich yik' ya ka'iy te bit'il awal ts'unubil te ak'bil bendición yu'un te Kajwaltike. Spisil ora ak'a yak'bat tel ja'al k'alal ta ch'ulchan te Diose. Ak'a yak' sitinuk ta lek te awawal ats'unube. Ak'a yak' esmajuk bayal trigo sok bayal vino awu'un. Spisil ants winiketik ak'a yak' sbaik ta abatinel awu'un. Sok spisil ta jchajp lum ak'a skejan sbaik ta atojol. Pasa ta mandal te awermanotake, ak'a skejan sbaik ta atojol. Ma'yuk bendición ta stojol te mach'a ya skontroinate. Ja'nax me ay bendición ta stojol te mach'a lek yo'tan awu'une, xchi. Laj yo'tan ta sk'anel bendición ta stojol te Jacob. Lok'el to bael a te Jacob te jul ta nutsojel te Esaú te sbankile. Spasojbey tel buen bujts'an ti'bal uuk te state. Och yak'be, jich la yalbe: Ja' jch'an, tat, ti'bon awa'iy te jti'bal te anich'anone, swenta yu'un ya me ak'ambon bendición, xchi. La sjojk'ot te Isaac, ja' te state: ¿Mach'aat a? la yut. Jo'on Esaúon, te sba anich'anone, xchi. Chamnax la ya'iy te Isaac. Bayel jajch ta nijk'el yu'un, la yalbe: ¿Ja' xan te mach'a lok'el to bael te la smilbon tel ti'bal jti'e? Lajel to ko'tan ta sti'el sti'bal a te k'alal talate. Ja' la jk'ambeyix bendición stukel. Puersa ja' me ya xk'ot ta swenta te bendicione, xchi. K'alal te Esaú la ya'iy stojol te bila la yal te state, bolob yo'tan yu'un, tulan k'opo: Tat, te jo'one, puersa me xak'ambon uuk te bendicione, la yut. Ja'uk me to, la yal te state: Pero xtalukix te awijts'ine, la slo'layon, la spojbatix te bendición te sk'oplal ya awich'e, la yut. La yal te Esaú: Ja' nix yu'un a te Jacob sbiil k'ot awu'une, melel jlo'laywanej nix a. Xchebalix buelta slo'laybelon a. Neel la spojbon te bila sk'oplal ya kich' te bit'il ba'alalone. Ta ora to, la spojbon ta jk'axel te bendición te sk'oplal ya kich'e. ¿Ma bal ayuk yan te bendición ya ak'ambone? la yut te state. Te Isaac la yalbe te Esaú: Bin k'an kutat. La jk'anix te ya ya'batinat, sok la jk'anbeyix te ya ya'batin spisil yermanotak. Chajpalix ku'un, la jk'anbeyix trigo sok vino. ¿Bi xan yan ya jk'ambat ja'at jnich'an? xchi. Te Esaú la yalbe te stat: ¿Ma bal ayuk to yan bendición te ya ak'ambon, jtat? K'ambon bendición uuk, jtat, xchi. Tulan awun ta ok'el te Esaú. Jich yu'un la yal te Isaac: K'ubul me ya xjil awu'un te lekil k'inale. Tey me ya xnainat ta bay ma'yuk ja'al ya xkoj tel ta ch'ulchan. Ja' me ya akolta aba te puñale. Pero ya me ya'batinat te awijts'ine. Ja'uk me to, te bi ora awich'ojix awip a, ya me akolta aba lok'el ta abatinel yu'un, xchi sk'oplal yu'un te state. Jacob an lok'el ta skaj Esaú. Jich yu'un te Esaú la slap o'tan ta te Jacob yu'un te bit'il ja' k'ambot bendición yu'un statik stukel. La yal ta yo'tan: Teme laj te jtate, ya me jmil te kijts'in Jacob, xchi. Jich yu'un te Rebeca la stikun ta ik'el te Jacob, la yalbe ya'iy te bila yal te Esaú: Ay awa'iy stojol. Te abankil Esaú snopoj me ta yo'tan te ya smilate. Jich yu'un kal, ch'una te bila ya kalbate. Ja' jch'an, anan bael ta bay awichan Labán ta lum Harán. Joyina cheb oxebuk k'aal, ja' to teme lajemix slab yo'tan awu'un te abankile. Teme ya kil bit'il lajix slab yo'tan awu'un te abankile, sok teme ch'ayix ta yo'tan ya kil te bila la apasbeye, ya me jtikunat ta ik'el ta bay baemate. Obol ba ya ka'iy ta ko'tan teme junax k'aal achebal ya xlajexe, xi'. Te Rebeca la yalbe te Isaac: Ma smulan ko'tan te antsetik sts'umbal et te yik'oj te Esaú. Teme ja'nix ya xba yik' yinamin Jacob te sts'umbal et, jich bit'il te cheb kalebtike, ja' me lek te manchuk kuxulon to abi, xi'. Génesis capítulo 28. Jich yu'un te Isaac la stikun ta ik'el te Jacob, la sk'anbey bendición, sok la yalbey tulan mandal: Ma me teyuk xale awinam ta bayal snich'an te cananeoetike. Jajch'an, ban ta sk'inal Padán Aram, ta bay sna te amam Betuel, te stat te ame'e. Ja' xawik' awinamin jtuluk yantsil nich'an te awichan Labán, te xi'lel te ame'e. Ak'a yak'bat bendición te Dios te spisil ya xju' yu'une. Sok ak'a yak' etsmajukat. Bayaluk me ta jmil ak'a k'otok ats'umbal. Swenta yu'un ay me bayal ta jchajp lum ya xk'ot ta awenta. Ak'a yak'bat sok jayeb ats'umbal te bendición te la yalbey te Abraham. Swenta yu'un jich me ya k'inalin te k'inal ta bay nainemat te jich k'oemat te bit'il yanlum li' to. Melel la yal Dios te ya yak'bey te amam Abraham, xi'. Jich tikunot bael k'alal ta Padán Aram yu'un Isaac te Jacob. Bajt k'alal ta sna te Labán, ja' te yichane, te snich'an Betuel te arameo winike. Te Labán ja' xi'lel te Rebeca, te sme' Jacob sok Esaú. Esaú la yik' xan yan ants. Te Esaú la yil te bit'il la sk'anbey bendición Jacob te state, sok te bit'il la stikun bael ta Padán Aram, swenta yu'un tey ya sle yinam a. Sok la yak' stojol te bit'il tulan mandal albot yu'un te stat te bit'il: Ma me xale awinam ta bayal snich'anik te cananeoetik te xi sk'oplale. Sok la yil te bit'il la sch'uunbe sk'op sme' stat te Jacob. Te Esaú la sna' te bit'il ma lekuk yo'tan stat yu'un te cheb cananea antsetik yik'oje. Jich yu'un te Esaú lok' bael. Ba sk'opon te Ismael te snich'an Abraham. La yik'bey yinamin te yantsil nich'ane, ja' te Mahalat sbiil, te yijts'in Nebaiot, sok yik'oj nix te yantik antsetike. Chiknaj Dios ta stojol Jacob ta Betel. Te Jacob lok' ta Beerseba, ben bael ta sbelal lum Harán. Ay banti k'ot ta komel ta beel te Jacob. Jich way tey a te bit'il malix te k'aale. La slejtelton sts'an jolin, la smejts'an sba ta wayel. Ta swa'ech la yil ay jun tejk'abal jajch'em ta lum, te sbae k'oem k'alal ta ch'ulchan. Yakal ta muel koel te ch'ul abatetik yu'un Dios tey a. Sok la yil te Dios tek'el ta sts'eel, k'oponot yu'un: Jo'on Dioson, Dioson yu'un te amam Abraham, Dioson yu'un te atat Isaac. Te lum k'inal te bay metselate, ya me kak'bat ak'inalin sok ats'umbal. Jich yipal ats'umbal ya xk'ot te bit'il sts'ubil lum. Sok ya me spuk sbaik ta bayuk k'alal ta stojol smalib k'aal, sok k'alal ta stojol slok'ib k'aal, sok k'alal ta stojol norte, sok k'alal ta stojol sur. Sok ta awenta sok ta swenta ats'umbal ya me x-ak'bot bendición spisil ta jchajp lum ayik ta spamal balumilal. Ya me joinat spisil ora. Sok ya me jkanantayat bayuk ayukat. Sok ya me kik'at sujtel li' ta bay k'inal to. Ma ba ya jpijtesat. Ja' to teme k'ot ta pasel ku'un spisil te bila kalojbate, xi sk'oplal yu'un. Bijk sit te Jacob, la yal: Li' ay to te Diose, ma ba la jna' stojol, xi'. Xiw yo'tan yu'un, sok la yal: Ch'ultesbil in awilal to, melel li' ay sna te Diose, sok ja' yochibal ch'ulchan, xi sk'oplal yu'un. K'alal sakub k'inal, jajch te Jacob. Te ton la sts'an jolin, la stejk'an tey a swenta señail sok la sch'ultes, la smal ta aceite, melel tey k'oponot yu'un a te Diose. Betel sbiil k'ot yu'un te yawil tone, sna Dios, xi k'oem te k'asesbile. Ja'uk me to, Luz sbiil ta neelal te lume. Jich la yal ta jamal te Jacob: Teme yu'un ya sjoinon te Diose, sok teme ya skanantayon ta bay ya xboon, sok teme ya yak'bon jwe'el, k'uj-pak', sok teme lek ya sujt'on tel ta sna te jtate, jich yu'un ja' Kajwal ya xk'ot te Diose. Sok te ton te la jtejk'anixe, ja' sna Dios ya xk'ot ku'un. Spisil te bila ya yak'bon te Diose, ya me kak'bey jun ta slajunebal smajtanin, xi'. Génesis capítulo 29. Jacob ta Harán. Ben xan bael te Jacob, k'ot ta bay slumal te mach'atik talemik ta bay stojol slok'eb k'aal. Ja'uk me to, la yil te ay pozo tey a. Sok ay och tsop chijetik tey pakajtik a. Melel ya yuch' beyik ya'lel. Makal ta muk'ul ton te sti' pozoe. Ja'uk me to, te bi ora julikix spisil ta jtsop te chijetike, te jkanan chijetik, ya slok'esik te ton te makbil a, ya yak'beyik ja' yuch' te xchijike. Patil ya smakik xan jilel. Te Jacob la sjojk'obey ya'iy: Tatik, ¿ban talemex? la yut. Talemotik ta Harán, xiik. Jich yu'un la sjojk'obey ya'iy: ¿Ya bal ana'beyik sba te Labán te sts'umbal Nacor? la yut. Yak, ya jna'beytik sba, xiik. ¿Bujts'ambal k'inal ya ya'iy? la yut. Lek ay, ja' yan tsil nich'an te smakoj tel xchij ya'bile, Raquel sbiil, xi'. La yal te Jacob: Olil to nax k'aal, ma to yorailuk te ya sk'an ya yich' tsobel tel te chijetike. Ak'beya ja' yuch' te chijetik, patil ya awik'ik bael ta we'el ta akiltik, la yut. Ja'uk me to, albot yu'unik. Ma xju', ja' to teme ya stsob sbaik tel spisil ta jtsop te chijetike. Ja' to ya jlok'estik te ton te ay ta sti' te pozoe. Ja' to ya ka'beytik yuch' ja' te chijetik abi, xiik. Yak to ta k'op sok a, k'ot te Raquel sok te chijetik yu'un te stat te yakal ta skanantayele. K'alal te Jacob la yilbey sit te Raquel te yantsil nich'an Labán, te xi'lel te sme'e, sok te chijetik yu'un te Labán, bajt ta pozo, la slok'es te ton te makbil sti' a te pozoe. La yak'bey yuch' ja' te chijetik yu'un Labán, ja' te yichane. Te Jacob la sbujts'iy te Raquel, sok jajch' ta ok'el. La yalbey ya'iy te Raquel te bit'il ja' yichan te state, sok te ja' sme' te Rebeca. Jich yu'un te Raquel, animal ba yalbey ya'iy te state. K'alal la ya'iy stojol Labán te ja' talem yal te yixlele, jich yu'un animal ba staj tel. La smey, la sbujts'iy, sok la yik' bael ta sna. Jich te Jacob, la xcholbey ya'iy spisil te bit'il ay sok te sme' state. La yal te Labán: Kal jnich'anat jiche, xi'. Jacob a'tej ta stojel Raquel sok Lea. Te Jacob la sjoin jun u te yichane. Patil te Labán jajch yalbey: Te bit'il kal jnich'anate, ¿jich nax bal ya kabatinat? Albon ka'iy te bit'il ya ak'an ya jtojate, la yut. Ja'uk me to, te Labán ay cheb yantsil nich'nab, Lea sbiil te wixile, Raquel sbiil te ijts'inale. Te Lea ma mero ayuk yutsil te sit yelaw, yan te Raquel mero t'ujbil skojt'ol stukel. Jich yu'un te Jacob ja' la smulan te Raquel, la yalbe te Labán: Ya kak' jba ta abatinel awu'un 6 ja'wil teme ya awak'bon te Raquel, ja' te ijts'inale, xi'. La sjak' te Labán: Jichuk, ja' bal lek teme k'ejel ya xbajt'e. Ja' nix lek a te ja'at ya awik'e, ya me ajoinon jiche, xi'. Jich yu'un te Jacob, 6 ja'wil la yak' sba ta abatinel yu'un te Labán, swenta yu'un ya yik' a te Raquel. Ma chikanuk k'ax la ya'iy te 6 ja'wile, ta skaj te bayal la smulane. La yal te Jacob: Ak'bonix te kiname, yu'un ya kinaminix, te melel ts'akajix te 6 ja'wil la awabatinone, la yut. Jich te Labán la yik' tel spisil te winiketik te nainemik ta sjoylejal ta swenta k'in nujbinel. La smak'lin ta lek. K'alal ijk'ub k'inal, la yik' tel te yantsil nich'ane, ja' te Lea. La yak'be te Jacob, jich la sjoin ta wayel. Te Labán la yak'be jtul scriada te Lea, Zilpa sbiil. Sakub k'inal, cham nax la ya'iy te Jacob te bit'il ja' ak'bot sjoin ta ajk'ubal te Lea. Te Jacob la yalbe te Labane: ¿Bi yu'un jich la apasbon? ¿Ma bal ja'uk la kak' jba ta abatinel awu'un te ja' ya awak'bon kik' te Raquele? ¿Bi yu'un la alo'layon? la yut. La yal te Labán: Ma costumbre ku'untik te ja' neel ya xnujbin te ijts'inale. Puersa ja' neel ya xnujbin te wixile. Ch'una neeluk te jun semana te k'in nujbinel yu'un Lea. Jich me ya kak' jba te Raquel, teme ya ach'uunbon xan jmandal 6 ja'wil yu'une, la yut. Jich la spas te Jacob, la sch'uun spasel te jun semana te k'in nujbinel yu'un Lea. Jich ak'bot yinamin te Raquel yu'un te state. Jich te Labán la yak'be jtul scriada te Raquel, Bilha sbiil. Jich la yik' Raquel te Jacob, k'ax jich la smulan a te bit'il la smulan te Lea. Jich yu'un la yak' xan sba ta abatinel 6 xan ja'wil yu'un te Labane. Te snich'nab Jacob. Ja'uk me to, Dios la yil te bit'il ma ba mulanbil yu'un smamlal te Lea. Jich yu'un Dios la yak'bey tsobol yalatak. Yan te Raquel, ma ba la yak' alajuk stukel. Jich yu'un la yik' yal te Lea: Ayin skerem al, Rubén sbi la k'ot yu'un. Melel la yal: Dios la yilon te bit'il ay jwokole. Yo'tik ya me smulanonix te jmamlale, xchi. La xcha' yik' xan yal te Lea: Ja' nix jich kerem a'tal. La yal: Dios la ya'iy stojol te ma ba mulanbilon, jich yu'un la yak'bon chan yan kal, xchi. Simeón sbi la k'ot yu'un. La xcha' yik' xan yal: Kerem xan a'tal. La yal: Tey me ya smulanonix ta lek a te jmamlale, te melel yoxebalix kerem ku'un sok a, xchi. Jich yu'un Leví sbi la k'ot yu'un te yale. La xcha' yik' xan yal: Kerem nanix a'tal. La yal: Wokol la yalbon te Diose, xchi. Jich yu'un Judá sbi la k'ot yu'un stukel. Kom ta alajel te Lea. Génesis capítulo 30. Te Raquel la yil te bit'il mayuk yal snich'an sok te Jacob, jajch ta slaj bo'tantayel yu'un te xwixe. Jich la yalbe te Jacob: ¿Bi yu'un te ma xawak' alajukon uuk? Teme ma xawak' alajukone, ya me jmil jba, la yut. Jich yu'un te Jacob ilin yu'un te bit'il jich albot yu'un te Raquel, la yalbe: ¿Dioson bal? ¿Yu'un bal jo'on ma xkak' alajukat? la yut. La yal te Raquel: Ja' lek, joinat ta wayel te jcriada Bilha, swenta yu'un jich me ya x-ala. Jo'on me kal ya xk'ot te yale, xchi. Jich te Raquel la yak'be yinamin te scriada, ja' te Bilha. Te Jacob jich la sjoin ta wayel, jich la yik' yal te Bilha: Kerem tal te yale. Jich yu'un te Raquel la yal: Te kereme, Dan ya xk'ot te sbile, yu'un la ya'iybonix jk'op te Diose, melel la yilbon te jwokole, la spasbon te bila stojil ta jtojole. Jich la yak'bonix jtul jkerem al, xchi. Cha'ala xan te Bilha. Kerem a'tal xan, schebalix yal yu'un a te Jacob. La yal te Raquel: Te kereme, Neftalí ya xk'ot te sbile, yu'un bayal la jtsal jba sok te jwixe. Ja'uk me to, ju'ix ku'un, xchi. Te Lea la sna' stojol te bit'il komen ta alajele. Jich yu'un la yik' tel te scriada te Zilpa sbile, la yak'be yinamin te Jacob. Jich la yik' skerem al te Zilpa te scriada te Lea. La yal te Lea: Lek te bi k'ot ta jwenta, jich yu'un Gad sbil ya xk'ot ku'un, xchi. Cha'ala xan te Zilpa te scriada te Lea. Kerem xan a'tal te yale. La yal te Lea: ¿Binax yutsil k'inal ya ka'iy yu'un? Lek me ya xk'ot jk'oplal yu'un spisil te antsetike. Jich yu'un Aser sbil ya xk'ot ku'un, xchi. Ta yorail te ya yich' stsobel te trigo, bayil te Rubén, la sta mandrágora wamal tey a. La yich' tel yak'bey te sme'e, ja' te Lea. Te Raquel la yalbe wokol te Lea: Wokoluk, ak'bon cha'oxp'ijuk te bila la yich'be tel te awale, la yut. Ja'uk me to, la sjak'bey te Lea: ¿Ma bal tik'ukat a te bit'il la apojbon te jmamlale? Ya to xtal apojbon xan te mandrágora wamal te la yich'bon tel te kale, xchi. La yal te Raquel: Teme yu'un ya awak'bon te mandrágora wamal te yich'obat tal te awale, ya xju' ya ajoin ta wayel yo'tik te Jacob, xchi. K'alal sujtel ta a'tel ta malk'alil te Jacob, te Lea ba staj tel, jich la yalbe: La' me, jo'on me ya ajoinon ta wayel yo'tik, yu'un jelbilatix ta mandrágora wamal, ja' te la yich'bon tel te kale, la yut. Jich ba sjoin ta wayel. Dios la stsakbey sk'op te Lea, la xcha' yik' xan yal: Yo'ebalix skerem al yu'un a te Jacob, melel Dios la ya'iybey sk'op. La yal te Lea: Te kereme, Isacar ya xk'ot sbil, melel Dios la yak'bonix, yu'un la kak'bey yik' yinamin jcriada te jmamlale, xchi. Patil, la xcha' yik' xan yal te Lea: Swakebalix skerem al sok Jacob. La yal te Lea: Binax yutsil te jmajtan la yak'bonix te Diose. Ora yo'tik, bayal me jk'oplal ta yo'tan te jmamlale. Yu'un la kak'beyix wakeb keremetik. Jich yu'un, Zabulón ya xk'ot sbil te kale, xchi. Patil, ayin jtul yantsil al te Lea, Dina sbil k'ot yu'un. Yan te Raquel, na'ot yu'un uuk te Diose. Aybot sk'op yu'un. Jich ak'bot yik' yal. Te k'alal ayin te sbayale, jich la yal: Dios la sch'aybonix jk'exlal, melel mayuk kalatak ta neelal to. Yakuk to yak'bon xan yan jkerem al ta patil, xchi. José sbil k'ot yu'un. Jacob la schap sk'op sok Labán. K'alal ayinemix yal a te Raquel, ja' te José. Te Jacob la yalbe te Labán: Ak'awon bael, ya xboonix ta jlumal ta banti jajch'emon tele. Ak'bon te kinamtak sok te jnich'nab te la kak' jba ta abatinel awu'un ta swenta eke. Ak'awon bael sok, melel na'bil awu'un te bit'il bayal la kak' jba ta abatinel awu'un, la yut. La sjak' te Labán: Teme k'uxon ta o'tan, joinawon xan. Yu'un la kil ta swenta seña te bit'il ja'at ta wenta te yak'obon bendición te Kajwaltike. Jich yu'un, albon ka'iy te jayeb atojol ya ak'anbone, ya kak' jbat, la yut. La sjak' te Jacob: Na'bil awu'un te jun ko'tan kak'oj jba ta abatinel awu'un, sok te jun ko'tan la jkanantaybat te jayeb chambalametik awu'un. Ma'yuk tsobol chambalam awu'un a te k'alal talone. Ta ora to esmajix. Te Kajwaltik la yak' jbatix bendición ta jwenta. Yo'tik ya jk'an jleix te bila ya xtun ku'un sok te mach'atik jayeb ay ku'une, xi'. Bi ya ak'an ya kak' jbat? Wokolok, albon ka'iy, xi te Labane. La sjak' te Jacob: Mayuk bi ya jk'anbat. Ja'nax ya jkanantaybat xan achambalam teme jich awo'tan te bit'il ya kale. Yu'un ya xba kil yo'tik te jayeb chambalametik awu'une. Para teme ya kak' lok'el te ijk'al chijetike sok te pinto tsentsonetike, ja' jtojol ya xk'ot. Jich yu'un, k'alal k'axix k'aal a, teme ya xtal awil te jganar la jtaixe, tey me ya awil te mayuk bay ya jlo'layate. Melel teme ay jkojt ijk'al tentsun sok sakil chij ta yolil te chambalametik te ay ta jwentae, jich me ya ana' te yu'un la kelk'anate, xi'. La sjak' te Labane: Jichuk, pasa te bit'il ya awale, xi'. Jich te Labán la slok'es te pinto tat tentsunetik sok te pinto me' tentsunetik sok spisil te ch'in saksaktik jtebuk sok te ijk'al chijetik, la yak'be skananta te snich'nabe. Parte la yak' bael swenta oxeb k'aal sbelal. Te Jacob la skanantaybe jilel jayeb xan xcham sbalam te Labán. Ja'uk me to ba slejtel bayal ta jch'ixuletik, álamo sbiil sok almendro sok castaño. La silbey ta cho'el spat swenta yu'un ts'ibaltik ta ilel ya xk'ot. La stejk'anla ta bay ya xtal yuch' ja' te chambalametik swenta yu'un jich ya yilik te k'alal ya skuch sbaike. Jich la yik' yal te chambalametik ta bay tejk'anbil ta stojolik te cho'bil te'etike. Jich ayin yalik te me' chijetike, ay pintoetik, ay ts'ijtiltik, ay ts'ibaltik. Te Jacob parte la yak' te chambalametik te jay kojt ay spintoil sok te jay kojt te ijk' jtebuk, ja' yu'un ak'ot. Parte la yak' te xcham sbalam stukele, ma la yak' skap sba sok te chambalametik yu'un Labán. Te Jacob, te k'alal la yil te k'ajk'al chambalametik te bit'il yu'ilix te ya skuch sbaike, la stejk'an ta yuch'ul ja' te cho'bil te'etik swenta yu'un te ya skuch sbaik a. Yan teme ja' tal ta bay mayuk yipike, ma la yak'bey cho'bil te' ta canoa stukel. Jich ja' yu'un Labán k'ot ta bay mayuk yipike. Yan te k'ajk'al chijetik ja' yu'un Jacob k'ot stukel. Jich bayal ay sma sk'ulejal Jacob, ay tsobolix chij, sok ay bayal mambil winiketik sok antsetik, sok ay bayal scamello, sok ay bayal sburro. Génesis capítulo 31. Jacob la snop te ya x-an lok'el. La ya'iy stojol Jacob te bila yakalik ta yalel te snich'nab Labán. La me spojbotik te bila ay yu'un jtatik te Jacob. Melel yu'un jtatik spisil te jich yipal sk'ulejal staot te Jacob, xiik la ya'iy. Sok la yil Jacob te bit'il ma jichukix yo'tan Labán ta stojol te bit'il ta neelale. Ja' yu'un albot ta yo'tan yu'un te Kajwaltike. Sujt'anix bael ta lumal ta bay atat sok awermanotak. Ya me joinat bael, xi sk'oplal yu'un te Diose. Jich yu'un te Jacob la stikun ta ik'el te Raquel sok te Lea. Talik ta akiltik ta bay yak ta skanantayel te xcham sbalame. La yalbe ya'iyik te Jacob: Ma jichukix yo'tan ku'un ya kil te atatik te bit'il ta neelal toe. Ja'uk me to sjoinejon te Dios yu'un te jtate. Te ja'exe na'bil awu'unik te bit'il spasemal ko'tan la kak' jba ta abatinel yu'un te atatike. Ja'uk me to bayal slo'layejon, k'ax bayal buelta la sujtes sk'op. Pero te Diose ma la yak'on ta uts'inel yu'un. K'alal la yalbon: Ja' atojol ya xk'ot te pinto chambalametik, te xie, bayal pintoetik tojkik. Yan buelta la yalbon: Ja' atojol ya xk'ot ta bay ts'ibaltik te chambalametike, xi. Bayal ts'ibaltik tojkik. Jich la spojbey xcham sbalam atatik te Diose. Jo'on la yak'bon. Te k'alal la sta yorail te bit'il ya skut sbaik te chambalametik, la jtoy sit sok la kil ta jwa'ich te ay tsobol tat chambalametik te ya skut sbaik sok te yantsilel, bayal pintoetik, bayal ts'ibaltik sok bayal ts'ijtiltik. Ta jwa'ich la sk'oponon te ch'ul abat yu'un Dios: Jacob, la yuton. La jak'be sk'op: Li' ayon to, la kut. La yalbon: Toya asit, bayal pintoetik sok ts'ibaltik sok ts'ijtiltik te tat chambalametik te ya skut sbaik sok te yantsilelik, te melel kilojix te bila ya spasbat te Labán. Jo'on Dioson te chiknajon ta atojol ta Betel, ta bay la atejk'anbon ta atojol te ton sok la amalbon aceite ta sba, sok te la awalbon ta jk'axel te bila ya apasbon ta jtojole. Jajch'antabel jiche, lok'an, sujt'an bael ta alumal ta bay awermanotak, la yuton, xi te Jacob. La sjak' te Raquel sok te Lea. Lek ay jiche, melel, ¿yu'un bal ay to bila ya yak'botik jilel te jtatike? ¿Yu'un bal ayotik xan ta swenta? Melel la yak'otikix ta k'abal sok la slajinix te jayeb bila ak'bot ta jwentatik. Dios la spojbeyix bayal sk'ulejal te jtatike, spisil la yak'botikix sok kal jnich'antik. Jich yu'un, pasa spisil te bila ya yalbat ta awo'tan te Diose, xiik te antsetike. Jacob lok' bael ta Padan Aram. Jich te Jacob jajch' chajpan sba, yu'un ya sujtix bael ta Canaán ta sna stat, ja' te Isaake. La yak' mo'ok ta camello te snich'nab sok te yinamtake. La yich' bael spisil sbiluk, sok la smak bael te jay kojt chambalametik la sta te bit'il a'tej ta Padan Aram. Te Labán baem ta sjoxel lok'el stsotsil xchij a. Jich te Raquel la yelk'anbe bael te bitik ya jkananinijik ta sna te state. Te Jacob ma ba la yalbe ya'iy te Labán te ya xbajt'e. Muken lok' bael ta anel. Ju' yu'un anel, bajt sok spisil te bila ay yu'un. Been bael ta ora, k'ax ta muk'ul ja' Éufrates, ja' stojline bael te witstikil Galaad. Labán la snuts bael Jacob. Yoxebalix k'aal sbael a te la ya'iy stojol te Labán te bit'il lok'ix ta anel te Jacob. Jich yu'un la yik' sjoin bael te yermanotake, la snuts bael Jacob 6 k'aal, ja' to k'o sta ta witstikil Galaad. Ta ajk'ubal k'oponot yu'un Dios ta swa'ich te Labán, ja' te arameo winike, te tey ya xk'o staix a te Jacob. Jich albot yu'un te Diose: Tsajtaya me aba, ma me amenuk bi ya xk'o awalbey te Jacob, xi sk'oplal. Te Labán k'o sta Jacob ta witstikil Galaad. Te Jacob la stejk'anix snail pak' tey a. Ja'nix jich la stejk'an snail pak' tey a sok yermanotak te Labán. Jich tulan la yalbe te Jacob: ¿Bi yu'un jich la apas? ¿Bistuk te la alo'layonixe? ¿Bi yu'un te muken la awik'bon tel te kantsil nich'nabe, jich bit'il te mach'atik ya xchukotik lok'el ta guerra? ¿Bi yu'un muken lok'at tel ta anel? ¿Bi yu'un ma la awalbon ka'iy swenta yu'un la jpasbat ak'in? ¿Binax ko'tan la jtikonat bael sok k'ayo sok arpa te jichuke? Ni ma la awak'bon jbujts'in tel te jnich'nabe sok te jmamatake. Mero ma lekuk te bila apase. Te jichuk ko'tane ya kak'bat castigo. Ja'uk me to, te Dios yu'un te atat la sk'oponon ta ajk'ubal nax, la yalbon: Tsajtaya aba, ma me amenuk te bila ya awalbey te Jacob, la yuton. Te bit'il ya ak'an te ya sujt'atix bael ta alumal yu'un ya xbatix ta sna atat, jichuk, mayuk bi ya kalbat yu'un. Ja'uk me to, ¿bistuk awu'un te la awelk'anbon tel spisil te kajkanan te ay ta jnae? xi. La sjak' te Jacob: Yu'un la jxi'at, ja' la jna' teme repente ya apojbon jilel te awantsil nich'nab te kinamineje. Ja'uk me to, teme ay mach'a yich'oj ya ata te awajkanan ya awale: Ak'alajuk. Ak'a ta ilel ta komon sitil ta stojol kermanotaktik. Teme ay bi la kich'obat tele, ich'a sujtel, la yut. Yu'un ma ba sna'oj stojol te Jacob teme ja' yelk'anej tel te Raquele. Jich yu'un te Labán och slebey ta yutil snail pak' te Jacob sok ta yutil snail pak' te Lea sok ta yutil snail pak' te cheb criadaetike. Mayuk bi la sta. Lok' tal ta snail pak' te Lea, och bael ta snail pak' te Raquel. Te Raquel tey snak'obey ta naktiwinel ta bay ye'tal montura yu'un camello te yajkanan te state. Te Labán och slebey spisil sbiluk ay ta snail pak', mayuk bi la sta. Te Raquel jich la yalbe te state: Tat, ma me x-ilinat yu'un te bit'il ma xjajch'one, yu'un yakon ta yilel jchamel, la yut. Jich te Labán la sle te yajkanane, pero ma ba la sta. Ilin yu'un te Jacob la yuts' sba sok te Labán: Bila jmuline awu'un te bit'il ilinemat nax ta nuts'belontele. Bistuk te la ajots'bon spisil jbiluk. Mayuk bila ata tey a. Ich'a tel, ak'a ta ilel ta komon sitil ta stojol te kermanotaktik te jayeb bila la ata te ja' awu'une. Swenta yu'un jich me ya xchiknaj ta komon sitil te mach'a amen ya'tel ta jchebaltike. Ayix ta jtab ja'wil joinbelat. Te chijetik sok te tentsunetik awu'une, mayuk bay jich nax k'ax yalik, ni mayuk bay la jmukintibat jkojtok chij awu'un. Mayuk bay jich nax ach'ay te bay laj ta ti'el ta ja'mal chambalame. Jo'on la jtojbat. Sok la awak'bon jtoj te bay bajt ta elek'. Manchuk me k'aaleltik o ajk'ubal. Ta k'aaleltik lajon ta k'aal, ta ajk'ubal lajon ta sik. Ay ma awayon ta ajk'ubal. Jich la jpas spisil ora te jtab ja'wil joinejat. 14 ja'wil la kak' jba ta abatinel awu'un ta swenta te cheb awantsil nich'nabe. Sok 6 xan ja'wil la kak' jba ta abatinel ta atojol yu'un te la awalbon te ya awak'bon a te chambalametik awu'une. K'ax bayal buelta la asujtes ak'op. Ma ja'uk jtojol k'ot awu'un te bila awalbon ta nelale. Te manchuk ja'uk joine te Dios yu'un te Abraham te ich'bil ta muk' yu'un te Isaac, jich nix mayuk bila awak'bon kich' sujtel te jichuke. Pero Dios la sna'bon jwokol sok la yil bit'il bayal a'tejon. Jich yu'un la skomat ta ajk'ubal te naxe, la yut. Jacob sok Labán la spasik trato. La sjak' te Labán, jich la yalbe ya'iy te Jacob: ¿Ma bal kantsil nich'anuk ja' in antsetik to? ¿Sok ma bal kal jnich'anuk te alaletike? ¿Sok ma bal ku'unuk te chambalametike? Spisil te bitik chikan ya awile, ja' ku'un. Ja'uk me to, bi ya kut te kantsil nich'nab sok te yalatake. Ja' lek, ya jchajpantik ta jchebaltik nax, ya jpastik trato, ya kak'tik ta ilel seña, xi sok te Jacob. Jich yu'un te Jacob la sk'ech tel muk'ul ton, la stejk'an ta swenta seña. Jich la yalbey te yermanotake: Tsobaik tel ton, la yut. Jich la stsobik tel ton, la sbusanik. Tey ochik ta we'el ta bay te tonetik la sbusanike. Te Labán la slebey sbiil, Jegar Sahaduta sbiil k'ot yu'un, te Jacob Galaad sbiil k'ot yu'un. La yal te Labán: Te ton busolik ja' testigo ta jtojoltik te chebotike, xi. Ja' swentail te bit'il Galaad sbiil k'ot te tonetike, sok Mizpa k'ot te yan sbiile, yu'un la yal xan te Labán: Dios ak'a yilbotik te bi yilel ka'teltik ta jujuntulotik te bit'il ya kijkitay jbajtike. Teme ya xjajch awuts'inbon te kantsil nich'nabe, sok teme ya xjajch ale yan awinam, ma me winikuk te testigo ku'untik. Dios me te testigo ku'untik ta jchebaltik, xi. Sok la yal xan ta stojol Jacob te Labán: Ja' me testigo ku'untik te muk'ul ton te tek'ele, sok te tonetik la jbusan ta koliltike. Ta xchebalik, ja' señaeletik me k'oem ku'untik te ma xk'ax kuts'inat te ja'ate, sok ma xk'ax awuts'inon te jo'one. Ja' me ya yilotik te Dios yu'un te amam Abraham sok te Dios yu'un te jmam Nacor, xi. Jich la yal ta jamal te Jacob ta stojol te Dios te yich'ot ta muk' te state, ja' te Isaake. Te Jacob la yak'be milbil smajtan Dios tey a ta wits, la yik' tel te yermanotake, yu'un ya xtal sjoin sbaik ta sti'el te sti'balule. Tey we'ik a, sok tey wayik a ta bay wits. Sakub k'inal, jajch te Labán, la sbujts'i jilel te yantsil nich'nab sok te smamatake. La sk'ambey bendición ta stojolik, jich bajt te Labán, sujt bael ta slumal. Génesis capítulo 32. Jacob la sta sba sok Esaú. Te Jacob jajch xan ta beel, ja'uk me to, tal ta tael yu'un ch'ul abatetik yu'un te Diose. K'alal te Jacob la yil te ch'ul abatetik, jich la yal: Ja' soldadoetik yu'un Dios, xi yu'un. Jich yu'un Mahanaim sbiil k'ot yu'un te bay taote. Te Jacob la sneltes bael abatetik yu'un ta bay sk'inal Seir sbiil, te Edom yan sbiile. Swenta yu'un ya xba yutsil k'oponbeyik te sbankile, ja' te Esaú. La yalbey mandal: Jich me xk'o awalik ta stojol. La yal tel sk'op te ababat Jacob: Bayel k'aal la sjoin te Labán, tey jalajem a, ja' to ta ora to. Ayix swakax, sburro, xchi, sok ayix mambil winiketik sok antsetik yu'un. Jich yu'un la stiknonbat ta alel. Yu'un ja' ya sk'an te ayuk yutsil awo'tan ta stojol. Xaix me ya xk'oex, xi te Jacobe. Sujt'ik tel te abatetik tikunot bael yu'un te Jacob, jul yalbeyik: La jk'opontikix te abankil Esaú, jich yu'un ya xtal staatix ta be. Ya la sjoin tel jbajk' ta jtul swiniktak, xiik julel. Jich yu'un te Jacob jajch ta xiwel yu'un, bayal la smel yo'tan. Jich la spas ta cha'tijk te mach'atik sjoineje, sok te swakax, te xchij, te scamello, cha'chajp k'ot yu'un. Yu'un la yal ta yo'tan: Teme ya xtal ta uts'inel yu'un Esaú te jchajpe, jichuk, pero ya xkol te jchajp xane, xi'. Sok la sk'opon Dios te Jacob, jich la yal: Kajwal, te Diosat yu'un te jmam Abraham, te Diosat yu'un te jtat Isaac, sok te ja'at la awalbon: Sujtan bael ta lumal ta bay te wermanotak, ya me jkoltayat te la awutone. Bayal awak' k'obenkil yutsil awo'tan, bayal kich'o koltayel awu'un. Te melel ja'nax kich'o a te jnaba te' te k'alal k'axon bael ta jejch ja' Jordán, pero cha'chajp lok'emonix yo'tik a. Ora yo'tik, koltayawon lok'el ta sk'ab te jbankil Esaú, yu'un ya jxi'. Ma me xtal smilon sok te alaletik ku'un sok te sme'ike. Te melel jich awalobon ta jamal: Ya me jk'uxtayat, sok jich yipal ya xk'ot ats'umbal ku'un te bit'il sji'al mar te ma xju' ta ajtayele te la awutone, xi'. Tey k'ax ajk'ubal yu'un te Jacob, sok la schajpanbey smajtan te sbankil Esaú, chikan te bila ay yu'une. 10 winik ta jkojt yantsilel tentsunetik, sok jtab ta jkojt stat tentsunetik, sok 10 winik ta jkojt yantsilel chijetik, sok jtab ta jkojt tat chijetik. 12 ta jkojt sme' camelloetik yajtalal yal, 20 ta jkojt sme' wakaxetik, sok 10 kojt toroetik, sok jtab ta kojt yantsilel burroetik, sok 10 kojt stat burroetik. La yak'bey ta sk'ab te abatetik yu'une. Jujujchajp la yak'bey yajwal ta makel bael. La yalbe te abatetik yu'une: Nelajanik bael, jnam ts'ajk me ya'bil bael abaik jujujchajp, la yut. Sok la spas ta mandal te mach'a nelajen bael: Te k'alal ya ata te jbankil Esaú, teme ya sjojk'obat: ¿Mach'a ya abatat, sok banti ya xbat, sok mach'a yu'un te bila amakoj ta beele?, teme ya yutate, ja' amajtan yu'un te ababat Jacob te la stikunbat tele te yajwalate, sok patil yak ta talel, ya me awut, xi'. Sok la yalbe te scha'chajpale, te yoxchajpale, sok spisil te jayeb smakojik tel te chambalametike: Jich me xawalbeyik te Esaú te k'alal ya ataik ta be. Sok albeyaik: Patil yak ta talel te ababat Jacob, utaik me, xi'. Yu'un la yal ta yo'tan: Ya jlekubtesbey yo'tan sok a te majtaniletik te ya jneltesbey baele. Jich me ya kil a teme lekubenix yo'tan ku'une, xi'. Jich la sneltesbey bael te smajtan chambalametik te Esaú, yan te Jacob, tey to way jilel stukel a. Jacob la stsak sba sok ch'ul abat. Ta ajk'ubal jajch te Jacob, la yak' k'axuk bael ta muk' ja' schebal te yinam, sok schebal te scriada, sok te buluchtul snich'nab, ta bay jay te ja'e. La stikun k'axel sok spisil te bitik ay yu'une. Stukel xanix ya jil te Jacob. Sjunal ajk'ubal la stsak sba sok jtul winik, ja' to chikan sakub te k'inale. K'alal la yil te bit'il ma sk'an tsalel te Jacob, la smajbey sts'akawil skub. Jich pitk'u' sts'akawil skub te Jacob te bit'il yak ta stsakbel sba sok te winike. Jich la yal te winike: Koltayawon bael, yu'un yakix ta sakubel tel te k'inale, xi'. Ja'uk me to, la yal te Jacob: Ma jkoltayat bael, ja' to teme ya awak'bon bendición, la yut. La sjojk'obey te winik: ¿Bi abiil?, la yut. Jacob te jbiile, xi'. La yal te winike: Ma jichukix abiil te Jacob, Israel abiil ya xk'otix. Yu'un la atsal aba sok Dios sok winiketik, sok ju'ix awu'un, xi sk'oplal yu'un. Te Jacob la sjojk'obey: Ja' xanat, ¿bi abiil?, la yut. ¿Bi yu'un ya ak'anbon jbiil?, xi te winike. Sok tey la yak'bey bendición a. Te Jacob la sle'bey sbiil te banti jich k'ot ta pasele, Peniel sbiil k'ot yu'un. Yu'un la yal: Tey la kilbey sit a te Diose, ja'uk me to kuxulon, ma ba lajon yu'un, xi'. K'axemix tel ta Peniel a te lok' tel te k'aale, xkochkon yak ta beel bael. Ja' swenta tel te bit'il te israeletik ma sti'beyik xchi'al skub te chambalametik te ya smil sti'ik ta ora to. Melel ja' ya sna'ik te bit'il la yich' majel sts'akawil skub Jacob ta namey. Génesis capítulo 33. Lejkub yo'tan Esaú sok Jacob. K'alal la yil yakal ta talel te Esaú sok 100 swinik yik'oj tel, te Jacob chajpal chajp la yak' sok sme' te alaletike, chajp la yak' te Lea, chajp la yak' te Raquel, sok chajp la yak' te cheb criadaetike. Ja' la yak' nelajuk te criadaetik sok te yalatake. Ja' patil te Lea sok te yalatak. Ja' mero slajibal la yak' te Raquel sok te José. Jich te Jacob nelaj bael. La stinan sba k'alal ta lum jukeb vuelta. La spajk'an sba k'alal ta lum. Ja' to k'ot ta mero stojol te sbankile. Ja'uk me to te Esaú animal ba staj tel. La smey sbaik, la sbujts'iy sbaik, schebalik jajch'ik ta ok'el. Te Esaú la stoy sit, la yil te antsetik sok te alaletike, la sjojk'obe. ¿Mach'atik a te joyneje? la yut. Ja' te alaletik te yak'obonix Dios ta swenta yutsil yo'tan te ababatone, xi. Jich tal te criadaetik yu'un sok te yalatake, jul skejan sbaik ta stojol Esaú. Te Lea tal sok te yalatake, la skejan sbaik ta stojol uuk. Ja' nix jich uuk te Raquel sok te José, tal skejan sbaik ta stojol Esaú. Te Esaú la sjojk'obey: ¿Bistuk awu'un te chambalametik te bayal la jta ta be? la yut. La sjak' te Jacobe: Swenta yu'un ayuk me yutsil awo'tan ta jtojol ja'at te kajwalate, xi. La sjak' te Esaú: Kijts'in, maniwan ya jtsakbat. Ay tsobol ku'un. Ich'anix te bit'il ja'at awu'une, la yut. Ja'uk me to la yal te Jacob: Wokoluk, ich'bon amajtanin, teme k'uxon ta awo'tane. Yu'un la kilbey sit Dios la ka'iy te bit'il la kilbat asite, sok bin nax ko'tan yu'un te bit'il lek awo'tan ku'une. Tsakbon te amajtan te la jtikunbat tale. Yu'un yak'obon bayal jk'ulejal te Diose, mayuk falta ku'un, la yut. Te Jacob la yak' fuerza te yakuk tsakbotuk, jich la stsak te Esaú. La yal te Esaú: Konik jiche, ya kik'at bael, jo'on ya xnelajon bael awu'un, la yut. Ja'uk me to la yal te Jacob: Jbankil, te kajwalate, ya ana' stojol te ma xju' sbeel te alaletike, melel tsailik to, sok nix te chambalametik jmakuje, tsobol te yalatake. Teme ya xtenot ta beele, spisilik ya xlajik. Jich yu'un te ja'ate, ja' lek ya xnelajat bael. Patil ya xtalon ta k'unk'un, chikan bit'il ya xju' yu'un te chambalametik sok te alaletike. Ya xk'ot ta jbajtik ta Seir, xi. La yal te Esaú: Ja' lek ya kak'bat ajoin oliluk te jwiniktake, la yut. Ja'uk me to la sjak' te Jacob: Manchuk, bistuk awu'un, wokol awal yu'un, xi. Jich a sujt bael ta Seir te Esaú. Te Jacob been bael k'alal ta Sucot, tey k'o spas sna'a. Sok la spasbey snain nail wamal te xcham sbalame. Ja' swentail te Sucot sbiil k'ot yu'une. Te Jacob lek a jul ta sk'inal Canaán k'alal sujtel ta Padán Aram. K'ot ta nopol lum Siquem, te la stejk'an snail pak' tey a ta stojol te lume. La sman ch'in jsejp k'inal ta bay la stejk'an te snail pak'e. Ja' chombot yu'un te snich'nab Hamor, te stat te Siquem. 25 ta jsejp plata la sto. La spasbey jun skajtijib ta chik'el smajtan Dios tey a. Sok la yak'bey sbiil, El Elohe Israel, xi te sbiile. Génesis capítulo 34. Ak'bot stoj Siquem te la yuts'in Dina. Te yantsil nich'an Jacob te Dina sbiil te yantsil al Lea, ba yula'tay te yantsilel te mach'atik nainemik tey a. Te Hamor te heveo winik te jtsobwanej ta slumal, ay snich'an, Siquem sbiil, te la yil te ach'ixe. La stsak, way sok, jich la yuts'in. Te Siquem la smulan te Dina, la sk'an te ya yik' sba sok, lek la sk'opon. Sok la yalbe te state ja' te Hamor: Ja' xak'ambon te ach'ixe, ko'tan ya xnujbinon sok, xi. La ya'iy stojol te Jacob te laj ta uts'inel te Dina te yantsil nich'ane. Mayuk bi la yal, yu'un ma ba nakal te snich'nabe. K'ejel baemik ta yilel xcham sbalamik a. Ja' to k'alal julik tel la yalbey ya'iyik. Ja'uk me to, te Hamor te stat Siquem tal sk'opon te Jacob. Te k'alal talik te snich'nab Jacob, la ya'iyik stojol ta ora. Bayal la smel yo'tanik sok bayal ilinik yu'un. Melel bolob sk'oplal yu'un Israel te bit'il way sok te yantsil nich'an Jacob te Siquem. Melel ma lekuk te jich la spase. Te Hamor la sk'opon te snich'nab Jacob: Toyol yo'tan te jnich'an Siquem te ja'uke yik' sba sok te awijts'in ach'ixe. Wokoluk jiche, ak'bon yinamin a. Sok ja' lek te ya kak'bey jbajtik kantsileltik sok nainanik ta koliltik, chikan banti ya amulan te k'inale, nainanik li' to. A'tejanik sok ma naik ta ba ya amulanik te k'inale, xchi. Ja'nix te Siquem la yalbey te stat te Dina sok te xi'leltake: Teme ya k'uxtayone, chikan te bila ya ak'anbon, ya kak'bat spisil. Jayebuk te bila ya ak'anbonike sok jayebuk xan majt'aniletik, ja' ay sk'oplal ta ko'tan te ya awak'bon kinamin te ach'ixe, xchi. Ja'uk me to, te snich'nab Jacob la slo'layik ta k'op te Siquem sok te Hamor, melel ja' ilinik yu'un te la yuts'inbeyix te yijts'in ach'ixe, ja' te Dina. Jich yu'un la yalbeyik: Ma xju' ya kak'bat te bit'il ma ba awich'oj circuncisión te ja'ate, yu'un ma lekuk ya ka'iytik te jo'otike. Pero ya xju' ya jk'uxtaytikat teme ya ach'uunbotik te bila ya kaltike. Te jayeb winikexe, ya me awich'ik circuncisión. Jich to me ya xju' ya awik'botik te kantsileltike, sok jich to me ya xju' ya kik' jbajtik sok te awantsilalike. Jich me ya xnainotik ta olilik, sok jun me ya xk'ootik. Yan teme ma xak'an ach'uunik te ya awich'ik circuncisione, ya me kik' bael te kijts'in ach'ixe, ya me xbootik sok, xchi. Te Siquem sok te state lek k'ot ta yo'tanik te bila albotike. Te kerem ora la xch'uun, melel toyol yo'tan yu'un te ya yik' sba sok te yantsil nich'an Jacob. Ich'bil ta muk' stukel, k'ax jich te bit'il mach'a jayeb ay ta sna te state. Jich yu'un te Hamor sok te Siquem la stejk'an sbaik ta yochibal sts'ajkul te lume, la sk'oponik te yajwal te slumalike, jich la yalbeyik: Lek yo'tanik te mach'atik k'ejel talemik. Ja' lek ya kak'tik xnainik li' to, sok ak'a a'tejikuk, melel muk' te k'inale. Sok ja' lek te ya kik' jbajtik sok te yantsilelike, sok ja' lek ak'a yik' sbaik sok te kantsileltike. Ja'uk me to, ja' to ya xch'uunik te jun ya xk'ootik sok teme ya kich'tik circuncisión jo'otik te jayeb winikotike, jich bit'il yich'ojik circuncisión stukelik. Ku'untik ya xk'ot te jayeb xcham sbalamik sok te jayeb sk'ulejalik sok jayeb te bila ay yu'unik. Jich yu'un ja' lek ya jchajp jk'optik sok, jich me ya xnainik ta koliltik, xiik. Spisil te mach'atik jich ya'wilalik te ya xtuun ta soldadoile, la xch'uunbeyik sk'op te Hamor sok te Siquem, la xch'uunik yich'el circuncisión ta spisilik. Yoxebal k'aal yich'belik circuncisión a, ja' yorail te k'ajk'oben a te yejch'inike. Ochik ta lum te cheb snich'nab Jacob, ja' te Simeón sok te Leví, te xi'leltak te Dina. Chapalik tel sok spunyalik, jun yo'tan la yochintayik te lume, la smilik spisil te winiketike. La smilik ta punyal te Hamor sok te Siquem, la yik'ik lok'el ta sna Siquem te Dina, bajtik sok. Spisil te snich'nab Jacob tal yich'beyik bael spisil sbiluk te mach'atik lajemike. K'axel la sjinik jilel te lume, ja' ta skaj te laj ta uts'inel te yijts'in ach'ixe. La yik'beyik bael spisil te xchijik, te swakaxik, te sburroik, sok spisil te bila ay ta slumalik, sok spisil te bila ay ta sk'inalike. Sok la yich'beyik bael spisil te sk'ulejalik te ay ta snaik, sok la yik'beyik bael te yal snich'anik sok te yinamike. Te Jacob la yalbey te Simeón sok te Leví: Ja'ex ta awentaik te bit'il ya me slap-o'tantayonikix spisil te cananeoetik sok te ferezeoetik te nainemik li' ta k'inal to. Te bit'il ma ba tsobolon te jo'one, ya me stsob sbaik tel xtal smilonik. Jich ya xlajon sok spisil mach'a ay ku'un, xchi. Ja'uk me to la yalik: ¿Yu'un bal ma amenuk te bit'il la yuts'inbotik te kijts'in ach'ixtik jichuk tul jmulawil ants? Xiik yu'un. Génesis capítulo 35. Jacob ak'bot bendición ta Betel. K'oponot yan buelta yu'un Dios te Jacob. Jajch'an, benan, moan bael ta Betel, nainan tey a. Tey me ya xk'o' apasben skajtijib ta chik'el jmajtan a ta bay la kak' jba ta ilel ta atojol te jo'on Dioson, te k'alal lok'at ta anel ta stojol te abankil Esaú, xchi sk'oplal. Jich te Jacob la spas ta mandal te mach'a jayeb ay ta sna sok te mach'a jayeb sjoyneje. Ch'ojaik lok'el te jayeb bitik akuyojik ta Dios te awich'ojike, sok poka abaik, lapa yan ak'u'ik. Jajch'ukotik ta belta ora, konik ta Betel. Tey me ya xk'o' jpasbey skajtijib ta chik'el smajtan Dios a, Te bit'il la skoltayon k'alal ayon ta wokole sok la sjoynon te bayuk benone, xi. Jich yu'un la stsobik te bitik skuyojik ta Dios te yich'ojik sok te stak'inal xchikinike. Te Jacob la smuk jilel ta lum ta ye'tal jijte' ay ta nopol lum Siquem, jajch'ik ta beel. Te jaychajp lumetik te banti ayike, ma ba nutsotik yu'un. Melel ak'bot xiwel ta yo'tanik yu'un Dios, jich ma ba nutsotik. Te Jacob sok spisil te mach'atik sjoyneje k'otik ta lum Luz te ay ta sk'inal Canaán, te Betel yan sbiile. Tey k'ot spasbey skajtijib ta chik'el milbil smajtan a te Diose. El-Betel sbiil k'ot yu'un te k'inal te bit'il Dios la yak' sba ta ilel ta stojol tey a, te k'alal lok'em tel ta anel ta stojol te sbankil a. Tey laj a te Débora sbiil, te weintenot yu'un k'alal to ta yalalil te Rebeca. La smukik ta ye'tal jijte' ta nopol Betel. Te Jacob la yak'bey sbiil, jijte' swenta ok'el, xi. Te Dios la yak' sba ta ilel yan buelta ta stojol te Jacob te bit'il sujt'emix tel ta Padan-aram sok la yak'bey bendición. Jich la yalbe: Jacob ta neelal te abiile, ja'uk me to ma jichukix. Israel xi abiil ya xk'otix, xi. Te k'alal jeltabilix sbiil a te Jacob, Dios la yalbe xan: Jo'on Dioson te spisil ya xju' ku'une. Esmajan, ayuk me bayal ats'umbal. Muk'ul nación ya xk'oat. Bayal me ta jpam lum ya xk'oat ta lok'el a. Bayal ta jtul ajwaliletik ya xlok' a te ats'umbale. Te k'inal la kak'bey sk'inalin te Abraham sok te Isaac, ja'at me ya kak'batix ak'inalin, sok ja' me ya kak'bey sk'inalin te ats'umbal ta patil bael, xi sk'oplal. K'alal laj yo'tan ta k'op sok Dios te Jacobe, bajt te Diose. Jich yu'un te Jacob la stejk'an balal ton ta bay k'oponot yu'un te Diose. La smalbey vino sok aceite ta sba swenta xch'ultesel. Te banti k'oponot yu'un Dios te Jacob, Betel sbiil k'ot yu'un. Laj Raquel. Lok'ik bael ta Betel, ay to sk'an ya xk'otik ta Efrata a te jajch bayel swokol yu'un alajel te Raquel. Te bit'il bayal yak ta woklajel, albot yu'un te mach'a yak ta skanantayele. Ma xamel awo'tan, yan kerem la awalatayix, xi. K'alal nopol ya xlajix a te Raquel, la slebey jilel sbiil te yale, Benoni sbiil la yak'bey jilel. Yan te state, Benjamín sbiil la yak'bey stukel. Jich laj te Raquel, la smukik ta bay sbelal Efrata, ja' te Belén. Te Jacob la stejk'an jilel balal ton ta smukenal te Raquel, hasta ora yo'tik to tey tek'el a. Ben bael te Israel, k'ot stejk'an snail pak' ta bay xejch'elul te toyol balal ts'ak Edar sbiile. Jalaj ta nainel tey a te Israele. Jich yorail bajt Rubén ta wayel sok te ants yik'oj yinamin stat, te Bilha sbiile. La ya'iy stojol te Israel, jich bayal ilin yu'un. Snich'nab Jacob. Ay 12 snich'nab te Jacob. Te yalatak te Lea, Rubén te sba snich'an, sok Simeón, Leví, Judá, Isacar sok Zabulón. Te yalatak Raquel, José sok Benjamín. Te yalatak te Bilha te scriada Raquel, Dan sok Neftalí. Te yalatak Zilpa te scriada Lea, Gad sok Aser. Ja' snich'nab Jacob te ayin ta Padan-aram. Laj Isaac. Te Jacob bayil te Isaac ja' te state, te ay ta Mamre, te lum te ja'nix sbiiline Arba sok Hebrón. Tey nix nain te Abraham sok te Isaac. Te Isaac 120 ya'wilal a te laje. Mamalix ta lek a. Ak'bot najt yorail yu'un Dios, ba sjoin te mach'atik nel lajemik yu'une. La yich' mukel yu'un te snich'nabe, ja' te Esaú sok te Jacobe. Génesis capítulo 36. Sts'umbal Esaú. Jich ay sbiilik te sts'umbal Esaú, te Edom yan sbiile. Ja' la yik' yinamin te yantsil nich'nab cananeoetike. Ada sbiil te jtule, te yantsil nich'an Elón te hitita winike, sok te yane Aholibama sbiil, ja' te yantsil nich'an Aná, te ja' smam te Zibeón, te heveo winike. Sok ay xan yan, ja' te Basemat sbiil, te yantsil nich'an Ismael, te ja' sjoy ta alatayel te Nebaiot. Elifaz sbiil te snich'an Esaú sok Ada. Reuel sbiil te snich'an Esaú sok Basemat. Te snich'nab Esaú sok Aholibama, ja' te Jeús, Galam sok Coré, ja' snich'nab Esaú te ayinik ta sk'inal Canaán. Te Esaú la yik' bael yoxebal te yiname sok te yal snich'nab sok spisil mach'a ay yu'un. Bajt ta ba yan k'inal swenta yu'un najt me ya yil sba sok te yijts'ine, ja' te Jacob. La yik' bael spisil xcham sbalam sok spisil te jayeb sbiluk te la stsob ta bay Canaán. Skaj te bayal xcham sbalamik ta schebalik, jich ma spas te la sjoin sbaik ta k'inale. Melel te k'inal ta ba ayik, ma tik'uk ya xwe'ik a te xcham sbalamike. Jich k'o nainuk ta witstikil Seir te Esaú, te Edom yan sbiile. Jich sbiilik te sts'umbal Esaú, te stat te edometik te ayik ta witstikil Seir. Te snich'nab Esaú, Elifaz te yal Ada, sok Reuel te yal Basemat. Te snich'nab Elifaz jich sbiilik: Temán, Omar, Sefo, Gatam sok Cenaz. Ay xan yan ants la yik' te Elifaz, te Timna sbiil, te Amalec sbiil te yal snich'an soke. Ja' yal snich'nab te Ada, ja' te yinam Esaú. Te snich'nab Reuel jich sbiilik: Nahat, Zera, Sama sok Miza. Ja' yal snich'nab te Basemat te yan yinam Esaú. Te yoxebal yinam te Esaú, Aholibama sbiil, te yantsil nich'an Aná, te smam Zibeón. Te yal snich'an sok jich sbiilik: Jeús, Jaalam sok Coré. Te jtsobwanejetik yu'un te sts'umbal Esaú jich ayik: Te sts'umbal Elifaz, te sba snich'an te Esaú: Temán, Omar, Sefo, Cenaz, Coré, Gatam sok Amalec. Ja' jtsobwanejetik yu'un te sts'umbal Elifaz ta sk'inal Edom. Ta spisil, ja' yal snich'nab te yinam Esaú te Ada sbiile. Te sts'umbal Reuel te snich'an Esaú, ja' jtsobwanejetik yu'un te jich sbiilike: Nahat, Zera, Sama sok Miza. Ja' jtsobwanejetik yu'un te sts'umbal Reuel ta sk'inal Edom. Ta spisil, ja' yal snich'nab te yinam Esaú te Basemat sbiile. Te yalatak Aholibama te snich'an Aná, ja' jtsobwanejetik yu'unik te Jeús, Jaalam sok Coré. Ta spisil ja' sts'umbal Esaú te Edom te yan sbiile, sok jtsobwanejetik ta schahpalchahp te sts'umbale. Te snich'nab Seir, te horeo winik te nainem ta witstikile, jich ay sbiilik: Lotán, Sobal, Zibeón, Aná, Disón, Ezer sok Disán. Ja' jtsobwanejetik yu'un te horeoetik te sts'umbal Seir te nainemik ta sk'inal Edom. Te snich'nab Lotán, Horí sok Hemam sbiilik. Te Timna, ants stukel, sjoy sba ta alatayel sok te Lotán. Te snich'nab Sobal jich sbiilik: Alván, Manahat, Ebal, Sefo sok Onam. Te snich'nab Zibeón, Ajá sok Aná sbiilik. Te Aná, ja' me te la sta slok'ib ja'etik ta jochol takin k'inal te k'alal yak ta skanantayel burroetik yu'un te state, ja' te Zibeone. Te snich'nab Aná, Disón sbiil, sok jtul yantsil nich'an te Aholibama sbiile. Te snich'an Disón, Hemdam, Esbán, Itrán sok Querán. Te snich'nab Ezer, Bilhán, Zaaván sok Acán. Te snich'nab Disán, Us sok Arán. Te jtsobwanejetik yu'un te horeoetike jich sbiilik: Lotán, Sobal, Zibeón, Aná, Disón, Ezer sok Disán. Spisilik ja' jtsobwanejetik yu'un te horeoetik ta chahpalchahp te nainemik ta sk'inal Seir. Ja' te muk' ajwaliletik ta Edom te bit'il mato ayuk muk' ajwalil yu'un stukel a te israeletike. Och ta muk' ajwalil ta Edom te Bela snich'an Beor, te ja' Dinaba sbiil te lum te banti naineme. Laj te Bela, ja' la sjelolin ta muk' ajwalil te Jobab te snich'an Zera, te nainem ta lum Bosra. Laj te Jobab, ja' la sjelolin ta ajwalil te Husam te talem ta sk'inal Temán. Laj te Husam, ja' la sjelolin ta ajwalil te Hadad snich'an Bedad, te la stsal te madianetik jun buelta ta sk'inal Moab, Avit sbiil te lum te banti naineme. Laj te Hadad, ja' la sjelolin ta ajwalil te Samla te talem ta lum Masreca. Laj te Samla, ja' la sjelolin ta ajwalil te Saúl te talem ta lum Rehobot te nopol yiloj sba sok te muk'ul ja'e. Laj te Saúl, ja' la sjelolin ta ajwalil te Baal-hanán snich'an Acbor. Laj te Baal-hanán snich'an Acbor, ja' la sjelolin ta ajwalil te Hadad te Pau sbiil te lum yu'une. Te yiname Mehetabel sbiil, te ja' yantsil nich'an Matred, te ja' smam te Mezaab. Jich sbiilik te ja' ichajp sts'umbal te Esaú sok te k'inal te banti nainike: Timna, Alva, Jetet, Aholibama, Ela, Pinón, Cenaz, Temán, Mibsar, Magdiel sok Iram. Edom yan sbiil te Esaú. Te mach'atik lok' sbiilike, ja' jtsobwanejetik yu'un edometik, jich nix te bit'il ay te sk'inalike. Génesis capítulo 37. Te Jacob nain ta sk'inal Canaán te bay nix nain te state. Jich ay sk'oplal te snich'nab Jacob. José sok sbankiltak. K'alal ay 17 ya'bilal a te José, la sjoin ta kananchij te sbankiltake. Te kerem José, ja' la sjoin te yalatak Bilha sok te yalatak Zilpa, te ak'bot yinamin te state. Jich te José jul yalbeyay stat te bit'il ma lekuk ya'telik te sbankiltake. Te Israel k'axich k'ux ta yo'tan José te bit'il k'ux ta yo'tan te yantik snich'nabe, yu'un mamalix a te ayin stukele. Jich yu'un la spasbey buen t'ujbil snajtil k'u', bayal ta jpol sbonil. Ilot yu'un te sbankiltak te bit'il k'ax k'uxtaybil yu'un stat te bit'il k'uxtaybil stukelike. Jich yu'un la yil o'tantayik, ma lekuk yo'tanik ta stojol. Jun buelta waychej te José, la xcholbey ya'iyik te sbankiltak te bit'il ay te swayche. Bayal to xan la yil o'tantayik yu'un. Jich la yalbey ya'iyik: Ay awa'iyik stojol, ya kalbeyex awa'iyik bit'il ay te jwayche. Yakotik ta stomel ta chukel trigo ta jk'inaltik. Te jtom te la jchuke, jajch', toj la stejk'an sba. Te jayeb ta jtom la chukik te ja'exe, la sjoytay te ku'un sok la stinan sbaik ta stojol, xi'. La yalik te sbankiltake: ¿Yu'un bal sk'oplal ya kajwalintikat ya'wal? ¿Yu'un bal sk'oplal ya xmandalajat ta jtojoltik? La yut. Bayal to xan la yil o'tantayik yu'un swenta swaych sok ta swenta te sk'ope. Ta yan buelta, waychej xan te José, la xcholbey ya'iy te sbankiltake: Ay yan jwaych, ay awa'iyik stojol, ya kalbeyex awa'iyik. La kil la stinan sba ta jtojol te k'aal, te u, sok te bulucheb ek'etike, xi'. K'alal la xcholbey ya'iy te stat sok te sbankiltake, te stat utawan yu'un, jich la yalbey: ¿Bit'il ay a te awaych ya awalbone? ¿Yu'un bal jo'on ya xtal jtinanbat ta atojol ta k'op sok ame' sok awijts'inab abankiltak? La yut. Te José lab o'tantayot yu'un sbankiltak ta skaj te swayche. Yan te state bayal bi la snop yu'un. José chonot yu'un sbankiltak. Ta patil, te sbankiltak ba slebey swe'el xchij te statik ta Siquem. Te Israel la yalbey te José: Baemik ta jkananchij ta Siquem te abankiltake, ya jtikunat bael, baan il awil, la yut. Lek ay, xi te José. Jich yu'un albot bael yu'un te state: Baan, il awil teme lek ay te abankiltake sok teme lek ay te chijetike. Ya me xtal awalbon ka'iy te bi yilele, xi'. Jich la stikun lok'el ta Hebrón, bajt ta Siquem. Ay jtul winik la sta sba sok te José te bit'il jowejem ta be. Jojk'obot yu'un te winike: ¿Bi ya a'le? ¿Xi sk'oplal yu'un? La sjak' te José: Yakon ta sleel te jbankiltake, yakuk awak'bon kil banti yakalik ta skanantayel xchijik, la yut. La sjak' te winike: Baemikix, yu'un la ka'iy stojol, konik ta Dotán, xiik la ka'iy, xi'. Jich te José la yanta bael te sbankiltake, k'o sta ta Dotán. K'ubul to ay tel a te José, ma to xk'ot a, ilot yu'un te sbankiltake. Jajch ch'abanbeyik sk'oplal ta milel. Jich la yalbey sbaik: Ilawil, talix te jowil waychejele. La' me, ya jmiltik, ya jch'ojtik wael ta pozo. Laj ta ti'el ta jti' awal ja'mal chambalam, xotik me ta yalel. Tey me ya xlaj sk'oplal a te swayche, xiik. Ja'uk me to, te Rubén k'opoj yu'un te José te bit'il la ya'iy stojol te chajpanbot sk'oplale. Ma lekuk teme ya jmiltike. Ma me jmulinbeytik smalel sch'ich'el. Ch'ojaik wael ta pozo te ay ta jochol takin k'inale. Ma me jk'axeluk ya amilik, xi ta k'op stukel. Yu'un snopoj ta yo'tan te ya skoltay lok'el ta sk'abik, te patil ya stikun sujt'el ta stojol te state. K'alal k'ot ta bay sbankiltak te José, la slok'esbeyik te sk'u' slapoje, ja' te bayal ta jpol sbonile. La stsakik bael, la xch'ojik koel ta pozo. Ja'uk me to, Takin te pozoe, ma'yuk ya'lel. La snajk'an sbaik ochik ta we'el. Yakalik ta we'el a, la stoy sitik. La yilik yakal ta talel ismaeletik jajch'emik tel ta Galaad. Smakojik ta beel skamelloik sok skuchojik te bila bujts'an yik' sok bálsamo sok mirra te ya xba xchonik ta Egipto. Te Judá jk'opoj. ¿Bi ya xlok' ku'untik a teme ya jmiltik te kijts'intik sok teme ta patil ya jmuk ta ko'tantik te bit'il laje? Ja' lek ya jchonbeytik bael te ismaeletike. Ma me jmiltik te jo'otike, te melel kijts'intik, jun jme'jtatik sok, xchi. Jich k'ot ta yo'tanik spisilik. Ay jchonbajeletik madianetik yakik ta k'axel tey a. Jich yu'un la slikik lok'el ta pozo te José. La xchonbeyik bael te ismaeletike. 4 tasej plata stojol k'ot. Jich ik'ot bael ta Egipto te José. K'alal tal yil pozo te Rubén, ma ba la sta tey a te José. Bayal la smel yo'tan, la xch'i sk'u' yu'un. Sujt bael ta bay te yantike. Ma me chikanuk yakil te kereme. ¿Bi ya kal yu'un te jo'one? xchi. Jich yu'un la stsakbeyik te snajtil k'u'e, la sts'ajbeyik ta xch'ich'el alal tentsun te la smilike. La stikunbeyik bael te snajtil k'u' te bayel ta jpol sbonil. Jich k'ot ta ak'beyel yil te statike, sok jich la stikunik bael k'op te jich la yalik julele. Ay bi la jtajtik tel. Ilawil teme ja' sk'u' te anich'ane, xchi julel sk'opik. Te Jacob la sna'bey sba te ja' nix sk'u' a te snich'ane. Ja' nix sk'u' a te jnich'ane. Yu'un nix laj ta ti'el ta jti'awal jamal chambalam a te José, xchi. Jich yu'un te Jacob la xch'i sk'u' yu'un, la slap xch'ixal pak' yu'un mel-o'tan. Bayal k'aal la yok'etay te snich'ane. Tal ta muk'tesel k'inal ya' yu'un te snich'nabe. Ja'uk me to, ma ba muk'ub k'inal la ya' yu'un. La yal: Mero ma xkom te jmel-o'tan yakal yu'un te jnich'ane. Ja' to teme ba join ta bay mach'atik lajemike, xchi. Jich yu'un jujun k'aal ay ta ok'el te state. Te madianetik k'ot xchonik te José ta sk'ab Potifar ta Egipto. Ay ya'tel ta comandante yu'un jkanantawanejetik ta stojol faraón te muk' ajwalil yu'un Egipto. Génesis capítulo 38. Judá sok Tamar. Te Judá la yijkitay te sbankiltak sok te yijts'inabe, ba sjoin jtul Adulam winik te Hira sbile. La yil tey a te yantsil nich'an jtul cananeo winik te Súa sbile. La yik' yinamin. Jich la yik' yal, ayin skerem, Er sbi la yak'bey. Ta schebal buelta la yik' yal, ayin yan skerem, Onán sbil k'ot yu'un. Ta yoxebal buelta la yik' yal, ayin xan skerem, Sela sbil k'ot yu'un stukel. Te Judá ay ta lum kisab a te k'alal ayin te yoxebal snich'ane. Patil te Judá la slebey yinam te snich'ane, ja' te Er, Tamar sbiil te yalibe. Ja'uk me to te Er, te sba snich'an te Judá, mero ma lekuk ya'tel la yil te Kajwaltike, jich yu'un te Kajwaltik ma la yak' kuxinuk. Te Judá la yalbey te yan snich'ane, ja' te Onán: Ja' xawik'bey awinamin te yinam anima bankile, swenta yu'un ay me sts'umbal ya xk'ot ta awenta, jich bit'il te costumbre ku'untike, la yut. Ja'uk me to, la sna' stojol te Onán te ma ja'uk sts'umbal ya xk'ot teme nich'naje. Jich yu'un ma la sk'an la yak'bey yal te yinam sbankile. Jich yu'un te jujun buelta ya sjoin sba soke, ma mero la sk'opon sbaik ta lek, swenta yu'un ma me xjajch yal te antse. Yu'un ma la sk'an te ya yak'bey sts'umbal te sbankile. Te Kajwaltik ma lekuk yo'tan yu'un te bit'il jich la spas te Onán, jich yu'un ma la yak' kuxinuk uuk. Jich te Judá la yalbey te yalibe, ja' te Tamar: Aynan ta sna te atate, ma me xbat ta ich'el. Ma li'ax muk'ub te jnich'an Sela, xchi. Yu'un la yal ta yo'tan: Ma me pajaluk ya xlaj sok te sbankiltake, xchi. Jich la sch'uun te Tamar, jun yo'tan ayin ta sna te state. Bayal k'aal ta patil laj yinam te Judá, ja' te yantsil nich'an Súa. K'alal ch'ay smel-o'tan, bajt ta Timnat ta banti ay ta joxel te stsotsil chijetike. Sjoinej bael te Hira, te Adulam winik, te mach'a jun yo'tan sba sok. Albot ya'iy te Tamar: Ya xtal ta xjoxel stsotsil chij ta Timnat te awalib mamale, xchi sk'oplal. Jich yu'un te Tamar la slok'es te sk'u' slapo swenta bit'il me ba ants. La smuk sit ta pak', la spots sba ta rebozo, swenta yu'un ma xna'bot sba a. ba snajk'an sba ta bay yochibal lum Enaim ta bay sbelal Timnat, yu'un yilojix te bit'il muk'ix te Sela. Ja'uk me to ma x-ak'bot yik' sba sok. K'alal tal te Judá, la skuy ta jmulawil ants te melel smukoj sit ta pak'. Jich yu'un lok' ta be, la yalbe: ¿Ya bal ak'an ya join jbajtik ta wayel? la yut. Ma la sna'be sba teme ja' te yalibe. Jojk'obot yu'un te antse: ¿Bila ya awak'bon a? la yut. Ya me jtikunbat ch'in alal tentsun, xi te Judá. Albot xan yu'un te antse. Ak'bon jilel prendal jiche, utot yu'un te antse. La sjojk'obe: ¿Bi prendalil ya ak'an ya kak'bat jilel? xi te Judá. Ja' xawak'bon jilel te asello sok te bila awu'anej ae, sok abastón atsakot ak'ab, xi te antse. Jich te Judá la yak'be jilel te bitik k'ambot yu'une. Jich la sjoin sba ta wayel sok. Jich la yik' yal. Jajch' bael te Tamar, la slok'es te pak' smukoj sit a. La scha'lajp xan sk'u' spak' ta swenta bit'il meb ants. Patil te Judá la stikun bael te ch'in tentsune. Ja' la yak'be yik' bael te mach'a jun yo'tan sba sok, ja' te Adulam winike, swenta yu'un ya sujtesbot te prendal la yak' jilele. Ja'uk me to ma ba teyix a te antse. La sjojk'obey te winiketik te tey ayik a: ¿Banti bajt te jmulawil ants ay ta Enaim, te nakal ta ti' be wojcha ye'tele? la yut. Ma'yuk ba ya kiltik jmulawil ants li' to, xiik te winiketike. Jich sujt bael, ba yalbe te Judá: Ma ba la jtaix tey a. Sok la yalbonik te winiketik tey ayik a te ma'yuk ba yiloik jmulawil antse, xi k'oel. La yal te Judá: Ak'a yich' jiche, swenta yu'un ma me ayuk jk'exlal ya xk'ot. Te melel la jtikunbey te tentsune, ja'uk me to ma ba la ataix tey a, xi. Oxeb u ta patil albot ya'iy te Judá. La stajix smul te awalibe, ja' te Tamare, yik'ojix yal, xi' sk'oplal. La yal te Judá: Ik'a tel, ak'a yich' chik'el ta k'ajk', xi. Ja'uk me to, k'alal tal ta ik'el te antse, la stikunbey k'op te yalib mamale: Te alal kik'oje, ja' yu'un te mach'a yu'un in bitik to. Na'beya sba te mach'a yu'un ja' in sello to sok te bila yu'anej a, sok in bastonil to, xi te antse. Te Judá la sna'bey sba te mach'a yu'un. Jich yu'un la yal: Ja' mero sna'obey swentail stukel te antse, te bit'il manix ba la kak'bey yik' sba sok a te jnich'an Sela, xi yu'un. Ma ba la sjoin xan ta wayel. K'alal la sta yorail te ya x-ayin yal te Tamar, lo' alaletik te ayinike. K'alal yak ta ayinel a, lok' sk'ab te jtule, te jtam alale la xchukbe tsajal na ta sk'ab, sok jich la yal: Ja' neel ayin, xi. Ja'uk me to, cha' sujt te sk'abe, ja' neel tal te yane. Jich yu'un la yal te jtam alale: ¿Bistuk tenwanat? xi. Jich yu'un Fares k'ot te sbile. Patil ayin te sbankil sk'oplale te chukbil tsajal na ta sk'abe. Zara sbi la k'ot stukel. Génesis capítulo 39. José sok yinan Potifar. Te José k'ot ta Egipto te bit'il la yik'ik bael te ismaeletike. Tey manot yu'un jtul egipcio winik te Potifar sbile. Te ay ya'tel ta stojol te faraón, ay ta comandante yu'un te jkanantaywanejetike. Ja'uk me to, te Kajwaltik sjoinej te José. Jich mero lek a k'ot ta lok'el te ay ta sna te yajwal te egipcio winike. Te yajwal na la sna' stojol te joinbil yu'un Kajwaltik te José. Jich yu'un lek a k'ot ta lok'el ta spisil te bila la spase. Jich te José lek yo'tan yu'un te yajwale. La yak'be ya'tel ta mayordomo ta sna, sok la yak'be swentain spisil sbiluk. Te k'alal och ta swenta José spisil sbiluk sok spisil sna te yajwale, jich chiknaj bendición ta stojol te egipcio winik ta swenta te bit'il sjoinej te José. Ta sna sok ta sk'inal ay bendición ta stojol yu'un te Kajwaltike. La yak'be swentain José spisil te bila ay yu'un. Mayuk bila snop ta yo'tan yu'un, ja'nax bajt ta yo'tan te we'ele. Te José buen t'ujbil ta winikil, mero snujp nax ta ilel. Jich yu'un k'unk'un mulanot yu'un te yinam yajwale. La yalbe te José: Joinawon ta wayel, xi. Ja'uk me to, ma la sk'an stukel te José. La yalbe te yinam yajwale: Te Kajwale yak'obon ta jwenta spisil bitik ay yu'un. Mayuk bi ya snop yo'tan yu'un sbiluk ta sna. Mayuk xan yan kajal a te bit'ilone. Te Kajwal mayuk bi ma yak'obokon ta jwenta. Ja' nax te bit'il yinam a te ja'ate, ma xu' ya jpastik jich. Ma bal yakuk ta jmul ta stojol Kajwal teme jich ya jpase? Sok ya me ta jmul ta stojol Dios, xi'. Jujun k'aal laj ta wulilayel te José, ja'uk me to ma la xch'uunbey. Ay jun k'aal och ta yujtil na, yu'un k'an ba at'ejuk, mayuk mach'a tey a. Jich te antse la stsakbey sk'u' te José, la yalbe: Joynawon ta wayel, xi'. Ja'uk me to, te José la yijkitay jilel te sk'u'e, lok' ta anel. K'alal la yil te ants te lok' ta anel te José, ja' nax yich'obey jilel te sk'u'e. Jich la yik' ochel tel te yantik abatetik ta na, la yalbey ya'iyik: Te jmamla la yik' ochel tel jtul hebreo winik, pero ta ora to ya yuts'inotikix. Och yilon, k'an sjoynon ta wayel, ja'uk me to tulan awunon. K'alal la yil te tulan awunone, jich lok' bael ta anel ta animal. Sok ma la sna'ix bael te sk'u' yu'une, xi'. Jich yu'un la sk'ejbey te sk'u'e, ja' to k'alal jul tel te smamlale. Jich nix jul yalbey te smamlale: Ilawil te hebreo winik anajk'ane, och ta jcuarto, k'an yuts'inon. Ja'uk me to tulan awunon, jich lok' ta anel. K'otsol jilel sk'u' ta jts'eel. Jich k'an spasbon te amozoe, xi'. K'alal la ya'iy stojol te yajwal te José te bila la yal te yiname, bayal ilin yu'un. Jich yu'un la stikun bael ta chukibal te banti ay yantik chukeletik yu'un te ajwalile. Tey ak'ot ochel ta chukel a. Ja'uk me to, sjoynej kajwaltik te José, k'uxtaybil yu'un tey a, sok la yak' ta k'uxtayel yu'un te jkanan chukibale. Jich te jkanan chukibale la yak'bey swentail José spisil jchukeletik te ayik ta chukel soke. Spisil te bila ay ta pasel tey a, ja' chikan stukel te José. Te jkanan chukibale, mayuk bila snop ta yo'tan yu'un ta spisil te bila la yak'bey ta sk'ab José, melel sjoynej kajwaltik stukel. Lek k'ot ta lok'el yu'un kajwaltik ta spisil te bila la spase. Génesis capítulo 40. José la yalbey sk'oplal cheb waychejel. Ta patil, ay bila la smulinik te cheb abatetik yu'un te muk' ajwalil yu'un Egipto. Te jtule, ja' te ya sk'asesbey svaso. Te yane, ja' te jpas we'elil yu'un te ajwalile. Te faraón la yilintay schebal. Te yabat swentaine te mach'a jayeb ya sk'asesbey svaso, sok te yabat swentaine mach'a jayeb ya spasbey swe'ele. Jich la stikun ta chukel. La yak'bey xchuk te jkanan chukibale. Ochik ta chukibal ta bay chukul te José. Te jkanan chukibal la yak'bey ta sk'ab José. Ochik ta swenta. Bayal k'aal ayik ta chukibal. Te bit'il ayik ta chukibal te mach'a ya sk'asesbey svaso te ajwalil yu'un Egipto, sok te mach'a ya spasbey swe'ele, schebalik waychejik ta junax ajk'ubal. Yan yantik sk'oplal swaychik ta jujujtul. Sakub k'inal, tal te José, la yil te bit'il yakalik ta mel-o'tan. La sjojk'obey schebalik. ¿Bi yu'un yakalex ta mel-o'tan achebalik ya kile? Xi'. La yalik: Yu'un ay jwaychtik, pero mayuk mach'a ya sna'bey swentail, xi'ik. Te José la yalbe: ¿Ma bal yakuk xju' yu'un te ya yak' ta na'el stukel te Diose? Albonik ka'y, xi'. Jich jajch yalbey ya'iy José bit'il ay swaych te jwentainwane yu'un te mach'atik ya sk'asesbey svaso te muk' ajwalile. Ta jwaych la kil ts'usub. Ox sch'ix sk'ab te ts'usube. Yak ta nich yilel, sok yak ta t'omel snich. Yak ta yijubel sit yilel. Kich'o ta jk'ab te svaso te faraón. La jtulbey sit te ts'usube. La jpits'bey ya'lel ta svaso. Ba kak'bey ta sk'ab, xi ta yalel te swayche. José la yalbey: Ya kalbat awa'iy bit'il ay swentail te awayche. Te bit'il oxeb sk'ab te ts'usub la awil, oxeb k'aal k'oem swentail. Yu'un ta oxeb k'aal ya stikunat ta ik'el lok'el te faraón. Ya yak'bat xan awich' awa'tel. Ya me xk'o awak'bey xan ta sk'ab te svaso, jich nix bit'il awa'teline spasel ta nelal. Jich yu'un te ja'ate, ya me ana'on te k'alal ayatix ta k'uxtayel xan a. Ya me ak'uxtayon. K'oponbon te faraón, ayuk bit'il ya stikunon ta lok'esel ta bay ayon ta chukel. Yu'un chombilon tel ta jlumal te hebreone, sok mayuk bila amen jpaso te bit'il ak'bilon ochel ta chukele, xi'. Te mach'a swentaine te mach'atik ya spasbey swe'el te ajwalile, la ya'iy stojol te bit'il lek bila albot yu'un te José te sjoye, Jich la yalbe: Jichon uk, ta jwaich la kil ay oxeb moch kajal ta jol nojel ta lekil we'elil. Ta yujtel te moch ay ta sba te cheb mochetike. Tey but'ul bayel ta jchajp t'ujbil swe'el a te faraone. Tal ta bik'el ta mut te we'elil te ay ta moch kajal ta jol, xchi. La yal te José: Ya kalbat away bit'il ay swentail te awaiche. Te oxeb moch la awil, 100 k'oem swentail. Ta oxeb k'aal, ya me slok'esat ta chukjibal te faraón, ya sk'okbat lok'el ta bojel ajol, ya me yak'at ta jijpanel ta te'. Ya xlaj ta ti'el ta xulem te abak'etale, xchi sk'oplal yu'un stukel. Ta oxeb k'aal ta patil, te faraón la spas k'in swenta bit'il lok' ya'wilal. La yik' ta we'el spisil te a'batetik yu'une. Jich la stikun ta ik'el lok'el tel ta chukjibal te mach'a swentaine te jk'asese baswetike, sok te mach'a swentaine te jpas we'eliletike. Te jtule, te jk'asese baso, la xcha' yak'bexan yich' ya'tel. Jich jajch yak'bexan ta sk'ab faraón te sbaso. Yan te mach'a ya'teline jpas we'elile, la stikun ta lowel muel ta ni' te' jich nix bit'il albot yu'un José. Ja'uk me to, te mach'a la xcha' yich' ya'tel ta sk'asesel sbaso te muk' ajwalile, ma la sna' te José, ch'ay ta yo'tan. Génesis capítulo 41. José la sna'bey swentail swaich faraón. Cheb ja'wil ta patil, ay swaich te faraón. Tek'el laj ta ti' ja' ta swaich. La yil lok' tel ta ja' jukojt buen t'ujbil jujp'en wakaxetik, ochik ta we'el ta akiltik. Patil, lok' tel ta ja' jukojt xan, yauben stukelik, chajal ta bak sjukebal. Tey k'o sk'ojt'an sbaik a ta bay nopol ayik te t'ujbil wakaxetik ayik ta ti' ja'e. Te jukojt t'ujbil wakaxetik te buen jujp'enike, lajik ta bik'el yu'un te jukojt te yaubenik, te chajalik ta bake. Wijk' sit te faraón, ja'uk me to, cha'way xan, jajch xan ta waychejel. La yil juk chex trigo, buen t'ujbil, sok nojelik ta sit te jujuj chexe. Patil, la yil ay sitin xan yan juk chex, puro pujul pat, mero mayuk sit te jujuj chexe, sok takinajem yu'un te k'aale. Te juk chex te nojel te site, lajinot yu'un te juk chex te mayuk site. Cha'wijk' xan sit te faraón, la sna' te bit'il waychejel yak. Ja'uk me to, te k'alal sakub k'inal, bayal la smel yo'tan yu'un te swaiche. La stikun ta ik'el spisilik te mach'atik ay bila ya sna'ik yalel, sok te mach'atik ay sp'ijilik ta spamal Egipto. La xcholbey ya'iyik te bit'il ay te swaiche. Ja'uk me to, mayuk mach'a la sna'bey swentail. Jich yu'un te mach'a ya sk'asesbey sbaso te faraón la yalbe: Ay nix bila ma jna' la kalbat a. Yu'un ay jun buelta te faraón la yilintay te a'batetik yu'une, la stikunon bael ta chukjibal swentainej te comandante, chebon sok te mach'a swentainej te jpas we'eliletike. Chebaltik ay jwaichtik ta junax ajk'ubal, te jujun waychejel yan yantik sk'oplal. Joinejtik tey a jtul hebreo winik te ay ta abatinel yu'un te comandantee. La jcholbeytik ya'iy te jwaichtike. Jujuj jtulotik la yalbotik ka'iytik bit'il ay swentail te jwaichtike. Mero jich nix k'ot ta pasel a te bit'il la yalbotike. Te jo'one la jcha' kichan ka'tel. Yan te joye tikunot ta jijp'anel ta te' stukel, xchi. Jich yu'un te faraón la stikun ta ik'el te José. Animal nax la slok'esik ta chukjibal, la sjoxbeyik sjol, la yak'beyik slap yan sk'u'. Jich ik'ot tel stejk'anbeyik ta stojol faraón. Te faraón la yalbe te José: Ay jwaich, ja'uk me to, mayuk mach'a la sna'bey swentail. Yan te ja'ate, ka'yoj stojol te bit'il ya ana'bey swentail waychejel, la yut. Te José la yalbey te faraón: Te jo'one mayuk bila ya jna'. Dios me ya yak'bey sna' stojol swaich te faraón, xchi. La yal te faraón: Ta jwaich, tek'elon ta ti' ja' la kil. Lok' tel ta ja' jukeb buen t'ujbil jujp'en wakaxetik, ochik ta we'el ta akiltik. Patil, lok' tel ta ja' jukeb yauben wakaxetik, chajalik ta bak, yaubenik ta yalel. Mayuk jich kiloj ta spamal sk'inal Egipto. Te jukeb buen t'ujbil jujp'en wakaxetik lajik ta bik'el yu'un te mero yaubenike. K'alal laj bael ta bik'el yu'un, ma chikanuk bal la yak'ik. Melel stalel nix yaubenik jilel jich nix te bit'il ta nelale. Wijk' sit yu'un. Patil cha'waychejon xan. La kil lok'juk chech trigo, buen t'ujbil sok nojel ta sit. Ta patil, ja'nix jich lok' la kil yan juk chech, puro pujul pat stukelik, mero ma'yuk sit te jujuj cheche. Te juk chech te nojelik ta site, lajinot yu'un te juk chech te ma'yuk site. Ja'uk me to, la kalbeyix ya'iyik te mach'atik p'ij yo'tanike, pero ma'yuk mach'a la sna'bey swentail, xi'. Te José la yalbey te faraón: Jun nax me sk'oplal schebal te awa'y chkajwal. Dios la yak'bat ta ana' te bila ya xk'ot ta pasel ta patil. Te jukeb buen t'ujbil wakaxetik, jukeb ja'wil k'oem swentail. Te juk chech trigo te nojelik ta sit, ja'nix jich jukeb ja'wil k'oem swentail. Jun nax sk'oplal te awa'yche. Ja'nix jich te jukeb yauben wakaxetik te patil lok'ik tel ta ja', jukeb ja'wil k'oem swentail. Sok te juk chech trigo te ma'yuk site, ja' sen ya k'oem te jukeb ja'wil ya xtal wi'nal. Jich yu'un ya kalbat kajwal: Dios la yak'bat ta ana' te bila ya xk'ot ta pasele. Jukeb me ja'wil te buen lek ya sitin te awal ts'unubil ta spamal sk'inal Egipto. Patil, ya me xtal wi'nal jukeb ja'wil. Ya xch'ay ta yo'tanik te mach'atik ayik ta sk'inal Egipto te bit'il ma'yuk falta la ya'iyik yu'un swe'elik ta nelal. Ya xwoklajik ta wi'nal spamal lum. Bayal me te wi'nale, ma'yuk ta na'el yu'unik te bayal swe'elik ta nelal toe. Te bit'il cheb buelta waychejat, ja' swentail te bit'il puersa jich ya xk'ot ta pasel yu'un te Diose, sok nopol ya xk'otix ta pasel. Jich yu'un, ja' lek te yakuk ale te mach'a p'ij yo'tan, sok te ya sna'bey swentail ta lek. Ak'a yich' ya'tel ta sk'inal Egipto. Ak'beya yich' ya'tel ta ajwalil, swenta yu'un te jukeb ja'wil ma'yuk falta te we'elile. Ya me sk'ejik oliluk te bila ya sitin ta sk'inal Egipto. Ak'a stsob spisil te bila ya sitin te jayeb ja'wil ya sitin ta lek. Ak'a yich' kanantayel awu'un ta jujuj pamlum, swenta yu'un ay me swe'elik ta patil. Ak'a yich' k'ejel ta lek, ja' to teme tal te wi'nal ta swenta jukeb ja'wil ta sk'inal Egipto. Jich me ma xlajik ta wi'nal te mach'atik jayeb ayik ta Egipto, xi' te José. José ak'bot tulan ya'tel ta swentainel Egipto. Te faraón lek yo'tan yu'un, sok lek yo'tanik yu'un uuk te abatetik yu'une. Jich yu'un te faraón la yalbe te abatetik: ¿Banti k'an jtajtik te mach'a jich yo'tan te bit'il in winik to, te wentainbil yo'tan yu'un te espíritu yu'un te Diose? Xi'. Te faraón la yalbe te José: Ma'yuk mach'a jich sp'ijil yo'tan te bit'ilate, te bit'il Dios la yak'batix ana' stojol ta spisil. Ja'at me ya awentainbon spisil te jnae, sok ya me awal mandal ta stojol te lum ku'une. Jo'on xanix te kajal ayon ta ich'el ta muk'e. Yan te ja'ate, ya me awentainbon spamal sk'inal Egipto, xi'. Jich la slok'es xch'okow ay ta sk'ab te yich'obe selloil te ya'tele, la yak'bey ta sk'ab José. Sok la yak'bey slap buen t'ujbil k'u'il pasbil ta lino. La yak'bey yu'an buen t'ujbil u'alil pasbil ta oro. La yak' mo'ok ta karreta te tik'il ya xbajt ta spate. Sok la yal mandal te ya yalik ta aw te k'alal ya xbeen k'axele: Jamaik te bee, xiik me ta yalel. Jich la yak'bey swentain spamal sk'inal Egipto. Te faraón la yalbe xan te José: Jo'on faraón, la kalix mandal te bit'il ma'yuk mach'a ya xju' ya stij sba ta spamal sk'inal Egipto, ja' to teme ja'at la awal mandal, xi'. Te faraón la yak'bey yan sbiil te José, Safnat Panea, xi' ta egipcio k'op, sok la yak'bey yinam. Ja' te Asenat sbiil te yantsil nich'an te Potifera, te yich'o ya'tel ta sacerdoteel yu'un te lum On. Jich a och ta swenta José spamal sk'inal Egipto. 10 xcha'winik ya'wilal a te José te k'alal ik'ot ta stojol faraón. Te José la spatbey jilel yo'tan te faraón, la yoklin spamal sk'inal Egipto. Jukeb ja'wil te k'axem to xan sitin ta lek te yawal sts'unubike. Jich te José, jukeb ja'wil la stsob trigo ta sk'inal Egipto, la yak' ta k'ejel ta jujuj pamlum. Ta jujuj pamlum, tey la yich' k'ejel a te jayeb sit trigo lok' ta sk'inalik. Mero bayal la stsob te José, jich yipal te bit'il sji'al mar, lub ta sp'isel, yu'un ma xju'ix ta p'isel, melel bayal. K'alal ma to xtal a te xajch'ibal wi'nale, ayin cheb snich'nab te José, ja' yalatak te Asenat, te yantsil nich'an Potifera, te yich'oj ya'tel ta sacerdoteel yu'un te lum On. Te sbabial snich'ane, Manasés sbiil k'ot yu'un te José, yu'un la yal: Dios la yak'bon ch'ayuk ta ko'tan spisil te jwokol, sok spisil te mach'atik ay ku'une, xi'. Te schebal snich'ane, Efraín sbiil k'ot stukel, yu'un la yal te José: Dios la yak'bonix jnich'nab li' ta lum to te banti ay jwokol ta nelale, xi'. Lok' te 6 ja'bil te lek sitin te yawal sts'unobik ta sk'inal Egipto. Jich a jajch wi'nal. 6 ja'bil jala, jich nix bit'il la yal te José. Ay wi'nal ta spamal balumilal. Yan ta sk'inal Egipto, ma'yuk wi'nal tey a. K'alal jajch'ik ta wi'nal te mach'atik ayik ta sk'inal Egipto, la sk'anbeyik faraón te yakuk x-ak'botik trigo. Te faraón la yalbey spisil te egipcioetike: Baan, k'oponaik te José, pasaik te bila ya yalbeye stukele, xi'. Bayuk ay wi'nal ta spamal Egipto. Jich yu'un te José la sjambey te jayeb snail trigo, la xchombey te egipcioetike, yu'un toyix wi'nal ta sk'inal Egipto. Ta bayuk ta spamal balumilal tal smanik trigo ta Egipto. Ja' la sk'oponik te José swenta yu'un ya xchombotik trigo, yu'un ayix bayal wi'nal ta spamal balumilal. Génesis capítulo 42. Sbankiltak José bajt'ik ta Egipto. Te Jacob la ya'iy stojol te bit'il ay we'elil ta Egipto, jich yu'un la yalbey te snich'nabe: ¿Bi yu'un te ja'nax ya awilbey abak' sitike? La ka'iyix stojol te bit'il ay trigo ta Egipto. Jich yu'un baanik, manaik tel jwe'eltik, swenta yu'un jich ma xlajotik ta wi'nal, la yut. Jich yu'un te lajuntul sbankiltak te José, ba smanik tel trigo ta Egipto. Ja'uk me to, te Jacob ma la yak' bael sjuin sbankiltak te Benjamín, ja' te yijts'in te José, yu'un la yal ta yo'tan: Repente ya sta falta ta be, xi'. Jich yu'un bajtik te snich'nab mamal Israel sok yantik, yu'un bayal wi'nal ta sk'inal Canaán. Te José swentaine spamal sk'inal Egipto, sok swentaine xchombeyel trigo spisil mach'a te bayuk ya xtalike. K'otik te sbankiltak José, la sp'ajk'an sbaik ta stojol k'alal ta lum. Te José la yil te sbankiltake, la sna'bey sba ta ora. Ja'uk me to, la skuy sba te ma sna'be sba yilel. Tulan la sjojk'obey: Ja' xanex, ¿ban talemex? la yut. Talemotik ta Canaán, yu'un tal jmantik trigo, xiik ta stojol. Jich te José, manchuk me la sna'bey sba te sbankiltake, ja'uk me to, ma ba na'bot sba yu'unik stukel. La sna' te José te bila swaychinej ta namey, jich la yalbey: Jtsajtawanejex. Ja' tal atsajtay awilik te bit'il ya xju' awu'unik te ya awochintayik te lume, xi'. Ma jichuk, Kajwal. Ja'nax atalotik ta smanel trigo te awa'batotike. Te jo'otike, junax jtatik ta jpisiltik. Ma jpastik lot te jo'otike, sok ma jtsajtaywanejukotik, xiik ta spisilik. La sjak' te José: Ma meleluk. Yu'unix tal atsajtay awilik a te bit'il ya xju' awu'unik te ya awochintayik te lume, xi' te José. La sjak'ik: Te jo'otike, la jchaytulotik te snich'nabotik jtul winik ay ta sk'inal Canaán. Te jtul kijts'intike sjoynej jilel te jtatike. Te jtul xane, ma chikanuk bay abajt', xiik. La yal te José: Awa'ix kal, jtsajtawanejex nix a. Ya jpastik prueba kiltik. Ma xju' ya xbaex ta ora to, ja' to teme tal te awijts'inik ya awalike. Tikuna bael abaik jtuluk, ak'a ba yik' tel te awijts'inike. Te ja'exe, ya xjilex ta chukel li' to. Jich me ya kil teme melel te bi awalike. Teme ma meleluke, yu'un anix me jtsajtawanejex abi. Jamal me ya kal ta swenta faraón, la yut. La yak' ochel ta chukjibal oxeb k'aal. Yoxebalix k'aal a, te José la yalbey ya'iyik: Pasaik me te bila ya kalbeyexe, jich me ya xkuxinex. Melel te jo'one, xchi'o te Diose. Teme melel te bi awalike, tul me ya xjilex ta chukel li' to. Te yantike, ya me xbajtik stukelik. Ich'aik bael te trigo te bit'il ay wi'nal ta anaik. Ja'uk me to, ya me awik'ik tel kiltik te awijts'inike. Jich me ya jna' teme melel te bila la awalike. Sok jich me ma xlajex ta milel, la yut. Jich la sch'uunik te bila la yale. Jich yu'un la yalbey sbaik: La jta jmultik ta stojol te jtul kijts'intik ta namey te bit'il bik'it nax sti' ta jtojoltike. Ja'uk me to, ma la jna'betik yo'bolil sba te bit'il ay swokol la kiltike. Ja' swentail te bit'il ay jwokoltik ta ora to, xiik yu'un. La yal te Rubén: La nix kalbex, ma xa'uts'inik te kereme, la kutex, pero ma la ach'uunbonik jk'op. Jich yu'un ja' ya jtojtikix te bit'il la jmalbeytik xch'ich'ele, xchi ta stojolik. Ma la sna'ik stojol teme ya x-aybot stojol sk'opik yu'un te José. Melel ay jk'asesel k'op te ya sk'asesbot sk'opik yu'une. Te José k'ejel ba ok'ok, patil sujtel te bay ayike. Ja' la stsa lok'el te Simeón, k'elel sitik a'och ta chukel. Patil la yal mandal te José te ya xnojesbot ta trigo te xkoxtalike, sok te muken ya sujt'esbot te stak'inik ta xkoxtalik jujujtul, sok te ya x-ak'bot swe'elik swenta sbeybik. Jich la yich'ik pasel ta stojolik. La smojt'esik ta burro te trigo, bajt ta snaik. Ta banti k'otik ta wayel ta be, la sjam xkoxtal te jtule, swenta yu'un ya yak'bey swe'el te sburroe. La yil te ay ta yutil xkoxtal te stak'ine. La yalbey te yermanotake: La sujt'esbon tel yakil te jtak'ine. Ilawil, li' ay to ta yutil jkoxtal, xchi. Cham nax la ya'iyik yu'un spisilik, xiw yo'tanik yu'un, la yalbey sbaik: ¿Bit'il k'oem yu'un te Dios te jich k'ot ta pasel ta jwentatike? xiik yu'un. K'alal julik ta stojol te Jacob, ja' te statike, te ay ta sk'inal Canaán, la xcholbeyik ya'iy spisil te bila k'ot ta pasel ta swentaik. Jich la yalbeyik: Sk'ajk'al nax la sk'oponotik te ajwalil te bay k'ootike. La skuyotik te yu'un baem jtsajtaybeltik te slumale. Ja'uk me to la kalbeytik: Te jo'otike ma jpastiklot, ma jtsajtaywanejokotik. La jchaytulotik te jun nax tatil ku'untike. Te jtule ma chikanuk bay bajt. Te jtul xan kijts'intike sjoynej jilel te jtatik ta sk'inal Canaán, xootik. Ja'uk me to la yalbotik te ajwalile: Jilanik jtuluk, swenta yu'un jich me ya jna' stojol teme melel te bila ya awalike. Te jayeb xan te ya xbaexe, ich'aik bael te bila ya xtuun awu'unik ta anaik te bit'il ayex ta awi'nal. Ya me awik' tel kiltik te awijts'inik ya awalike. Jich me ya jna' stojol teme melel te ma jtsajtawanejukexe. Jich me ya kak' ta libre te abankilike. Sok jich me jun awo'tanik ya x-ochex ta mambajel li' ta k'inal to la yutotik, xiik. Ja'uk me to, te k'alal la slok'esik te trigo ta xkoxtalik, tey chuyul la staik a te stak'inike. K'alal la yilik te tey chuyajtik sujtel tel te stak'inike, xiw yo'tanik ta spisilik. La yal te statike, ja' te Jacobe: Bajtix ta pojel awu'unik te jnich'nabe. Te José ma chikanuk bay bajt. Yo'tik, ch'ayix te Simeón. Sok awo'tan ya awik'bonik bael te Benjamín. Bayal ya awak'bonik jwokol, xi'. Te Rubén la sk'opon te state: Jo'on xawak'bon jwentain bael jiche. Puersa me ya kik'bat sujtel tel. Teme ma ba sujtel ku'un te Benjamín, ja' me ya amilbon te cheb jnich'nabe, xi'. Ja'uk me to, la yal te state: Ma xkak'bat bael te jnich'ane, lajemix te sbankile, stukel xanix. Teme repente ay falta ya sta ta be te bay ya xbae soke, ya me xlajon ta mel-o'tan awu'unik, xi'. Génesis capítulo 43. Benjamín ik'ot bael ta Egipto. Toy xan wi'nal te banti ayike. Ja' yu'un te k'alal lajix yu'unik te trigo te la yich'ik tel ta Egipto, albot yu'un te statike: Baanik xan ta Egipto. Baan manaik xan tel jtebuk te jwe'eltike, la yut te snich'nabe. La sjak' te Judá. Ja' xan te bit'il tulan sk'oplal la yalbotik te ajwalile: Teme ma la awik' tel te awijts'inike, ma me xtal awilonik, la yutotik te k'alal xk'otukotike. Jich yu'un, ja' to teme ya awak'botik jointik bael te kijts'intike, ya me xbootik, ya xba jmantik tel te jwe'eltike. Yan teme ma xawak'botik jointik baele, ma xju' ya xbootik, te melel jich la yalbotik te ajwalile: Ma me xtal awilonik teme ma la awik'ik tel te awijts'inike, la yutotik, xi'. La sjak' te mamal Israel: Mero ma lekukex ya ka'iy. ¿Bistuk la awalbeyik ya'iy te ajwalil te bit'il ay to yan awijts'inike? xi'. La sjak'ik: Te ajwalile bayal la yich'otik ta k'op ta jyalel, bit'il ayotik, te jaytulotike, sok spisil mach'a ay ku'untik. La sjojk'obotik ya'iy teme kuxul to te jtatike, sok teme ay to yan kijts'intike. Te jo'otike mayuk bi yan la jpastik. Ja' nax la jsujtesbeytik te bila la sjojk'obotike. ¿Banti k'an jna'tik teme ya yal: Ik'a tel te awijts'inike, te xie? xiik. Jich yu'un te Judá la yalbey te state, te mamal Israel: Teme ya awak'botik bael te kereme, jo'on me ya join bael. Puersa me ya xbootik, Swenta yu'un ma me xlajotik yu'un wi'nal ta jpisiltik sok te alaletik ku'untike. Jich yu'un te kerem ya jwentain bael. Teme ayat sta faltae, jo'on me ya awak'bon jmulin sbajtel k'inal. Puersa me ya kik' sujt'el tel. Melel te manchuk lajuk akomotike, schebal me ix buelta ku'untik a te jichuke, xchi. La sjak' te statike. Lek ay jiche, ik'aik bael, sok ich'beyik bael jtebuk smajtan te bila ay ta jk'inaltike. Ya me xk'o awak'beyik te ajwalile, ja' te bálsamo, chab, sok te bila bujts'an yik', mirra sok sit te', nuez sok almendra. Sok ich'aik bael swenta cheb buelta te stojol trigo, yu'un ya me sujtesbeyik te tak'in te la sujtesbeyex tele, te la ataik ta yutil akoxtalike. Repente yu'un ch'ay yo'tan te bit'il jich la spase. Sok ik'aik bel te awijts'inike, joinaik bael. Baan, k'oponaik xan te ajwalile. Te Dios te spisil ya xju' yu'une, ak'a skoltayex, ak'a stijbey yo'tan te ajwalil te yakuk xk'uxtayexe. Yakuk skoltaybotik tel te abankilik chukul jilele, sok te manchuk ya yuts'inbotik te Benjamín. Teme spisil ya xpojboton te jnich'nabe, jich nanix, bin k'an kal, xchi te mamal Israel. Jich te snich'nab mamal Israel la xchajban sbaik. La yich'ik bael te majt'aniletike, sok te stojol trigo swenta cheb buelta te stojole. Sok la yik'ik bael te Benjamín, bajt'ik ta Egipto. K'ot stejk'an sbaik ta stojol te José. K'alal la yil José te bit'il sjoinejikix tel te yijts'inike, jich yu'un la yalbey te yabate: Ik'a bael ta jnajtik te winiketike, ak'a ta milel wakax, ak'a ta chajbanel, yu'un ya xba join ta we'el ta 100 yo'tik, la yut. Jich te yabat José la sch'uun te bila albot yu'un te yajwale, la yik'bey bael ta sna te winiketike. K'alal la yilik te ik'otik ochel ta sna te José, och xiwel ta yo'tanik yu'un, jich la yalbe sbaik: Ja' swentail te la yik'otik ochel tel ta sna te bit'il ay ta jkoxtaltik te jtak'intik la jtajtik te xtalukotik ta nelale. Jich yu'un, ya sk'an ya xchukotik, ya sk'an ya yuts'inotik, ya sk'an ya spojbotik jburrotik, sok ya smosoinotik, xiik yu'un. Jich la sk'oponik te smayordomo José ta sti' sna, la yalbeyik: Kajwal, ta nelal ja' xtalukotik yu'un te tal jman te jwe'eltike. Ja'uk me to, k'alal k'ootik ta wayel, k'ojam jkoxtaltik. Jujutul ts'akal la jtajtik ta jkoxtaltik te jtak'intike. Jich yu'un, la jcha' kich'tik tel. Sok la kich'tik tel yan tak'in swenta yu'un ya jmantik xan bael jwe'eltik a. Ma jna'tik mach'a la yak'botik ochel ta jkoxtaltik te jtak'intike, xiik. La sjak' te yabat José: Ma xiwex. Ma me xamel awo'tanik. Te Dios awu'unik sok yu'un te atatike, ja' la yak'beyex ochel ta akoxtalik te atak'inike. Te melel la jtsakbeyex te atak'inike, xi' sk'oplalik yu'un. Jich te Simeón ik'ot lok'el ta chukjibal yu'un, ak'bot sjoinik. Patil, ik'otik ochel ta yutil sna te José, ak'bot ja' spok yakanik a, sok ak'bot swe'el te sburroike. Jich te winiketike la xchajbanik te majtanile, swenta yu'un te k'alal ya xtal ta 100 te José, ya me yak'beyik smajtan, melel la ya'iyikix te ya x-ik'otik ta we'el yu'une. Ta patil, och tel ta sna te José. Jich yu'un, la yak'beyik te majtanil te xchajbanejike. La stinan sbaik koel ta stojol k'alal ta lum. Te José la sjojk'obeyay ta ora teme lek ayik ta spisilike. Sok jich la yal: Ja' xan te atatike, te mamal awalbonike, lek bal ay, kuxul to bal, xi'. La yalbeyik: Lek ay te jtatik ku'untik te awabaton soke. Kuxul to, xiik. La stinan xan sbaik koel k'alal ta lum. Te José la stoy sit. La yil tey a te Benjamín, te mero yijts'in te jun sme' soke. La yalbey: Ja' bal axutil ijts'inik te la awalbonik ka'ye? Kerem, ak'a yak'bat bendición te Diose, la yut. K'alal laj yo'tan ta yalel, bayal la smel yo'tan te José te bit'il la yilbeyix sit te yijts'ine. Ma kujch yu'un te mel-o'tane. Jich yu'un, lok' bael ta yolilik ta ora. Och bael ta yan jtsal na, ba yok'etay sba. Patil, k'alal laj yo'tan ta ok'el, la spok sit, cha' lok' xan tel, spasoj tulan te manchuk ya x-ok' xan. La yal mandal te bit'il ya x-ich'bot tel swe'elik, swenta yu'un ya x-ochik ta we'el. Ja'uk me to, parte parte awe'ik. Parte ak'bot swe'el ta yan mesa te José. Ta yan mesa ak'bot swe'elik te sbankiltake, sok ta yan mesa ak'bot swe'elik te egipcioetik te ik'bilik tel yu'un te José. Melel te egipcioetik ma sk'an ya sjoinik ta we'el te hebreoetike, yu'un ma lekuk ya ya'iyik te ya slak' sbaik sok ta we'ele. La snajk'an sbaik ta banti la yal mandal te José. Ja' neel te bankilale. Xmelmon najkajik bael te ijts'inaletike, ja' to k'alal ta xut. K'alal jich pasbot la yilik, bayal jk'opoj yo'tanik, la yilbe sba sitik yu'un. Te José jajch yak'be swe'el te sbankiltake. Yan te Benjamín k'ax jich swe'el ak'bot a te bit'il te yantike, swenta jo'eb buelta yajwal te swe'el ak'bot stukele. Jich we' ujch'ajik, bin nax yo'tanik ta spisilik. Génesis capítulo 44. Te sbaso José. Ta patil te José la yalbey mandal te mayordomoe: Nojesbeya ta trigo te xkoxtalik te winiketik, chikan te jich yipal ya xju' yu'unik yich'el baele. Te tak'in te stojol trigo yu'unike, muken me ya sujt'esbeyik, ya me abak'be ochel ta xkoxtalik jujujtul. Te baso ku'un te pasbil ta plata, ak'beya ochel ta xkoxtal te xutil yijts'inike, sok te stojol te trigo la smane, xi'. Jich te yabat te José la spas te bila albot yu'un te yajwale. K'alal sakub k'inal, la sk'oponik jilel te ajwalile, bajt'ik sok te sburroike. Lok'elik to bael ta til lum a te winiketik, ma to xk'ubik bael a. Te José la yalbey te mayordomoe: Baan, nutsa te winiketike, teme la atae, jich me xk'o awalbey: Tojol te la jk'uxtayex te ja'exe, amen te bila la apasbonik tele. ¿Bi yu'un te la awelk'anbonik tel te baso pasbil ta plata? Te kajwale spisil ora ya stuuntes te sbasoe, yu'un ay bila ya sta ta na'el a. Mero ma lekuk te bila la apasbeyik te kajwale. Uta me, la yut bael te yabate. Jich yu'un te k'alal k'o sta te winiketik te yabat José, jich nix k'o yalbey ya'iyik te bit'il albil baele. La yalik: ¿Bi yu'un te jich ya awalbotike? Ma jichuk la jpastik te ababatotike. Melel te tak'in la jtajtik ta jkoxtaltik, la kich'tik tel te k'alal talotik yan buelta ta sk'inal Canaán, la jsujt'esbat. ¿Ja' to bal k'an kelk'antik bael plata sok oro ta sna te awajwale? Jich yu'un teme ay mach'a yich'oj ya xtaot te baso ya awale, ja' me ya sk'an te ya xlaj stukel. Yan te jo'otike, ak'a me smosoinotik te kajwaltik jiche, xiik yu'un. La sjak' te abate: Te mach'a yich'oj ya xtaot te basoe, ja' me ya x-och ta mosoil ku'un stukel. Yan te ja'exe, ya me xbaex ta libre, xi sk'oplalik. Jich yu'un ora la skojtes ta lum te xkoxtalike, jujujtulik la sjambeyik sti'. Jich te yabat José jajch slebey ta xkoxtalik ta spisilik. Neel jajch ta leel ta bay xkoxtal te bankilale, xmelmon la yich' ilel bael. Ja' to k'ot ta lok'el ta bay xkoxtal te xute. Te basoe tey taot a ta bay xkoxtal te Benjamín. K'alal la yilik te ay ta xkoxtal Benjamín te basoe, la xch'i' sk'u'ik yu'un mel-o'tan ta ora. La smojtesbeyik yijkats te sburroik, sujtik bael ta lum. K'otik ta sna José te Judá sok te yermanotake, nakal k'o staik te José. La stinan sbaik koel ta stojol k'alal ta lum. Albotik yu'un te José: ¿Bi yu'un jich la apasbonik? ¿Yu'un bal ma ba ana'ojik stojol te ay jp'ijil yu'un sna'el? la yut. La sjak' te Judá: ¿Bin k'an kalbat, kajwal? Ma jo'okon, ¿xon bal? Dios me la yak' ta na'el stojol te bit'il ay jmultik te ababatotike. Mosoinabotik ta jpisiltik sok te mach'a yich'oj ataot te basoe, xi'. La sjak' te José: Ma niwan jichuk ya jpas. Ja' nax me ya jmosoin te mach'a yich'oj ataot te basoe. Te ja'exe, jun awo'tanik sujtanik bael ta stojol te atatike, la yut. K'opoj Judá yu'un Benjamín. Te Judá noptsaj bael ta stojol José, jich la yalbey: Kajwal, wokolok, ay bon awa'iy stojol jk'op, ay bila ya jk'an kalbat ta muken. Ma me xawilintayon te ababatone, melel te ja'ate pajal k'oemat sok te muk' ajwalil Faraón. Melel ja'at la ajojk'obotik te ababatotik, kuxul bal atat, ay to bal yan awijts'in, la awutotik. Jich la kaltik ta atojol: Te jtatik ku'untike kuxul to, mamalix, sok ay yan jtul kijts'intik lajemix, te ja' jun sme' sok te jtul xan jileme. Ja' swenta te bayal k'ux ta yo'tan te jtatike te xo'otik la awa'iye. Ja' yu'un la awalbotik te ababatotike: Ik'bon tel kilbey sit jiche, la awutotik. Ja'uk me to jich la kaltik ta atojol: Te kerem ma xyak' pijtuk te jtate. Teme pijt yu'une, ya xlaj ta mel-o'tan yu'un, la kutikat. Pero la awalbotik te ababatotike. Teme ma la awik'bon tel kil te awijts'inike, ma me xtal awilonik xan te xate. Jich yu'un jich k'o kalbeytik ya'iy te jtatik te bila la awalbotike. La yal te jtatike: Ban, ma naik xan tel jtebuk jwe'eltik la yutotik. Ja'uk me to la kalbeytik: Ma xju' xbootik. Ja' to teme ya awak'botik jointik bael te kijts'intike, ja' to me ya xbootik. Te melel ma xju' ya xba kilbeytik xan sit te ajwalile, teme ma ba ya kik'tik bael te jxutil ijts'intike, la kutik. La yalbotik te jtatike: Ana'ojik te bit'il cheb alaletik la yak' te jtul kiname. Te jtule lok' bael ta jtojol. Te ya kale laj ta ti'el yu'un ja'mal chambalametik. Ja' to k'alal ora yo'tik to mayuk bay kilobeyix sit. Teme ya apojbenik bael te jtul xane, repente ya xlaj uuk. Jich ya xlajon yu'un te mel-o'tane, la yutotik tel. Jich yu'un teme ya xk'oon ta bay te jtate, teme ma ba joinek k'oel ya yil te kijts'ine, te bit'il ja' xanix muk'uben k'inal ya yu'un te bit'il kuxule. Teme ma ba la yilbeyix site, ya me xlaj ta mel-o'tan. Jo'otik me ta jwentatik te ya kak'tik lajuk ta mel-o'tan te jtatike. Te jo'one ak'bilon tel ta jwenta yu'un te jtat te kijts'ine, te melel la kalbey jilel. Teme ma ba sujtel ku'un te kijts'ine, jo'on me ya awak'bon jmulin sbajtel k'inal, la kut. Jich yu'un ya kalbat wokol te jo'on me ya jelolin jilel ta mosoil awu'un te kereme. Ak'a sjoin bael te sbankiltak te kijts'ine. Te melel, bit'il k'an sujt'okon bael ta bay jtat teme ma ba ya join bael te kijts'ine. Yu'un ma jk'an ya kilbey swokol ta mel-o'tan te jtate, xchi te Judá. Génesis capítulo 45. José la yak' ta na'beyel sba yu'un sbankiltak. Te José ma ju'ix yu'un te manchuk ya x-ok' ta stojol te abatetik yu'une. Jich yu'un tulan k'opo. Lok'anik bael ta apisilik, xchi. Stukel xanix jil sok te sbankiltak te la yak' ta na'beyel sba yu'unike. Tulan ok' te José. La ya'iyik te egipcioetike. Sok la ya'iybeyik sk'oplal spisil mach'a ayik ta sna te muk' ajwalil faraón. Te José la yal sba ta stojol te sbankiltake: Jo'on te Joséjone. ¿Kuxul to bal te jtatike? Xchi ta stojolik. Ja'uk me to ma lok' k'op ta yeik, yu'un bayal och xiwel ta yo'tanik te bit'il ayik ta stojol te José. Jich la yalbey te sbankiltake: Wokolok, la'ik ta jtojol, la yut. Jich bajtik ta stojol, albotik yu'un: Jo'on me Joséjon, te awijts'inonik te la achononik tel ta Egipto ta namey. Ja'uk me to, wokoluk, ma me xamel awo'tanik yu'un. Sok ma me xk'opoj awo'tanik yu'un te la achononik tele. Yu'un ja' me swenta akolelik k'ot yu'un te Dios te la snelteson tele. Melel xchebalix ja'wil sjajch'el wi'nal ta balumilal, sok jo'eb xan ja'wil sk'an te ma'yuk awal sok ma'yuk k'ajo. Jich yu'un ja' swenta te Dios la snelteson tel awu'unik, swenta yu'un jich me ya awich'ik koltayel te bit'il ya xkuxinexe. Jich yu'un ma ja'ukex te la awak'onik tel, ja' la yak'on tel te Diose. Ja' ta swenta Dios te bit'il joy ta a'tel te muk' ajwalil faraón, sok te bit'il jwentainebey spisil te bila ay yu'un ta sna, sok te bit'il jo'on ya xmandalajon ta spamal Egipto. Jich yu'un banik ta ora, ban albeyik ya'iy te jtatike. Jich la yal tel te anich'an José: Dios yak'bon ka'tel ta ajwalil ta spamal Egipto. Jich yu'un, la' me ta ora. Ya xju' ya xnainat ta sk'inal Egipto ta Gosén, nopol ay ta bayon. Ja'at sok anich'nab, sok amamatak, sok acham abalamik, sok spisil mach'atik ay awu'unik. Jo'on me ya jmaklinex, te melel jo'eb xan ja'wil sk'an ya xk'ax te wi'nale. Jich me ma'yuk awokol ya xk'oat ja'at sok spisil mach'a ay awu'un, sok spisil te bila ay awu'un, ya me xk'o awut te jtatike. La me awilonik ta asitik, sok la me yilon ta sit te kijts'in Benjamín, te bit'il jo'on yakon ta yalel lok'el ta ke la awilike. Sok ya me xk'o acholbeyik ya'iy te jtatik te bit'il kich'oj ka'tel ta Egipto. Sok albeya spisil te bila la awilik ta asitik li' to. Banik jiche. Ik'aik me tel ta ora te jtatike, la yut bael. Te José la smey te yijts'ine, bayal la yok'etay sba yu'un, sok ok' te Benjamín, la smey te sbankile. Te José la sbujts'iy spisil te sbankiltak, sok la yok'etay. Patil te bankilaletik ju' yu'unik ya xk'opojik sok te José. Pujk' sk'oplal ta sjunal sna te muk' ajwalil faraón te bit'il ja' talem te sbankiltak José. Buen lek yo'tan yu'un te faraón sok te abatetik yu'une. Jich te faraón la yalbey te José: Albeya te bankiltak te ak'a spasik te bila ya kale. Ak'a smojtesbey yijkats te sburroike. Ak'a sujt'ukik bael ta sk'inal Canaán. Ak'a yik'ik tel te atatike sok te mach'a jayeb ay yu'unike. Ak'a taluk ta banti ayon, yu'un ya me kak'bey sk'inalinik lekil k'inal ta Egipto. Sok ja' me ya smak'lin sbaik a spisil te bila ya yak' te lum k'inale. Sok albeyaik te yich' bael karretaetik yu'un Egipto, swenta yu'un teme ya xtal a te yal snich'nabik sok te yinamike. Ak'a ba yik'ik tel te atatike, ak'a talukik li' to. Albeyaik te ma me sna'ik te bila ay yu'unike, yu'un ja' me sk'ulejalik te bila sk'ulejal te Egipto, xchi te faraone. Jich la spasik te snich'nab te mamal Israel. Ak'botik bael karretaetik yu'un te José, jich bit'il albot yu'un te faraón. Sok ak'botik bael swe'elik swenta sbeebik. Ak'botik bael sjel k'u'ik jujuntul. Yan te Benjamín, ak'bot 15 ta sejp plata, sok jo' pak sjel k'u' stukel. Sok te statike, tikunbot bael smajt'an. 10 kojt burro skuchoj bael te bitik mero lekik ta Egipto. Sok yan 10 kojt te skuchoj bael trigo sok we'eliletik te ya stuuntes tel ta be te statike. Jich te José la spatbey bael yo'tanik te sbankiltake, bajt'ik. Jich la yalbey bael: Ma me xawut abaik bael ta be, xchi bael sk'oplalik yu'un te José. Jich lok'ik bael ta Egipto. K'otik ta sk'inal Canaán ta ba ay te statike, ja' te Jacob. Jich k'o yalbeyik te kuxul te José: Ja' ochem ta ajwalil yu'un spamal sk'inal Egipto, xchiik k'oel ta stojol. K'alal la ya'iy stojol te Jacob, cham nax la ya'iy yu'un. Bayal k'opoj yo'tan yu'un. Ma la xch'uunbey te bila albot ya'iy yu'unike. La xcholbeyik ya'iy spisil te bila albotik yu'un te José. Ja' to te la yil te karretaetik tikunbil tel yu'un te José, swenta yu'un ja' ya xkajaj bael a. Jich la xch'uun te Jacob. Jich la yal te mamal Israel: Lek ay, kuxul te jnich'an José jiche. Ya xboon, ya xba kilbey xan sit junuk buelta te bit'il kuxulon to, xchi. Génesis capítulo 46. Jacob ta sk'inal Egipto. Jich alok' bael te mamal Israel, sok la yich' bael spisil sbiluk, k'ot ta lum Beerseba sbiil. Tey k'o yak'bey smajtan a te Dios yu'un te state, ja' te Isaake. Ta sway chk'oponot yu'un Dios ta ajk'ubal te mamal Israel, jich albot yu'un: Jacob, Jacob, xchi. La sjak' te mamal Israel: Li' ayon to, xchi. Albot yu'un te Diose: Jo'on Dioson, Dioson yu'un te atate. Ma me xaxi' te ya xkoat bael ta Egipto, yu'un ya me kak' esmajan tey a. Bayal me ta jmil ats'umbal ya xk'ot. Ya me joinat bael te ya xkoat bael ta Egipto. Sok ya me joinat sujt'el ta patil. Ja' me ya smukat te José te k'alal ya xway abak'etale, xchi sk'oplal yu'un. Jich a jajch lok'el ta Beerseba te Jacob, te karretaetik te la stikun tel te faraón. Tey och bael a te mamal Jacob sok te alaletik yu'unik sok te yinamike. Sok la smakik bael te xcham sbalamik, sok la yich'ik bael spisil sbilukik te staoik ta sk'inal Canaán. Jich k'otik ta Egipto te Jacob sok spisil te mach'a ay yu'une. Sjoinej bael ta Egipto spisil te snich'nabe sok spisil te smamatake. Jich sbiilik te israeletik k'otik ta Egipto, ja' te mamal Jacob sok te sts'umbale. Rubén te sba snich'ane. Te snich'nab Rubén: Hanoc, Falú, Hezrón sok Carmi. Te snich'nab Simeón: Jemuel, Jamín, Ohad, Jaquín, Zohar sok Saúl te yal te cananea antse. Te snich'nab Leví: Gersón, Coat sok Merari. Te snich'nab te Judá: Er, Onán, Sela, Fares sok Zara. Pero te Er sok te Onán lajik jilel ta Canaán stukelik. Te snich'nab te Fares: Hezrón sok Hamul. Te snich'nab Isacar: Tola, Fúa, Job sok Simrón. Te snich'nab Zabulón: Sered, Elón sok Jahleel. Jich sbiilik te yalatak Lea, te yal snich'nab sok Jacob te ayin ta Padan-aram. Sok ay jtul yantsil nich'an, Dina sbiil. 13 xcha'winik ta spisilik sok winiketik sok antsetik. Te snich'nab Gad: Zifión, Hagui, Ezbón, Suni, Eri, Arodi sok Areli. Te snich'nab Aser: Imna, Isúa, Isúi sok Bería sok jtul yantsilel, Sera sbiil. Te snich'nab Bería: Heber sok Malquiel. Jich sbiilik sok yal snich'nab te yalatak Zilpa, te scriada Lea te ak'bot yu'un te state, ja' te Labán. Ja'nix te yal snich'nab sok te Jacob, 16 ta spisilik. Te yalatak Raquel, te yan yinam Jacob: José sok Benjamín. Te José ayin cheb snich'nab ta Egipto. Manasés sok Efraín, te yalatak Asenat, te yantsil nich'an te sacerdote yu'un lotil dios ta lum On, Potifera sbiil. Te snich'nab Benjamín: Bela, Bequer, Asbel, Gera, Naamán, Ehi, Ros, Mupim, Hupim sok Ard. Jich sbiilik sok yal snich'nab te yalatak Raquel, te yal snich'nab sok te Jacob, 50 ta spisilik. Te snich'an Dan: Husim. Te snich'an Neftalí: Jahzeel, Guni, Gera sok Silem. Jich sbiilik te yal snich'nab te yalatak Bilha, te scriada Raquel te ak'bot yu'un te stat, ja' te Labán. Ja' yal snich'nab sok te Jacob, 7 ta spisilik. Jich yipalik te mero sts'umbal Jacob te la sjoin bael ta Egipto. 600 ta spisilik. Ma la yich' ajtayel stukel te yinamik te snich'nabe. Te snich'nab José te ayin ta Egipto stukelik, chebik. Ta spisil te mach'a jayeb ay yu'un te Jacob te k'o nainuk ta Egipto, 100 ta spisil. Te Jacob la sneltes bael te Judá. Ba yalbey te José te yakuk xtal ta ilel yu'un ta Gosén sbiil te k'inale. Te Jacob k'ot ta Gosén. Jich te José la schajban te scarreta, tal yil te stat ta Gosén. K'alal k'o yilbey sit te state, la smey, bayal la yok'etay sba sok. Jalaj nax ta smeyel. Te mamal Israel la yalbey te José: Junix ko'tan ya xlajon, yu'un la kilbatix asit te kuxulate, la yut. Te José la yalbey te sbankiltak sok te mach'a jayeb ay yu'unike: Ya xba jk'opon te muk' ajwalil Faraón, ja' me ya xba kalbey te julejxix tele, te jajch'ex tel ta sk'inal Canaán sok te mach'a jayeb ay awu'unike. Ya'telinejik xch'ijtesel chambalametik, melel bayal yu'unik, sok yik'oj tel xchijik, swakaxik, sok spisil bitik ay yu'unik, ya me xba kut. K'alal ya stikunex ta ik'el te Faraón, bi a'telil ya ana'ik spasel teme ya yutexe, ya me awalbeyik: Te jo'otike ja' ka'telinejtik xch'ijtesel chambalametik ta kalaliltik to sok jme' jtatik, ya me awutik. Swenta yu'un ja' me ya yak'beyix ak'inalinik te Gosén. Melel te egipcioetike ma sk'an slak' sbaik sok te jkanan chijetike, xi te José. Génesis capítulo 47. Jich te José ba sk'opon te muk' ajwalil Faraón, la yalbey: Julix te jtat sok jbankiltak te lok'ik tel ta sk'inal Canaán. Yik'ojik tel spisil xchijik sok swakaxik, sok yik'ojik tel spisil te bitik ay yu'unike, tey julemikix ta Gosén, xi ta stojol. Sok ay jo'tul te sbankiltak la stsa, yik'oj bael stejk'an ta stojol Faraón. Te jo'tul sbankiltake jojk'obot yu'un te Faraón. Bi a'telil ya ana'ik spasel, xi sk'oplalik yu'un, la yalbeyik te Faraón. Te jo'otike jkanan chijotik, jich taleltik sok te jme' jtatik ta namey tele. Ja' talemotik yu'un te bit'il ya jk'antik xnainotik ta k'inal. Yu'un bayal wi'nal ta sk'inal Canaán sok mayuk swe'el te jchijtike. Jich yu'un ya kaltik bayal wokol ta atojol te yakuk awak'botik permiso te ya x-ainotik ta Gosén, xiik ta stojol Faraón. Jich yu'un te Faraón la yalbey te José: Te bit'il talem te atat sok te abankiltake, ilawil spamal sk'inal te Egipto, chikan banti ya ak'an ya awak' nainukik. Ja' me xale ta bay lek te k'inal ya awak'bey sk'inalinik te atat sok te abankiltake. Ja' lek ak'a nainukik ta Gosén. Sok teme ay sp'ijil yo'tanik ya awile, teme ay ya sna'ik swentainel ta lek ya awil, ak'beya skanantaybon jchambalam uk, xi sk'oplal yu'un. Te José la yik' tel te state, la stejk'an ta stojol faraón. Jich yu'un te mamal Jacob la spatbey yo'tan te faraón. Te faraón la sjojk'obey te Jacob: Jayebix aba'bilal, la yut. La sjak' te Jacob: 10bix sjuk winik ja'bil te kuxulon tel ta k'inal. Ma to bayaluk ja'bil kuxulon, sok ay jwokol te sjayebalix ja'bil kuxulon tele. Ma to stajich ka'bilal te bit'il kuxin ta k'inal te jme'jtate, xchi. K'alal laj yo'tan ta k'op te Jacob, la schab patbexan jilel yo'tan te faraón, lok' bael ta stojol. Jich te José la sle bay lek k'inal la yak'bey te stat sok te sbankiltake. Ja' la yak'bey sk'inalinik te Ramsés, jich nix bit'il albot yu'un te faraón. Te José la yak'bey swe'el bayal k'aal te stat sok te sbankiltake, sok spisil mach'a ay yu'unik, chikan jaytul te snich'nabike. Sk'oplal k'inal yu'un José. Yu'un ma xwejt' we'elil ta bayuk ta spamal k'inal. Jich yu'un ay swokolik yu'un wi'nal te mach'atik ayik ta Egipto sok ta Canaán. Te José la stsob spisil te tak'in te ay ta Egipto sok ta Canaán te bit'il yak ta schonel te we'elile. La yak' ochel ta sna faraón. Ta patil, te k'alal lajix stak'inik te mach'atik ay ta Egipto sok te mach'atik tal ta Canaán, spisil te egipcioetik la schap sk'opik, tal sk'oponik te José: Ak'botik jwe'eltik. Bi ya utotik te bit'il lajix jtak'intik? Ya bal snup te ya awak' xlajotik ta wi'nal, xiik ta stojol. La sjak' te José: Teme lajix te atak'inike, ja' me xawak'bonik te chambalametik awu'unik. Ja' me ya jel awe'elik a, xi' sk'oplalik yu'un. Jich la yik'ik tel scham sbalamik, la yak'beyik te José. Te José ja' la yak'bey sjel swe'elik a te skabayoik, te xchijik, te xwakaxik, te sburroik. Puro scham sbalamik la yak'bey sjel swe'elik a ta sjunal ja'wil. Ta schebal ja'wil, tal scha'k'oponik xan: Ya me kalbat ta jamal ta atojol te bit'il lajix jtak'intik ta mero melel. Sok la awu'uninbotikix spisil te jcham jbalamtike. Ma'yukix bila ay ku'untik, ja' xanix te jk'inaltike sok te jo'otike. Bi ya awutotik? Ya bal snujp'in te ya awak' ya xlajotik ta wi'nal ta jyalel, sok jich bal jochol ya xjil te jk'inaltike? Jelbotik ta we'elil te jk'inaltike. Ak'a smosoinotik te faraón, sok ak'a yich'botik te jk'inaltike. Sok ya me awak'botik kawaltik ya jts'untik xan ta jk'inaltik. Swenta yu'un jich me ya xkuxinotik. Ma me jk'axeluk ya xlajotik, sok ma me tojoluk pamal te jk'inaltike, xiik ta stojol. Jich te José la smambey spisil te sk'inalik ta Egipto, swenta yu'un ya yak'bey te faraón. Jich te egipcioetik jujutul la schon te sk'inalik ta skaj te bayal ayik ta wi'nale. Jich la yu'unin spamal k'inal te faraón. Ochik ta mosoil te egipcioetik ta spamal te k'inale. Ja' xanix te sacerdoteetik ma ba la schon sk'inalik, melel wentainbilik yu'un faraón, mak'linbilik yu'un stukel, jich yu'un ma ba la schon sk'inalik. Te José la sk'opon spisil te yajwal Egipto: Ora yo'tik to, te ja'ex sok te ak'inalike, ayex meix ta swenta te faraón, melel ja' la jmambeyix ta swenta. Ich'a te awawalike, baan ts'unaik ta bay te sk'inale. Te jayeb sit ya yak' te awawal, jun me ya awak'bey faraón ta yo'ebal. Te chaneb ya awich' jilele, swenta yu'un ya me ts'unik sok ya me mak'lin abaik a, sok mach'a jayeb ay awu'un ta anaik sok awal anich'nabik, xi' sk'oplalik. La sjak'ik te lume: Lek ay. Bin nax yutsil awo'tan ku'untik, melel awak' kuxinokotik. Jun ko'tantik ya x-ochotik ta mosoil yu'un te faraón, xiik. Jich jajch ta pasel te mandalil yu'un te José ta spamal Egipto te ya yak'bey faraón te jun ta yo'ebal te bila ya slok'esike. Ma ba ch'ayem sk'oplal te mandalil k'alal ta ora yo'tik. Ja' xanix ta sk'inal sacerdoteetik te ma jichuk k'ot ta pasele, te melel ma yu'unuk faraón te sk'inalike. Slajibal sk'anjel yo'tan Jacob. Jich te israeletik nainik ta Egipto. La sk'inalinik te k'inal te Gosén sbiile, tey esmajik bayal a. Te mamal Jacob 17 ja'wil kuxin xan ta Egipto. Te jayeb ja'wil ta spisil te kuxin te Jacob, 600 ja'wil. La sta yorail te la sna' stojol te mamal Israel te nopol ya xlajixe. Jich yu'un la stikun ta ik'el te snich'ane, ja' te José. Jich la yalbe: Teme k'uxon ta o'tane, ak'a tel ak'ab ta yanil ka', Ya me awalbon ta stojol Dios te puersa me ya xk'ot ta pasel abu'un te bila ya kalbate. Wokoluk, ma me xamukon li' to ta bay Egipto. Teme laj koraile, ya me wich'bon lok'el jbak'etal ta Egipto. Ya me xk'o amukon ta bay smukenal te jme'tate, la yut. Jichuk, jich me ya jpas te bit'il awalbone, xi te José. La yal te mamal Israel: Jamal me xawalbon ta stojol Dios, la yut. La yal ta jamal ta stojol Dios te José te jich ya spase. Jich yu'un te mamal Israel la stinan sba ta sjol swayib. Génesis capítulo 48. Jacob la sk'anbey bendición ta stojol Efraín sok Manasés. Ma ba bayalix k'aal, te José albot ya'iy te ay ta chamel te state. Jich bayil, sok la yik' bael te cheb snich'nabe, ja'ik te Manasés sok Efraín. Albot ya'iy te Jacob te talix ta ilel yu'un te snich'ane, ja' te José. Jich te mamal Israel la spas tulan, jajch' najk'ajuk ta swayib. La sk'opon xan te José: Te Dios te spisil ya xju' yu'une, la yak' sba ta ilel ta jtojol ta lum luz sbiile te ay ta Canaán, sok la yak'bon bendición. Jich la yalbon: Ya me kak' esmajuk te ats'umbale, bayal ta jchajp nación ya xk'ot ta lok'el. Sok ya me kak'bey yu'unin ats'umbal ink'inal to. Ja' me yu'unik sbajtel k'inal, la yuton te Diose. Jich yu'un te cheb anich'nab, te Efraín sok Manasés, te ayinik ta Egipto te k'alal ma to xtalon ta Egipto, ja' mero ku'un. Jich bit'il ku'un te Rubén sok te Simeón. Ja'nix jich te cheb anich'nabe, ku'un me ta schebalik. Teme ay to ya x-ayin xan anich'nab, ja' me awu'un ya xk'ot stukel. Sok ta swenta bit'il yijts'inabik te Efraín sok te Manasés, ja' me ya sjoinik ta yich'el te jich yipal k'inal ya xk'ot ta swentaik. Melel te k'alal lok'on tel ta Padan-aram, laj ta be ta sk'inal Canaán te Raquele, ja' te ame'e. Nopol sk'an jtaix bael a te Efrata. Jich yu'un la jmuk jilel ta sbelal Efrata, te Belén sbiil ta ora to, xi te Jacob. Te mamal Israel la yil tey a te cheb snich'nab te José, la yalbe: Mach'a in keremetik to, xi. Ja'ik te jnich'nab te la yak'bon te Dios te li' ayinik ta Egipto, xi te José. La yal te state: Ak'a stejk'an sbaik ta jts'el, swenta yu'un ya me jk'anbey bendición ta stojolik, xi. Te mamal Israel bolobenix sit te bit'il mamalixe, ma ba mero ya yilix te k'inale. Jich yu'un te José la stejk'an te cheb snich'nab ta sts'el te state. Te mamal Israel la smey te keremetik sok la sbujts'iy. Sok la yalbey te José: La kal te ma ba ya kilbat asit. Ja'uk me to, Dios la yak'bon kilbat xan asit, sok la yak'bon kilbey sit te cheb anich'nabe, xi. Te José la sjits lok'el te snich'nab ta bay sjol yakan te state. La stinan sba kuel k'alal ta lum ta stojol te state. Te José la yik' xan bael te cheb snich'nabe, la snit bael ta swa'el k'ab te Efraín. K'o stejk'anbey ta bay xk'exem sk'ab te mamal Israel. Ta xk'exem sk'ab la snit bael te Manasés, k'o stejk'anbey ta swa'el sk'ab te mamal Israel. Schebal la stejk'anbey ta stojol. Jich te mamal Israel la yak' tel te swa'el sk'abe, la skajanbey ta sjol te Efraín te ijts'inale. Te xk'exem sk'ab la skajanbey ta sjol te Manasés, ja' te bankilale. Ja'uk me to, te bit'il la yak'bey sjel sba te sk'abe, ay swentail ta yo'tan te bit'il jich la spase. Jich te mamal Israel la sk'anbey bendición ta stojol José. Te Dios te jun yo'tan la sch'uunik te jmam Abraham sok te jtat Isaac. Ja' te Dios te skanantayejon k'alal ora yo'tik. Ja' te ch'ulabat te ya skoltayon, yu'un ma ba ya yak'on a spisil te bitik ma lekuke. Ak'a yak'bey bendición te keremetike. Ak'a yich'bonik jilel jbiil sok sbiil te jmam Abraham sok te jtat Isaac. Ak'a esmajuk sok bayaluk me sts'umbalik ta balumilal, xi. Ja'uk me to te José, k'alal la yil te stat te bit'il ja' la skajanbey swa'el sk'ab ta sjol te Efraín, ma lekuk k'ot ta yo'tan. Jich yu'un la stsakbey sk'ab te state, te kajal ta sjol te Efraín, k'an yak'bey ta sjol te Manasés. Te José jich la yalbe te state: Ma jichuk ya sk'an jtat, ja' bankilal te yane. Ja' xakajanbey swa'el ak'ab ta sjol stukel, la yut. Ja'uk me to, ma la sk'an te state, Jich la yalbey te José: Ya jna' stojol, jnich'an, ya jna' stojol. Ya x-e sma sok sts'umbal uk, sok muk' ya xk'ot ta lok'el. Ja'uk me to, ja' k'ax jich ya xk'ot stukel te yijts'ine. Sok bayal ta jchajp nación ya xlok' a te sts'umbale, xchi sk'oplal yu'un. Jich la sk'ambey bendición ta stojol te cheb keremetike. Te lum Israel ya me xtuun yu'unik ta sk'anel bendición te jich ya yalik: Ak'a spasbat jich ta atojol te bit'il la spasbey Efraín sok Manasés, xiik me ta yalel, xchi te mamale. Jich te Israel muk' la yak' te Efraín, pek'el la yak' te Manasés. Sok la yalbe te José: Ya xwayix jbak'etal. Ja'uk me to, ja' me ya sjoinex te Diose, sok ya me yik'ex sujtel ta bay slumal te ame atatike. Te ja'ate, ay bayal la kak'bat atukel, k'ax jich a te bit'il la kak'bey te abankiltake. Ja' te lum Siquem te la jpojbey te amorreoetik k'alal la jtsal ta jpunyal sok ta jt'im, xchi sk'oplal yu'un. Génesis capítulo 49. Slajib sk'op Jacob. Te Jacob la yik' tel ta stojol te snich'nabe, jich la yalbey: Tsob abaik tel, ya kalbeyex abayik te bila ya xk'ot ta pasel ta atojolik ta patil baele. Tsob abaik tel, ay abayik stojol, ja'e snich'nabex Jacob. Aybon abayik stojol jk'op te atatonik te Israelone. Te ja'at Rubén, te sba jnich'anate, sbabial jsit k'oemat yu'un te kipe. Primero ak'oplal, ich'bilat ta muk' sok bayal awip te jichuke. Ja'uk me to, ma ja'uk primero ya xk'oatix. Melel jich a te bit'il tulan snoel ja' te ma xju' ta komele. Melel aboltesbon te jwayib te bit'il wayat sok te jkriadae. Te Simeón sok Leví jun sme'ik, te ya'tejibik ja' nax tuun yu'un ta swenta ixtajel. Ma smulan ko'tan te sk'opike. Ma ba ya sk'an ko'tan te jun ya jtsob jba soke. Te melel bayal ilin yo'tanik, la smilik tsobol ta jtul winiketik, ta swenta stoybaelik, la sbojbeyik xchi'al yakanik te wakaxetike. Ya me x-ak'bot stoj te yilimbaik sok te sk'ajk'alik te bit'il bayal jelawik ta bay nax k'alal. Pujk'ultik ya xk'ot ku'un ta bay jk'inal, bayuk nax ya xk'otik ta jk'inal jo'on te Israelone. Ja'at Judá, lek me ya xk'ot ak'oplal yu'un te abankiltak te awits'inabe. Ya me apich'bey ta snuk' te akontrotake. Ya me stinan sbaik ta atojol te jayeb jnich'nab jo'on te atatone. Judá, te jnich'anate, jich a te bit'il alal león choje. Ya xju' awu'un slumtayel. Teme laj awo'tan ta sti'ele, jun me awo'tan ya apajk'an aba, jichuk mamal león choj, mayukat ta tijel. Mayuk mach'a ya spojbey ya'tel ta muk' ajwalil te Judá, ni ja'uk te bastón te yich'oj ta sk'ab. Ja' to ya xtal te mach'a yu'un stukel te a'tele, ja' te mach'a ya xch'uunbot smandal yu'un te lumetike. Ya me xchuk xch'in burro ta ste'el te ts'usube, ya me sak' sk'u' spak' ta vino, ja' te ya'lel ts'usube. Jich me yilel sit te bit'il tsaj ya'lel te ts'usube, sok jich me yilel te bit'il sakil leche. Te Zabulón ya me xnain ta ti'ti' mar stukel, ya me xjul barco ta sk'inal, k'alal ta Sidón ya xk'ot smojonil te sk'inale. Te Isacar, jich k'oem te bit'il jkuch ijk'ats'il chambalam te xkuxuj yo'tan ta stsobjibal te chambalametike. La yil te buen lek te k'inale, jich la xkux yo'tan tey a, sok la xch'uun tulan ijk'atsel, jun yo'tan la yak' sba ta abatinel. Te Dan, ya me xmandalaj ta ajwalil ta stojol te mero slumale, jich bit'il spisil ta jchajp sts'umbal Israel. Jich ya xk'ot Dan te bit'il jti'awal chan te snak'oj sba ta ti'be, ya sti'bey yit yakan caballo k'oem, jich ya yak' yaluk koel te mach'a kajal a. Kajwal, ya kalon ta smaliyel te bit'il ya kich' koltayel awu'une. Te Gad, tsobol me soldado ya x-ak'bot guerra yu'un ta nelal. Ja'uk me to, ta patil ya me snuts bael stukel. Te Aser, mayuk falta ya xk'ot te swe'ele. T'ujbil me we'elil ya yak' jichuk swe'el te ajwalile. Te Neftalí, jich k'oem te bit'il jamal chij te kolem ta beele, bin nax me yutsil ya xk'ot te yalatake. Te José, jich k'oem te bit'il te' ts'unul ta ti' ja' te ya yak' bayal site. Te sk'abk'abe, ya me xlok' bael ta pat ts'ajk'. Ay swokol ta il-o'tantayel spisil ora, ya xk'ax yo'tan yu'un te jt'imuywanejetik. Ja'uk me to, ma ba ya xlaj yip te sk'ab, sok ma ba ya xlaj yip te st'ime. Wokol la yal Dios te spisil ya xju' yu'une. ja' te Dios ku'une. Wokol la yal Dios te jkanantaywanej ku'un, te ya skanantayon jo'on te Israelon sok te jts'umbale. Wokol la yal te Dios ku'un te atatone, ja' me ya skoltayat. Ja' te Dios te spisil ya xju' yu'une. Ya me yak'bat bayal bendición. Ja' te bendición ta swenta ch'ulchan te toyole. Ja' te bendición ta swenta mar te buen k'ubul koele. Ja' te bendición ta swenta bit'il ya x-esmaj te awal anich'nabe. Te jayeb bendición la jk'ambat jo'on te atatone, k'ax jich yipal te bit'il k'amboton jtukel yu'un spisil te antiguo jme'tatike. Te jich yipal k'aal te ma xlaj te witstikile, ja' me bendicionetik ya x-ak'botat. José, ja'at te la awich' tsael ta yolil te awermanotake. Te Benjamín, jich k'oem te bit'il jti'awal jamal ts'i' te spisil ya stsak sti'e. Ta sakubel k'inal ya x-och sti' te bila stsak ta ajk'ubale. Ta yijk'ubel k'inal ya stsob tel sjoy ta sti'el te sobraile, xchi te Jacob ta stojol te snich'nabe. Jich ay sk'oplalik te 12 Israeletik. Jich ay sk'oplalik yu'un statik te k'alal k'ambot bendición ta stojolik yu'une, chikan te bila bendición la sk'ambey ta stojol jujujtul. Laj Jacob. Te Jacob jich mandal albotik yu'un: Ya xlajonix, ya xboonix ta bay te jme'jtatike. Tey me xamukonik a ta bay mukul te jme'jtatik, ta ch'en ay ta sk'inal Efrón, ja' te heteo winike. Ja' te nail ch'en te Macpela sbile, ta nopol Mamre ta stojol slok'ib k'aal ta sk'inal Canaán, te manbil yu'un Abraham swenta mukenal, te chombot yu'un te Efrón te heteo winike. Tey mukot a te Abraham sok te yinam, ja' te Sara, sok tey mukot a te Isaac, sok te Rebeca, ja' te yiname, sok tey la jmuk jilel a te Lea. Te k'inal sok te nail ch'en yu'une, ja' la xchon te snich'nab Het, xchi te mamal Jacob. Te k'alal laj yo'tan ta stak'uyel te snich'nabe, te Jacob la stoy muel ta swayib te yakane, jich laj bael. Génesis capítulo 50. Te José la smey te anima state, la yok'etay, la sbujts'iy. Patil la yalbey mandal te jpoxtaywanejetik te ya xpoxtaybeyik sbak'etal te anima stat swenta yu'un jich ma xk'a a. Jich te mach'atik ya sna'ik spasele, la spoxtaybeyik sbak'etal te animae. 40 k'aal ju' yu'unik xpoxtael. Yu'un stalel jich ya spasik teme ay mach'a ya xlaj te ya yich' poxtayel sbak'etal swenta yu'un ma xk'a. Te egipcioetik 70 k'aal la yok'etayik te anima Israel. K'alal laj yo'tanik ta yok'etayel te anima Israel, te José la yalbe te mach'atik ayik ta sna faraón: Teme ya k'uxtayon, ya me ak'oponbonik te faraón. Jich me xawalbon ya'iy: Te k'alal nopol ya xlaj a te jtate, la yak'on ta yalel ta stojol Dios te bit'il tey ya xba jmuk a ta mukenal nail ch'en te xchajbane ta sk'inal Canaán. Jich yu'un ya me awak'on bael. Ya xba jmuk jilel te jtate, patil ya sujt'on tel, xchi sk'op te José, ya me awut, xchi. Jich yu'un te faraón la yalbey tel te José: Baan, muka te atat jiche. Jich bit'il la yak'bat awal ta stojol Dios te ya apasbeye, la yut. Jich abajt te José, ba smuk te state. La sjoin bael spisil te abatetik te ay ya'telik ta sna faraón sok ta spamal sk'inal Egipto. Sok bajt spisilik mach'a ay yu'un te Jacob, sok te mach'atik yu'un te José, sok te yermanotake. Ja' xanix la yijkitayik jilel ta sk'inal Gosén te alaletik, te xchijik sok te xwakaxike. Sok ay tsobol yantik la sjoinik bael te José, kajatik bael ta karreta, sok kajatik bael ta caballo, mero bayal bajt'ik. K'otik ta Gorén a Atad, te ay ta swenta stojol slok'ib k'aal yu'un te muk' ja' Jordán. Tey jalajik xan ta yok'etayel a te anima Israel. Te José, 6 k'aal la yok'etay tey a te state. K'alal te cananeoetik te nainemik tey a, la yilik te ay mach'atik bayal yakalik ta sna'el ta ok'el, ta Gorén a Atad, la yalik: Mero toyem yakalik ta ok'el yakil te egipcioetike, xiik. Jich yu'un, Abel Misraim sbiil k'ot yu'unik te k'inal ta bay yakalik ta ok'ele. Ay ta swenta stojol slok'ib k'aal yu'un te muk' ja' Jordán. Jichnix la spasik te snich'nab anima Israel te bit'il la spas jilel ta mandale. Te snich'nabe, ich'bot bael sbak'etal yu'un ta bay sk'inal Canaán. Tey k'o smukik a ta mukenal nail ch'en Macpela sbiil, te la sman te Abraham swenta mukenal, te chombot yu'un te Efrón te heteo winike. Ay ta nopol Mamre ta stojol slok'ib k'aal. K'alal laj yo'tan ta smukel te state, sujt bael ta Egipto te José, sok te sbankiltake te yijts'ine, sok spisil mach'atik sjoine bael ta smukel te state. Jich xan yipal k'aal kuxin José. K'alal lajemix a te mamal Jacob, te sbankiltak José jich la yalbey sbaik: Te bit'il lajemix te jtatike, ja' wokol teme ya xjajch' slab yo'tan ta jtojoltik te José, sok teme ya sujt'esbotik spakol te bit'il la kuts'intike, xiik. Jich yu'un la schajbanik te bit'il ya stikunbeyik k'op te José. Jich la yalik bael: Te k'alal kuxul to a te jtatike, jich la yal: Ya me apasbey perdón yu'un smulik te abankiltake te bit'il la yuts'inate, melel xi jilel sk'op te jtatike. Jich yu'un pasbotik me perdón yu'un te la kuts'intikate, te ya'batotik te Dios yu'un te jtatike, xiik ta yalel wokol ta stojol José. K'alal te José la ya'iybey sk'op te abatetik la yich'ik bael tikunele, bayal ok' yu'un. Te sbankiltak k'o stinan sbaik koel k'alal ta lum ta stojol, jich la yalbeyik: Li' ayotik te amozootike, xiik k'oel. Ja'uk me to la yal te José: Ma me xiwex, ma Diosokon. Te bit'il ma lekuk te bila apasbonike, ja'uk me to lek ot yu'un stukel te Diose. Swenta yu'un jich me wejt bit'il ya xkuxin tsobol ants winiketik a. Jich yu'un ma me xiwex. Ya me jmak'linex ta apisilik sok awal anich'nabik, xi sk'oplalik. Jich la smuk'tesbey k'inal ya'iyik te bit'il bayal yutsil sk'op la yalbey ya'iyike. Laj José. Te José bayal ja'wil ay ta Egipto sok te mach'a jayeb ay yu'un te state, 17 ja'wil kuxin. Laj to yilbey sit te snich'nab, te snich'nab Efraín, sok la to yich' ta wenta te snich'nab Maquir, ja' te snich'an te Manasés. Ta patil te José la yalbey ya'iy te yermanotake: Ya me xlajonix. Ja'uk me to, te Diose puersa me ya skoltayex xan ta patil. Ya me yik'ex lok'el li' to ta Egipto. Ya me yik'ex bael ta ba ay te k'inal yaloj te ya yak'beyex ak'inalinik, ja'ex te sts'umbalex te Abraham, te Isaac, sok te Jacob, xi. Te José jich la yalbey te yermanotake: Te Dios puersa ya yak'beyex awilik yu'el ta patil. Jich yu'un puersa me ya awalbonik ka'iy ta stojol Dios te bit'il ya awich'bonik lok'el bael te jbakele, la yut. 17 ya'wilal a te laj te José. La yich' poxtayel te sbak'etal swenta yu'un ma xk'a', sok la yich' ak'el ochel ta cajón ta Egipto.